Hey, hey, bo yama hey? Bo yama hey? Hopi hamber mi tin. Oh, un, dos, tres. Por tende mi? Correcto. Bon nochi, bon nochi, tur nos oyentenan y televidentenan. Aki nan den antesala final de Rincon awe. Nos ta wardando riba Ryan. Nos no sa unda Ryan ta, el a somenta. Nos tin wak ku por ta el a bai wc of el a bai wak cuida begi Colombia. Pero wardando riba Ryan den antesala. Ryan a invita diferente hende pa papia kuné awenochi. Y awenochi nos tin e final entre Real Rincon ku Vespo, dos team di Rincon, mi tambe ta di Rincon. Dus Rincon ta campeon sowieso awenochi. Rincon ta campeon sowieso awenochi. Cacique. Dus asina ei. Nos no ta mirando Ryan. Un di e cameramannan por busca Ryan pa mi? No. Y aki nan, nos por hay un shot riba Ryan, shot riba Ryan. No ke camera aki cu otro camera. No, no shot riba Ryan. Ryan ta yegando aki nan. Laga mi presenta pa bosnan un de miyon comentaristanan di E pais boneriano, e pais di Boneiru, kampion di Kopa FFB ku Uruguay. Akinan ku bosnan nada mas i nada menos ku Ryan Marta. Ryan Marta. Marta, nos ta live. Ma take over pa bo. Master yabe. Thanks. A mi kere ku ta wega boso anda. Stim ya gani te gusta si wega. Ta pensei awe por ta. Ey, wak e otro mic pa mi. Eh, but no bisa mi kel papia tur kon ei. Ko serio? Den live? Bon nochi, bon nochi mensen, bon bini. Esaki ta e transmishon, nos a abri awor e bai bin bek. Nos ta disi un kleine short break. Awe mi tin, mi di, si nos ta bai abri programa, mi ke abri dos, mi ke abri mi programa ku dos dama balente den futbòl. Anto, mi tin dos dama balente den futbòl, tur dos moviendo den futbòl, un n'e isla di Aruba, un n'e isla di Kòrsou. Mirando ku mi kasá ta di Aruba, mi ta abri ku Aruba promé. Bon nochi Josie, bon bini den nos programa. Bon bini na Boneiru. Danki. Kon bo ta sinti bo? Bon. Bon pa ta ei bek. Bon pa ta ei bek. Josie, no tene mas serka, e mic mas serka. Awe mi ta kere papia un rato over di bosnan. Mi ke wak eigenlijk di bosnan, kuminsa ora oi un hende a puntra mi kaba, mi ke sa ki bo ta puntra mi, no worry, nada erg. Pero mi ke sa di bosnan, kiko ta e diferensia entre diferente islanan? Kon futbòl ta biba? Pasobra mi a vòlg un tiki e futbòl di finalnan di Aruba. Awa, na mi opinion, Boneiru tin mas jeitu. Pero mi ta kere sa di bosnan mes kon bosnan ta mira esei na Kòrsou. Na Kòrsou tambe mi a yega wak, pero atrobe mi ta kere, na mi opinion, di mes mi ta bisa Boneiru tin mas jeitu. Pero di bosnan, kon bosnan mes ta feel e futbòl tòg, e finalnan di Boneiru, e manera ku e futbòl tin ka den otro kompará ku Aruba. Josie, bonochi. Bo bo chèns. Bonochi. Wèl, pa mi ta di tres aña ku sigui ku mi ta un final na Boneiru. I di e promé mi a bisa ku E ambiente akinan, e union di e clubnan akinan ta tremendo. Anto esei mi ta gusta ke man riba veld nan ta contrincante pero pafó tur ta amigo di otro. Anto esei ta e cos bunita cu ami ta haya dje futbol kinan, di e ambiente akinan. Exacto. Apart di tur e bunita tur eseinan, e chapi, wiri, e cosnan ei ta biba na Aruba tambe ora tin wega di futbol? E ta, no, e ta depende. Tin teamnan ku tin e musi e instrumentnan ku ta bai, pero no ègt ta chapi ku wiri bataya tambor, wiri, keseinan. Tin siertonan clubnan ku tine den nan. Oké. Bosan a kaba, bosan kampionato a kaba si ta bon? Bosan final na wòrdu kon e ambiente tabata ta e dia ei? E tabata bon, nan ta tin, mas tantu nan ta usa hopi DJ. E tabata bon i pa e aña aki nos tabata tin un refri di Kòrsou ku fluit e final. Tambe ka hasi un diferensia hopi grandi. Dikon bo ta bisa así? Pasobra e esei ta ta un diskushon, sigur sigur aki na Boneiru nos ta tin diskushon, mester manda buska un refri djafó, anto lokual ku mi a komprondé tambe ku a trese dilanti, anto mi ta di akuerdo kuné, kon bo por tin un kampionato ta drai henter aña ku bo propio refrinan di pais i ora ta yega e momento di gloria ku ta e final bo ta manda buska hende djafó. Ya, esei ta un desishon ku AVB a hasi, Pero si bo wak e opinion despues di e refrinan mes ku ta fluit wega durante henter kampionato kaminda nan mes ta bisa ku e teamnan a komportá nan mes asina bon ku un refri ku ta di afó i pakiko no ku nan durante henter kampionato. Ke men e tin un su influensia mi ta kere ku ey e ta un e ta un refri djafó anto nos ta nos ta hasi otro mi ta kere. Mi ta kere na Boneiru ku nos e refri no tin problema. Ta teamnan rato rato. No, eigenlijk e teamnan tampoco. Ta un specific team ku ta kousa problema ei. Si bo tin ku bisa, si na Aruba bosnan ta tin ku kopia algu for di futbòl di Boneiru, kiko abo lo bisa Aruba, eh hombre, esaki mi ke pa Aruba kopia trese trese Kòrsou. Ami, si ami haña chèns lo mi streef p'e union ku tin despues di kada wega. Ma mak mei diferente weganan, kampionato kinan di unan, di seniornan i e union despues di e wega, esei ta tremendo. I esei ta loke ku ami ta gusta. Ok. Great, laga nos bai tende un ratu. Mi tin e dama aki Ku eigenlijk un beki na duna ne corona di Boneriano dan boso tambe bira manera tur ora ta eki na awor aki. Bo nochi Christy Davelaar bo mesa esaki tambe ta tur dos a moviendo manera mi ta bisa den e parti di futbol Christy na Kòrsou. Christy bo nochi bon bini den nos programa. Bo nochi Ryan. Tur kos ta bon? Ay si Bo ta no riba un sé. smiley so smiley si bo ta smile smile den camera ape na wak bo nan tin manera tres camera riba nos nan ey. Lesti mi ta bin seka dje mes ora tambe seka bosnan tòg. E ta un tiki difísil pasobra pa abo bai bèk den futbòl pa bisa ki dia ta ta e último final ta tòg bo ta bai kasi un aña no sa bai hasi un bèki. Sí. Tene ki mucha Sí, no papia den mic sí. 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 Men ta un rato pasá pero bai abo tambe yega mak mei finalnan kaba kinan. Sí, ma mak mei aña pasá Flamingo kontra di Real Tremendo Rincon. final. Sí. Sí, bo tin ku papia ku e mic mas serka. Sí, ma mak mei e final di Flamingo kontra Real Rincon. Tabata un tremendo wega, stadion lata lata, dus esei ta hopi great experiencia. Anto manera ku Josie a bisa, loke ku ta hopi bon di e fanatikonan di Boneiru, e union ku nan ta simpatisá nan ekipo. Bo ta mira mesora si un hende ta Real Rincon, bo ta mira mesora si un hende ta Flamingo, bo ta mira mesora ku ta Vespa, dus bo ta mira n'e kolónan. Dus esei mi ta haña ègt hopi great, anto mi ta kere ta algu ku nos tambe, dus nos na Kòrsou tambe nos tin ku kopia pa nos ta ègt simpatisá nos ekipo. No ku boka so, pero bo mester mira tambe ku bo ta simpatisá bo ekipo. Mirando ku eigenlijk bosan ta di un ekiponan ku ta ta hopi den media e ultimo tempo aki, e mamamenti gai na mi no ta sintié na Aruba, mi no ta sintié na Kòrsou. Pero aki na Boneiru e koi ta gewoon pan di kada dia. Segun mi hende nan ta lanta promé ku nan skèru djente, promé kos nan ta kuminsá hasi ta mama otro su gai. Sí, korekto. Bèrdat, bèrdat. Kon bosan ta eksperensiá esaki? Anto kon diferente esaki ta manera mi ta bisa for di na bosnan for di na Kòrsou? Bo sa, mi tin hopi konosí den diferente team akinanan. Anto kada bia òf kada rato ku mi por haña ku mi por buska un problema online, mi ta hasié gewoon djis pa fun. Kesnan ku mi sa ku ta oké kuné, pasobra e koe ta tene e wega leuk, kayente, paso bijvoorbeeld ora ku si Flamingo Flamingo gana Rincon, ey ban wak ki Cressy ta bay skibi of ban wak ki Kevuchi ta bay pone riba Facebook. E e kos ta keda ègt kayente, dus esei mi ta haña ègt hopi great di social media anto. Awor, toevallig, awor ku mi ta bay, esaki ta bay tin un tiki dificil. Ayera mi tabata ta toevallig na Esperamos, mi ta ta para un rato pafó pasobra mi ta tin sprak ku un par di hende einan. Ta tin un par di mucha hòmber yòn, mi ta kere gainan ki ta U diesnuebe, U 21, anto nan ta ta papia over di un problema ku ta tin na Kòrsou ku ta bisa un ta ta bisa sè mester a dale, mester a bini. Awor, ta yega un mayor, mei mei den mucha hòmbernan ta bisa bo sa ta mane papia laban alu, bo sa mester a hasi kiko, bo sa mester a hasi kiko. Anto di mi mes mi ta pensa si nos ta bezig ki nan ta influenshá e muchanan ki den manera ki ora un por tin mamamenti gai. Pasobra imaginá bo por tin mamamenti gai anto despues wak e mamamenti gai na Bonaire ki ta un kos. Pero ora nan subi riba nan no ta enemistad nan no tin enemistad ku otro. Anto plus tambe bo ta mira fanátikonan hopi bia ta mama otro su gai pero e hungadónan mes ta bon bon ku otro. Sí, esei ta pret ta loke ku mi a post tambe ku uiteindelijk fanátikonan ta bringa ku otro. Pero ora bo wak bon, e mesun hungadó ei di Flamingo, e mesun di Real Rincon, e mesun di Vespo, nan ta bon bon ku otro, pero te fanátikonan ta bira enemigu por nada, pasobra e kos ta, e mester keda algu leuk. Eksakto. Ami ta bisa si bo no t'ei pa hari unfriend mi numa pasobra ami t'ei akinan pa bo sa e goso, e ambiente positivo, e energia positivo ku futbòl ta trese, anto mi ta kere esei ta lokual ku nos tin ku para p'e. Mi ta bai un ratu pa Josy pasobra eigenlijk na Aruba mi ta sinti Tambe mesun kos. Bo sa e mami tin gai un tei, pero bo sa no tin mester mami tin gai, bo si mami tin gai mes einan tin gai ta pelea gai. Sí, esei mi kier bai ku ora ku bo bai online nan ta tuma bo hopi na malo. Hopi hopi na malo. Mi ta kere e ta e ta algo di bo kultura ku manera bo ta bisa manera na Kòrsou bo a eksperensiá kon e hende grandi meta influensiá e hungadónan anto esei bo ta haya einan tambe ku e ta yammer pasobra bo ta haya e muchanan ta asina bon ku otro e unan anto bra despues bo ta haya e grandinan ku ta krea e problema anto e ta un tiki yammer. Asina mi ta bisa si e grandinan mes por duna e ehèmpel ei nos a hunga bèrdat desei wega nos ta ku otro e chikitonan tambe ta wak esei. Manera den mi kaso tur hende konosé mi den futbòl Ami konosé tur hende. Ami no tin problema ku niun hende, ni ku nan post algo, nan hasi algo, ami ta ku tur hende. Ke men, e ta keda na bo persona tambe kon bo ta. Tin ora nan ta pone sierto kosnan, tin ora nan ta bisa manera mi yu hòmber ta keeper, tin ora nan ta bisa si dikon e no a para pa, bo a bisa si bo selekshon, dikon e no a para. De manera e coach tin su desishon, e sa pakiko e ta hasié i tanten ku mi yu ta kontento i e ta trankil, ami tambe ta trankil. Un mester bai tin buska den No, amistad no. of algu E tras banda kos ei ei. ami no ta, ami no ta hasié, mi ta bisa tur coach, mi mes ta coach tambe, mi kier pa nan respetá mi desishon riba vèlt i asina mi tambe ta respetá di tur otro coach. Awo, ami ta bai ta eerlijk, pasobra ora nos hasi aki mi ta hasi mustra nan kisas na Kòrsou tin problema, Aruba tin problema, na Boneiru no. Na Boneiru dos aña pasá a surgi ku ta tin un wega tras di otro, foral den hubenil, ku ta tin òf bringamentu òf karchi kòrá ta kai. Federashon di Futbòl a bin huntu anto ku e spònser mayor akinan ku ta eigentlik den futbòl hubenil ku ta MCB. Anto nos a bin ku un kampaña ku ta yama ku disiplina ta gana mas. E kampaña ke konsistí, el a, na mi sali bisa kos, eigentlik na Boneiru mi tin ku bisa nos no ta miembro di FIFA, ke men eigentlik nos no tin pòches pa esakinan. Pero mi tin ku bisa esaki a kosta Laga nos bisa riba 20 pa 30 mil dòler e kampaña ke a gosta, mi sa fo'i kabes pasobra mi tambe ta ta envolví den dje, ku ta algu ku eigentlik Kòrsou plus Aruba lo por implementá eigentlik dòbel di esei pasobra bosan ta miembro di FIFA. Pero el a insiderá ku ta tur e muchanan di tur e diferente timnan a wòrdu poné den grupo, nan a haña unu mental training huntu, ke men sèlf ora a pone mucha di tur e timnan huntu, haña mental training huntu, a pone mental exercise, ke men a mester a bai akinan na Sorobon, nan a haña i nan ta tin, komo yama e kos ei, nan mester a traha flòt, anto no mucha di mesun tim, pero mucha di diferente tim a bin interkambiá ku otro i tambe a bin diferente spòtnan den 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 media di coachnan ku ta bisando kosnan positivo, a wòrdu kreá un jingle ku Nelo aden ku ta bisa ku disiplina bo ta gana mas. Mi tin ku bisa despues di e kampaña dos aña dos kampionato sigui trae otro sin ningun insidente. Algu asina no ta algu kisas bo ta kere ku por wòrdu implementá mas kaminda? Sigur Abo ku promete si. Sigur ku si. Manera bo ta bisa e ta un kos tambe ku e mester bai pa e timnan aseptá esei. E timnan mester aseptá. Esaki ta na bienestar di hóbennan, futuro. Resientemente nos ta bisa ku nos ta tin nos a lanta ta tin kuater dama ku a lanta Parents League. Ku ta ta mama ku tatanan. E kos tabata tremendo, stadion ta ta yen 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 ku e mamanan mes a pidi pa plis laga e koki sigui. Pero atrobe bo ta haya sierto clubnan a tum'é great ban hasié i bo ta haya sierto clubnan no mi no ta bai partisipá pasobra x x persona a a organis'é òf tal hende ta hasié. Ke men mi ta kere e mentalidat Pero nan no ta kue e nan ta kue mes nan no ta kue nan ta nan ta manera kill the messenger pero they do not accept the message. Korekto. Anto si nos kumsa einan na kada dirigente di tur e clubnan sinta kabes bo por logr'é pasobra mi ta bisa nos tambe na Aruba tin Tin hobennan hopi dificil, awokinan mi yu ta den e club di Madiki y y mane mi ta bisa bo tin e muchanan di Bushiri, di Madiki cu no ta no ta facil y mane mi a bisa nan nos ta tin un tornooi di zaalvoetbal unda nos a coy Bushiri Boys, ami cu un otro guy a coy Bushiri Boys, nan a bay titula campeon, ke mas bo sa e muchanan aki tin talento, nan tin talento, dus esey ta e cos bo mester kere den e muchanan. Exactamente. Mi ta bien kita mes ora ora esaki a crece, crece mesun cos tambe mi ta kere tur caminda manera mi ta bisa na Boneiru tambe ta tin incidente pero un campaña dirigi riba disciplina. Sí, E mic cerca, mi sí. ta pensando. Lo ta algo great pa bo pone un campaña, enton e ta cuminsa en principio na cas, disciplina ta cuminsa na cas, Pasobra tantu bal bo disipliná bo e muchanan na vèlt, anto tòg na kas no tin disiplina. Dus mi ta kere si bo bin ku un kampaña asina bo tin ku hinka e mayornan tambe aden pa bo por guia nan tambe pa asina nan por sigui guia e yu. Pasobra tantu bal bo pone un kampaña un luna, dos luna largu, anto tòg ora e yu bai kas ta mesun palabra malu e ta tende, mesun zundra e ta tende, onbeskòp ta sosodé na kas, anto eri bo ta bisa pakiko bo ta invertí den un kampaña asina great pa bo por yuda e muchanan, anto tòg despues ta por nada. Dus mi ta kere si ta algu great pa nos hasi, pero nos tin ku kuminsá na kas pa asina nos por sigui ku konsientisá e muchanan i e coachnan. Anto bo sa kon nan a tackle esaki na Boneiru? Den e disiplina ta bin ku gana mas, a bin tambe ku ta saka e ekipo mas disipliná. Anto e ekipo mas disipliná ta haña un premio asina grandi ku eigenlijk esei tin hopi mas balor ku kualke kopo ku bo por haña. Mi ta mira ki nos awaseru ta kuminsá kai, mi ta kere nos tin ku tuma un break, e kameranan tambe. Alo, si kameranan bai paden wak e ta kue kamera riba nos, pero nos si ta sinta di awaseru, esei un por. Nos ta tuma un break mensen. No, ainda no ban sero. Ey, Boris, nos a tuma un break, nos ta un disiki back den programa. Yes. No, ban paden, ban paden akinan. Nos tin ku wak. Mike? Flamingo ta gana protest den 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 korte para No puntra mi e kos ei. Flamingo ta gana protest den korte para campeonato sta na Kòrsou. Sí. Dame na bai korte. Sí, pasobra ku wak. E gai ta tin permiso di sport pa un club. Despues el a cambia pa werkvergunning. El a bai hunga pa un otro club. Enton nan a protesta esei. Pero ora ku ama bai saka nan nan tambe ta traha ku permiso. Una bes ke cambia di werk e no ta hoort na sport mas, e ta verval completamente. Pero wat de hel heeft dat met voetbal te maken? Sea, mic no ta sende. No, pero bisa, no, ora mi ta bai live bisa mi. No, ainda no, nos todavia no Tres, tocó. dos, un. Opa, nos ta bek asina aki den aire, of no, ainda no. Test e ta test? Sí, nos ta bek asina aki den aire, nos ta bek ku futbol, futbol, futbol. Mi ta sinta awe, personan ku no sa. Na mi man rechts di manda mi tin Josie Maduro for di Aruba. Na mi man links mi tin Christy Davila for di nos dushi paisnan di Kòrsou. Nos ta papiando awe riba futbol, awe nos ta toka diferente tópiko. Awe mi bai topa e tópiko di mas importante ku tin djawe nochi. Vespo Real Rincon. Hasta tin kantika grabá pa e kos ei. Pero mensen, awor mi ta ta papia ku e hungadónan, e vibe ku tin rondó di e wega aki ta e vibe di e final di Juventus versus Real Rincon ku na di 93 minüt Robert a hinka riba nos defuntu keeper di Kòrsou, e ta hinka e gol pa asina ki empatá pa despues bai verlenge etc. Pero e dia ei stadion akinan ta ta lata lata pero no ta ku stadion ta lata pero Bo ta sinti e vibrashon rondó di e wega kon Boneiru ta biba ku e wega. Mi ta kere ta tin asina tantu komoshon rondó di ful e kampionato ki e kampionato a drai. Enton mi ta kere tambe echo tambe ku na Kòrsou kampionato ta pará. Na Aruba, sòri mi ta bisa kos, nan no ta provev'é na e manera korekto paso atrobe great paso si mi no ta mi no ta sa mes paso mi di lami wak un dia live nan di no bo mester download un app pa bo por wak e live. Mi di no pero Ruman, pone koe riba kualke hende su Facebook òf AVB pa sinti ku nos sa pasobra nos tambe ta interesá pa wak, pero bo no ta mira e mesun kos. Pero awe nos tin un jufrou aki nan. Laat mi kuminsá na esun di Real Rincon. Josie, kon bo ta mira e wega djawe? Bo mag ta open en eerlijk. Ya. Anto ami ta bai, ami ta bai, ami ta bai bin, ami ta bai bin bèk riba bo. Wak bo ta bisa? Sin miedu. No, sin miedo. Djayera mi ta bezig ku e gainan di Real Rincon. E animo ta hopi, hopi halto. Hopi hopi halto y mane mi ta bisa esaki ta di tres aña consecutivo cu mi ta ke gainan ki den un final. Great, pero Vespo, Vespo a domina riba tur team den kaya kuater, den kaya seis. Keben nan, nan ta invicto. E, laga nos bisa asina aki, e strea di Vespo ta hopi halto. Kon bo ta para esei? Sí, m'a ripará esei tambe ku e strea di Vespo ta hopi halto i manera nan ta bisa coach di Vespo ta ex coach di Real Rincon. E konosé varios dje guysnan ki den su plan di man, manera m'a bisa e guynan ki tambe, ke men bo por expect tur kos. Pero manera nos ta keda, Real Rincon. Ok, nos ta bai pa Christy Davelaar. Christy, mi sa ke ta difícil, Pero, kon nos ta pará pa e nochi? Aha, kon nos ta pará pa e nochi? Ya, mirando e wega di awe. Si no, dal bai, dal bai. No stay. No, mi ta pensando. Se wega ki ta Ah, ta. Bon ke bisa. Pres. Laat me bisa niki, bon ke bisa mi. No, No, pero bisa, Wak, sin, sin, mira- mie- no. sin miedo. Mirando e Wapa, no corte koki man negoci. Wat kos, bisa ko ya me koi. mirando e wega di awe, semper bai Real Rincon ku eksperensia. Esei ta pone ku tòg e tin un tiki edge riba Vespo, pero mi ta kere nan mester wak Gerion bon, pasobra Gerion ta bravo. Dus esei mi ta kere e wega ta bay ta hopi kayente. Ya, mi no sa kiko mi tin ku bisa bo. Awor bisa kon lokual ku bo bisa off air awor. Bo di ami pa mi Flamingo ta den final. Okia bo sa ku nos un sa. Tin alge Christy e koi ta manera un bientu ku bo supla bin kuné fo'i Kòrsou. Ya, Ku ta tiki doló. Kiko ta hasi doló? Bis'é gewoon. E ta doló ku Flamingo no ta den final, pero nos ta bin bek mas duro. Asina mester ta. Mi ta kere berdad, Gary Young mester tene cuenta cune, Alberto ta ta sende ta, mi tin cu bisa e ultimo wega cu el a hunga si e no ta tin su miho wega. Mi sa cu bo wak esey ta ta contra Independiente, kai ki ta tin manera cinco seis tiro riba gol, con gol, e gol no ta ke kai anochi pe, pero por ta ta spara la spar nan. Mi ta bisa bo, la spar nan pa awe, so eigenlijk awe e golnan ta balido pe, no contra Independiente. Awo Josie ta puntra bo, bo conoce Bibi? Nos ta respet'é tambe. Ke ora bo konosé anto bo sa ta ke ta ori. Nos ta respet'é. Pero wega ki ta bai ta sendé, sendé. No, ami ta kere e e vibe rondó di wega aki sigur sigur ta algu tremendo. Anto mi ke tòg e e e gai ni ria ni konta manda nos ku bala trae nos lomba aki. Tende ki mi ta kere sa tòg bo sa manera ora bo ta drentando e vibe di final asina aki no. Paso Ami a yega bai wak no final na Kòrsou tinda òf mi homber sa weganan grandi mi a yega bai wak pero weganan grandi semper tin hopi hende pero laga nos bisa play off seka nos stadion ta yena kon esei ta na Kòrsou? Ta depende kua team ta den play off òf den final tur hende sa un Jong Colombia ta yena stadion lata lata. Sorry, Luti ta gana así koe Luti. Sí. Sí, mane m'a bisa un Jong Colombia ta yena stadion tur wega foi wega number uno te de laster wega nan ta yena stadion yen yen. Jong Colombia yega Boneiru, nos ta warda bo. Anto e sa bon bon tambe ku yama ah, kai ki m'a duna e les di ora mi ta ta den Concacaf. Esun bieu asina ki homber, su yu tambe ta hunga futbol. Oye mi. Eso si. Ah, anyways, mi ta bin riba, ora mi kai riba su nomber mi ta bin ariba ey. Ken ta coach di Jong Colombia wey? Zinho Constancia. Anto, Pipi? Pipi ta e tata di Jong Colombia, nan mi bisa Wel si. Pipi tur ora mi ta Pipi ta esun ku mi a duna lès, Gino tambe ta ta den lès huntu ku nos, despues el a ora mi ta ta huntu ku Etienne nos ta dunando lès. Anto Pipi semper ta bisa mi, Ryan si mi tin ku bin ku boto Boneiru, nos ta regel boto pa Jong Colombia. Regel fecha pa mi. Entonces aki ta prome ku na radio ku mi ta bayando aki, Jong Colombia no ta no ta gando di dos divishon. E gai ki ta e gai ki ta loko loko swa. Pero loko den sentido positivo. Sí, sí, sí. Ke men Pipi ta gewoon something else. Un wega di Real Rincon Jong Colombia lo ta mustra great sí kiden. Of no? Sí, lo ta bai ta heel heel sí. Si Pipi ta skucha mi bisa yega fo'i mi hopi aña pasá nos a papia tin de yega. Mi no ta rekomendá bin ku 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 barko ni di boto ni así no pero si No, nos no ta kòrda. Pasobra tin hopi hende ku no ke Ai, mi ta bisa Christy nos no ta kòrda, mi ta kòrda tòg. Bo. Men, nos no ta rekomendá esei, pero nos ta rekomendá bo yega kinan si, pasobra sigur sigur souiso mi ta bai hasi mi bèst pa mi tei pa Shield Cup. Laga nos papia un ratu riba esei. Mi ta mi ta switch un ratu. Shield Cup, mevrouw na sinta ni banda Rubik ta bisa mi bo tei kaba, bo tei kaba pero ku kua ekipo? Real Rincon. Anto di Aruba wo, RCA wo? Real Rincon, sorry. RCA wo, RCA, nan ta bisa RCA pa bida. Real Rincon, sorry. Real Rincon. Real Rincon mester dal nan. Mi sa ku nan ta topa ku nan ta ko, pero souiso ami ta ku Real Rincon, einan mi ta hopi hopi patriotiko nan ta yama e palabra ke men na momento ku un kualke team di Boneiru representa nos den exterior, mi ta para no shen pero dos shen por shento su tras. Pero e biaha ta, bo sa ki ta dushi di Shield Cup, e ta na Kòrsou, ke men nos akinan ku stima futbòl por bariwake, anto mas grei tambe, Kòrsou ta bai tin futbòl, Christy. Ke mi kaba na Kòrsou, dia ku Dakota a bai, i mane bo ta bisa, ah, mi ta bisa Real Rincon, pero bo ta bai wak e weganan di Aruba souiso, bo ta keda un Rubiano. Sí. Pero mi ta bisa ku bo ta bo ta apoyá tur. Manera nan ta bisa, na mi mi koleganan ta yama mi e mucha di ABC. Ok, mi ta mira bo tambe ku hanger di Aruba, Boneiru plus Kòrsou kolegá na bo garganta. Tene esaki por e ku Sanfit bolbe bisa nos tene ku ora tene aserka. Tur tres isla mi ta konosí i esei ta e bunita di futbòl ku bo amistat ta krese asina grandi. Awor kinan ku mi ta bayendo ta match weganan internashonal, amistat ta krese, konosiment, kiamen bo ta konosé mas hopi hende, kiamen e futbòl ta ègt krea un band hopi grandi, hopi hopi grandi. I mi bisa bo awor ki na kas No, mi tin, meskos ku Christy, mi tin mi kerida mama tristo. Ha. Pasobra mi mama ta sostené Flamingo. E tambe? Sí, e tambe. Sí, pero no ta nada, nos por manda saludos p'e. Manda saludos pa bo mama pa mi. Bis'é, saludos di e Flamingo fo'i Boneiru, e e e e isla di Flamingo. Wak, saludos di Boneiru, isla di Flamingo. Bo no ta den final, helaas. Sí. I bo tin mi ruman muhé, Joanne, Aha. ta sostené Vespo. Pero el a bai gewoon kontra bo. Sí. Tene ki wak pa ora, wak pa ora, kocha mi, wak pa ora Uruguay ku Vespo hunga, mi sorry, Uruguay ku Real hunga, abo ku bo ruman tur dos ta dividí entre dos team nei. Ma den dia final, ma mi kaba mi kurason ta partí mitá, pasobra ta mi muchanan. Exacto. Meskos ku mi pone pabien Real, si Uruguay a gana, lo Uruguay ta ma. Pabien. No, pero esei ta berdad. Lokual ku si mi ta kere papia ku Chris, no tin kere riba e parti di Shield Cup. Awe minta nos ta papia un rato asina aki. Refuerso, mi sa di RCA ku nan a buska dos refuerso for di Colombia si mi no tin era. Anto Kon esei ta ku Jong Holland? Pasobra Jong Holland tambe ta ke buska refuerso. Awor mi ta pone e batata kayente, e ta dje kayente, tiki kayente, Christy. Jong Holland tambe por buska dos kolombiano òf nos ta hasié difísil. Dos yu Kòrsou ku ta biba na Boneiru. Esei ta bisa mi homber ke ta tuma interview serka Ryan aki. Papia gewoon. Jong Holland no por hasié? Esei mihó mi no papia daarover, DJ. Mihó no. Ni como opinion. No. Mensen. Pasobra mi tin otro un pechi tambe. Dos di juli ta dia di bandera y himno di Kòrsou. Mi ke Kòrsou progresá. Mi sa ken mi tin ku papia kuné, Ramiro mi brother, pasobra Christy ta ninga kontestá mi aki, òf ta kualke hende ku ta einan. Hasi bosnan máksimo esfuerso duna Jong Holland e mesun oportunidat ku RCA ta haña. Anto laat mi sali splika bosnan un kos. Mi ta papia di futbòl di Boneiru. Despues di e wega aki, Kere mi ku Rea Rincon tambe haña mesun oportunidat, anto mi ta verwagt ku nan kaba tin dos tres piská na liña ta warda e wega aki kaba pa transfer market habri pa nan por reforsá Di bo team? pa Shield Cup. Di mi team nan no ta bai haña, No? sigur ku no, ma mi horka nan. No, mi ta mi ta mi ta preferá di no duna komentario ainda. Mi ta Te na ora ku Di parti FFK nos comunica oficial cu Jongelen. Sí, no, anto ora ami si ta duna mi opinion, ami ta bisa gewoon e cos di mas importante ta na momento cu bo tin ABC, nos ta papia awor di ABC, bo tin team di Boneiru, Aruba y Corsou ta bay participa, mi ta kere mester duna e oportunidad igual, no mirando eigenlijk e futbol local, mirando e posicion internacional cu e teamnan ki su stempel ta bay representa. Kwen, mi ta haña great, mi no conoce hungadornan di RCA cu no ta Ora, yuda mi un rato asina, boso anto dos. Yuda, tin regels, tin regels di Concacaf? Tin regels di Concacaf na dje. Anto, ke esey ta nifica? Esey ta nifica cu pa per termino di tanto e hungador mester a pidi retiro for di X club caba pa e por wordo manda den e nomber pa nan por registra Pero e aki nan nos miembro no di ta e tra ku club. retiro. Ya. Anto, Concacaf por su regla, pero si Boneiru Sí, no ta pero tra si ku retiro, ku Concacaf nos ta hasi bai esei? bai controla ki temporada el a hunga. Ai, nos ta doño di koi, nos ta pone fecha bieu. No, ami por Ai, ai, nos ta reforsa by all means necessary. Nos ta gana Kòrsou, nos ta gana Aruba. Esei, Pakiko mi ta bisa bo esei? Pasobra awoki mi ta bai bis'el komo mama, mi yu a wòrdu aserká pa reforsá RCA, Club Shield. Nos a haña un bunita chèns ku tur kos. Pero mi yu ta aktualmente den play-off di U 20. Anto nos a yega un momento ku nan mester a haña pa tal fecha, nan mester a haña retiro segun ku E regla di tur kos Concacaf? firmá, sí, pa por manda su nòmber. Pero di otro banda nos ta tin e otro pechi cu mi yu ke men mami e nan kisas mi ta Su bay aporte pa pa su team. un wega, anto awor ke mi ta hungando playoff cu mi team cu mi a hunga henter aña cu nan. Mi no por bay laga nan cay asina ey pa un wega pasobra bo a comprende cu Club Shield ta dal saca e aña aki. Ke men un wega si bo perde bo ta bay cas. Anto esey ta ta e cos cu a bira un tiki dificil anto e ora mi di cu nan wak. Ami ta un mama semper ta tuma decision di su yu loke ke dicidi. El a bisa mi no, nos no ta bay p'e, ta bo decision. Mane mi ta bisa hopi hende, te ta para bou dje lata ni, ta su decision y mi ta apoy'e. Club Shield ta dal saca, ami ta de duro p'e tende. Pasobra ora mi ta papiando cu Christy, mi ta papiando cu Christy FFK. Club Shield ta dal saca un wega bay cas. Duna e muchanan chance pa reforsa hom. Duna e muchanan e oportunidad pa reforsa hom bo. Bo ta kere bo sa Bosan ta kere cu regla di Club Shield tambe y regla di Concacaf. No, ami ta bisa berdad wak. Nos no por kibra hero cu man, anto nos no por keda sin cumpli cu regla. Esey mi ta bisa sowiso, pasobra nos mester cumpli cu regla pa asina ki nos por haci esaki. P'esei Si. Ta p'esei ora ku nos kaba di analisá tur kos segun reglanan, anto eri Jong Holland ta haña su karta i su splikashon di e sierto preguntanan ku nan tabata tin, anto pa nos por aklará tur kos. Pero awor aki souiso mi no por bisa nada ainda. No. Esei souiso mi ta respetá bo posishon, esei ta great. Atrobe, mensen, nos ta bolbe bai topa na Kòrsou souiso atrobe ku e Club Shield. Mi ta kier a gradisí bosnan awe pa ta den e parti di antesala. Mi ta kere ta honor pa bosnan tambe pa ta akinan huntu ku nos. Mi di algu diferente pa mi sinta. Precies, awor tur hende a sa precies ken ta Josie ku Christy ku ta e saludo tur ora. Exactamente. Anto, lokual ku ta great ta, mi por ta sinta akinan ku bijvoorbeeld mi dos koleganan, mi por ta sinta aki banda, mi por ta tin Renny, anto mi por ta tin Sigi. Pero ami ta preferá tin dos dama banda di mi ku e do karanan bunita ei di nos transmishon ku ta Renny ku Ziggy. Pero awe nos ta kompleto, mi ta nos ta dis bai tuma un break. Boris, bo ta skucha mi? Nos ta dis bai tuma un break chikit asina aki i despues nos ta bin mesora bèk. Mi ta kere un break di un dos minüt pa nos sinti ku nos kuminsá mesora ku preparashon pa e wega mes. Nos ta ei bek un dis aki, aki dos minuut nos ta ei bek. Esaki tabata Josie, esaki ta, esaki tabata Josie, esaki ta Chris, esaki ta Ryan. Nos ta ei bek un dis aki ku futbol Vespo Real Rincon. Ora bo no sa kla bisa mi, Boris. Bonochi, bonochi, nos ta den transmishon akinan kòrtiku, promé ku wega kuminsá, faltando dies minüt den antesala, awe nochi nos ta ku nos DT di selekshon di Boneiru, Rudolf Janga. Rudolf, bonochi, nos ta pará dilanti di un gran final awe nochi, mi ta kere un ami a sinti e vibrashon rònt di e wega ku ta tin entre Juventus ku Real. Gewoon e atmosfera ku tin rònt e futbòl, abo Na mi parecer un di hungadornan ku hunga mas final ku tur, mas final ganá ku tur, pasobra ora nan yega seis Rudolf tin seis masha dia kaba. Kon bo ta mira esaki Rudolf? Un bonochi na Brian, un boyonchi na e televidentenan, oyontenan tambe ku ta skuchando ra. Bon, sigur ya kada un final ta un final, ekspektikdanan ta hopi altu pa e final aki ya. Mi ta spera ku tur e coachnan a prepará e hungadónan sigur e parti mentalmente ta fuerte pasobra hopi bia den un final sigur hungadónan hóben òf hungadónan ku ta prome bia e parti tenshon ta un ròl. Sigur ku si, Rilòf. Abo tambe un hungadó di eksperensia di final asina aki. Kon bo ta prepará mentalmente pa un final asina aki? Abo ku a gana mas ku tur. Bon, sigur e parti final tin ora, normalmente nos tur konosé kultura di Boneiru, Kòrsou, bo ta traha, bo ta pidi liber, kuminsá prepará bo fe meinta mentalmente pa e wega, si ta na kas bo ta òf mayoria bia den e finalnan. Sigur e parti tempu ku ta den Juventus nos ta keda huntu, pero den Real tin ora nos ta kustumá gewoon kada ken ta keda nan kas, por ta bo ta bai laman, keseinan, kita bo mente fe di futbòl gewoon Ten'é pa un dia, un dia normal pa bo no buta prenshon riba bo mes. Ami ta bisa Rulof e wega aki ta un wega sigur sigur dikon mi ta bisa mi ta sinti e tenshon di mane bia pasa Juventus kontra Real pasobra ambos ekipo den gran forma yenando yegando e dia aki pasobra ora e dia bo ta recorda tin seis hungadó ota shete hungadó a bin for Kòrsou den gran forma pero bo tin awor aki Real Rincon den gran forma ku tur su hungadónan awe bek i bo tin Vespo den gran forma ku tur nan hungadó bek. E lastu bia ku nos a mira ku aki ta hopi aña pasá pasobra Real ku Vespa yega topa, pero no den e gran forma ku e hungadónan ku tin awor aki ku kada un tin nan riba nan riba nan kurpa. Esaki ta bai mira pa mi un finalnan hopi espektakular. Bon, pero sigur sigur ya hopi bia mi a tene komentarionan ku ta dieshete aña, na por sierto 2007 mi mes tabata den Vespa den e stadion Rincon ki mes ku Vespa a gana Real un pa nada ku gol di Jairo Oliana mes ku awor ki ta dirigente di Real Rincon. Real Rincon ku tabata den Rincon pero tres kuater aña pasá tambe Real Vespa hunga final den stadion Stadion di na Playa. Playa ku Real por sierto mi mes tabata meditá den Real temporada di ku nos a gana 2-1 ku tambe Vespa tabata segun mi invicto full e temporada huntu ku Papa, Anita nan tabatin tur hende ku tambe tabata un final Sí, hopi sigur tur espectacular. hende tabatin Vespa pero Real a sa di sali victorioso ku dos gol di Justin Michel. No, mi ta kere nos a switch un tiki over, nos papiando di futbol lokal, mi ke papia un rato over di nos selekshon, of segun mi sèptèmber bo tin bo promé partido ku nos selekshon nashonal? Bon, sigur sinku sèptèmber ta e promé wega kontra Sint Vincent i Grenadines, anto ocho sèptèmber ta kontra Salvador. Pero netamente awor ku nos a tuma un break pa laga kampionato kaba ku awe ta final, ku djamars mes ta e promé entrenamentunan. Toevallig FFB tambe a trese un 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 kon ta bisa koe un zaakwaarnemer ku ta bezig pa atendé sierto nan ku ke yuda pa futbòl di Boneiru ku tambe den e wikènt aki pa den siman tin ku sinta kuné pa mira sigur kiko e por yuda na Boneiru ke men rondó di selekshon tin basta kos ta kanando. Ok, ki balor, paso tin bia nos ta pensa ok bo sa bai Hulanda, pero pa abo komo coach Bo ta tin, ami ta di akuerdo, bo tin ku mira e hungadónan ku bo tin pa asina ki bo por prepará. Pero ki balor abo mes ta duna e evento ku bo sa bai Hulanda i nan ku bo haña chèns di mira bo hungadónan eigenlik ku ta hungando futbòl na Hulanda? Bon, eigenlik no tin tene kuenta ku Boneiru, ku Boneiru ainda ta amateur, ta tiki tiki sigur nos a trata pa hasié mas profeshonal posibel. Hopi bia bo ta haña video ku esei òf nan ta bisa bo Hungadó ta bon topa bo komo coach, por ta bo tin ku kere, anto ora bo yega no ta e hungadó, e hungadó ta manera bo a verwagt, pero e biaha ku Hulanda ora bo bai bo mes a mira ta tin entrenamentu ku bo por a mira ku ta loke ku bo mester a no, anto mi ta kere ta esei tabata e parti bon ku e baimentu di Hulanda. Tin algu ku mi a bisa fo'i komienso Rudolf di bo persona ku ami ta bisa, anto mi a yega bis'é ku abo aserka mi ta bolbe bisa bo. Abo tin hopi, pero hopi kurashi i bo ta para tras di lokual ku bo a hasi, ku bo ta hasi i te ainda ta duna resultado. Rulof ku hopi hungadó yòn den selekshon. Bon, sigur, si bo ku e promedio di e selekshon awor ki mi ta kere tin un gemiddel di 25 aña, anto ya, mi ta spera enta den mi man ku FFV pone mi un tres aña, anto ora ei ta pa tres aña bo por mira resultado, pasobra awor ki hopi den hungadó yònnan ta kohiendo experiencia, pero manera bo ta bisa ya, Dios ta na nos banda ku nan ta dunando resultado tambe, pasobra di otro banda e kos por a kai otro banda ku bo no ta dunando resultado ku bo pensa, pero ta segun nan ta haña experiencia, nan ta sigui haña ritmo di wega, anto aki tres aña bo por bisa nan ta completamente madura, anto e ora nos por bai papia sigur riba resultado. Mi ke bai riba ultimo pregunta pasobra mi ke pone esaki den spotlight. E ultimo bia ku mi a interview bo, bo a bisa mi, Ryan, mi ta bai ku e muchanan ke yòn pasobra bo no sa nunka tambe ken ta mira nan efo i ku nan ta haña un oportunidat di scouting. Tin algu asina sosodé den selekshon di bo di ku bo bai kuné? Bon, sigur sigur e ta sosodiendo unda toevallig e mucha homber ku a bini awor aki toevallig pa wak final ku no por destruyá Chio Felicia mes, ora ki nan ta Ei nami di ke yega. Nan ta bezig kuné, anto toevallig awe si tin hungadónan di Boneiru tambe ku hasi nan bèst den e final, tin un bista mes riba Amir Winklaar mirando ku e ta bai bèk. Hulanda. Hulanda otro siman. Anto ya, si bo no tin ekipo, bo bai dos luna para bo bo team den selekshon. Si e hasi su best, anto ku por wak team pa e por keda den desaroyo, ku sigur nos por konta kuné pa sèptèmber. Ben, esaki ta eigenlijk Rich Lilof su vishon pa traha ku hóbennan tambe p'e bista kai riba nan. Mi sigur mi no ta ni un luna despues ku bo ta tin interview ku mi na radio ku Gio Felicia bai ku bo selekshon kontra El Salvador i mesora bo ta bisa ku el a wòrdu aserká. Bon, sigur sigur ta asina ta p'esei eigenlijk ya ami no por a yega prof pero mi a base ku loke mi ta na selekshon mi mira ta mi meta mi ke pa un hungadó di Boneiru yega prof anto ku e selekshon tin e posibilidat pa mi por yuda nan ku kontakto ku esei pa nan yega pa mi sigur ta hopi kontento anto esei FFB huntu ku e staf nos ta bringa brindando pa e oportunidat pero e ta keda na e hungadónan mes pa nan duna di nan banda anto ora ku nan yega ta un satisfakshon pa nan mes. No, Rudolf, e banda ei ta trobe mi ta keda bisa bo yave, hopi kurashi di bo banda pa kere den nos hobennan. Laatste mi ta ta wak wega di Hulanda, wei mi bisa bo mi ta hasi den joke, pero laatste mi ta wak wega di Hulanda, mi ta ta asina desgustá den wega, asina ke wega kaba, mi di no ta gaña bo, prome koko a drenta den mi mente, Hulanda no por tin un TT manera Rudolf Janga ku ta kere den nos hobennan, pasobra Hulanda ku hopi hungadó yòn ku talento riba banki, pero nan ta keda usa e mesun Memphis Depay ken ku ken ku ken, sin duna e mucha yònnan ku ta biniendo awor aki e oportunidat pa hunga futbòl. Bon, sigur sigur, pasobra si bo no duna e mucha yònnan chèns, anto nunka nan por haña chèns di prueba nan mes, anto esunnan madura ya bo sa kiko bo tin na nan kaba, kiko bo ta verwagt, pero si bo duna e muchanan yòn chèns, anto ku futuro ku nan demostrá, anto nan ta bira e futuronan mañan ku por van òp e selekshon. Mensen, nos ta bay cera un rato asina cu Rulof, pero prome ke esey, Rulof dia sinku di september contra. Sint Vincent Grenadines. Mensen, mi ke pa nos tur, apesar mi ke pa, wak, hopi bia hendenan ta tag mi, mi no ta ni contesta, pasobra mi ke un cos mi a cabi bisa hoy den mi programa, ami ta un guy hopi patriotico. Ora ta yega na Boneiru, mi ta sostene cu no 100%, pero 200%. Ke men, Rulof, mi ke desea bo tur, pero tur klase di éxito. Sa ku di nos banda semper lo bo tin e sosten, sigur di mi banda. Vooral tambe dikon, paso e progreso ku abo ta hiba no ta di bo so, e ta di Boneiru kompleto. Sí, sigur, tur loke ku mi ta hasi no ta pa mi so, ta pa Boneiru, Ryan, anto ya. Promé ku no finalisá mi ke desea éxito tantu na Real Rincon komo Vespo, ken ku gana, bala ta rindó esun kon ke mion futbòl linka gol. Pero Rincon a selebrá awe dos team di Rincon den final. Bon. Rulof, danki pa bo tempo ya, mi sa ke esei ta presioso. Te den proximo oportunidad. Ok, danki na abo Ryan ku bo oyentenan. Ya, felis anochi. Mensen, nos a prepara aki nan, mi ta kere mi tin ku bai pasa e mic awor aki pa Kijk, ta sakudí nòt den patras einan, pero awor aki ta ora pa yega pa nos pasa bai. Randy ta trese pa mi e djesunnan aki. Mi tin nan ora mi ta bai pasa riba eseinan promé. Nos ta bai trese pa bo awe nochi sigur sigur e 11 hungadornan di kada ekipo. Mientras tanto nos ta preparando aki nan stadion a kuminsá yega akinan. Bo ta mira e ban bo ta mira e e banner ya nan tras kaba di kampion ku ta un ekipo so por bai para su tras. Pero nos a kuminsá awe nan ku e ekipo di Vespo. Randy bo nochi bon bini den nos den nos transmishon. Awe si nos tin manera un kos nechi hinká den otro aki pa nos transmishon. Kompleto. Esei ta bèrdat. Un bonochi bonochi na nos radio eskuchanan tur. Bon bini. Nos televidentenan tambe ku ta mira nos den kamera. Wak mi. Ta nos mes. Ta nos mes. Nos no ta pretendé di ta number un, tampoko number dos, tampoko number tres. Keda wak Bos di Boneiru, e radio ku ta su mes. Eksakto. Randy, mi ta bai pasa mesora riba djesun adorno, despues nos por komentá un rato riba kiko nos a verwagt di wega. Awe nos a kuminsá mesora ku e ekipo di Vesbo. Nos a kuminsá na mi wak Michel James den gol. Nos a sigui mesora pa Reginaldo Sanchez, Rashid Trinidad, Marlon Galvan Montes, Joelston Yanga, Gerson Agustin, Shandino Frans. Bo tin un kambio riba hasi den dje? E e. Bo bin ku pen? Ah, dice nomber so, dice number so ta kambia? Sí, manera bo ta mira, ta bai tin un kambio den Kambio no, e ta bin aserka, no a lubida di agrega. Di pone nomber di Zacaria Lopez riba e planilla. Nan ta butele pa no bin nada, no pasa ki rato, of no? Ya no ta, ya, ya Fari ta konosí pe koe ka. Sí, pa, sí, Nacional, esaki ta Bos di Boneiru, 94.7, right, sigui. Sí, nos a sigui Gerson Agustin, Shandino Frans, Jamison Pillard, Jerion Alberto, Eleonard Yanga, Alexander Pillard riba Komo suplentenan te avenochi Marnix Cecilia, Leonard Drent, Jurvel Clara, Jutmar Rimon, Giandro Steba, Kurtly Piart, Alcy Junior Anthony. Nada mas ku nada menos ku no kabes ku ta deiten sin papel, meneer Robert Obi Winklaar. Nos ta sigui mesora pa ekipo di Real Rincon. E Real ekipo di Real Rincon ta kuminsá awe ku den gol Richison. Ami wak mi ta mira su nòmber. Ta kon. I kua nan? Ken nan ta kuminsá kuné den gol? No, mi no ta esaki papel aki tampoko. No ta klòp. Esaki ta di Real. Sí, falta falta Richison Frans einan. Richison Frans no, ta kuminsá ku Santiago. Sí? Si Frans, si. Ah, ta pesei, mi ta busk'é busk'é, mi ta yendo, ta pesei. Ok, pero den gran final aki, bèrdat, esei sí mi ta bira. Ta kuminsá ku Sifmar Santiago, nos ta sigui mesora ku Wendel, Wendrick, Wewe, Wender, so, Wendrickson, Wewe Martis, Nathan van Arneman, Jamerick Santiago, Jamison Santiago, Ginel Ronde, Felix Verhaar, Fabio Hierik, Edsel Marta, Ayrton Cecilia y Amir Winklaar. Como suplente nan tin Lacey Pauletta, Roel Frans, Robert Frans, Riordan Piar, Ramien Yanga y Kaylen da Silva cu Zacaria Lopez. Mi ta kere nos yegando na e punto ku nos tin ku lanta para pasobra nos a bai mesora pa nos himno despues di nos a kaba di akinan nos hungadónan ta prepará i nos a bai ku honor i rèspèt pa nos himno di Boneiru. Ok, Ryan, stadion ta bala bala awe nochi y tur cos ta cla pa nos bay haña e gran final di e dos equiponan di Rincon. Exacto, Reni. Anto, mi ta kere ora nos ta mira e, e locual cu nos por mira riba pampel, e locual cu mi a caba di menciona ahi, e cambio Pa mi, di mas grandi den ambios ekipo ta e welcome back ku nos tin ku yama pa ekipo di Vespo na Elionar Yanga i e welcome back ku nos tin ku yama na ekipo di Real Rincon pa Papo Marta. Pa Papo, korekto. Dos hungador ku sigur ta bai hasi e diferensia awe riba tereno pa e dos ekiponan aki, tantu Elionar Yanga. Elionar Yanga ta bai hunga den e parti defensivo Awe, mirando ku tòg Vespo a pèrdè un nan defensa prinsipal ku ta Casper, ku a bin e último wega nan ta hungando un tremendo komo último hòmber. Sigur, Reni, nos mes a komentá, mi ta kòrda su promé wega ku nos tur dos a keda sorpresá, un tiki insigur, Di e wega djeinan, Casper a krese komo hungadó den un posishon nobo kreá pa Robert Obi Winklaar i a bira, na mi pareser, sigur sigur un tremendo prospekto den e parti defensivo tambe. I sigur e se sigui riba e kaminda ei, e ta bai e por ta un di nos defensanan mas prinsipal ku te asta por wòrdu yamá pa selekshon. Se sigui Mi por konfirmá Si. El a wòrdu yamá pa selekshon. El a wòrdu yamá pa selekshon. Korekto. E estatura ke tin, e bista ke tin, e tipo di hungador ke ta, e meresé di ta den nos selekshon. Sigur, sigur. Di otro un banda, Papu ta Papu Marta, otro gran hungador di mil kampaña kaba, sigur den tur e timnan ku el a militá, pasobra e tabata den Uruguay kaminda el a nase, Eksakto. krese. Despues, si mi no ta erá, el a hunga pa Juventus tambe. I na último el a bin Real Real. Algun aña kaba den Real Rincon. Korekto. Mi tin ku bisa sigur sigur Papo Marta a hasi hopi falta pa ekipo di Real Rincon. E ta e konekshon entre defensa ku Ayrton. Esei ta bèrdat. Anto, esei ta e kos. Anto, akinan bo ta mira ku Eleonard ta e bèk. Eleonard ta manera, laat mi sali splika bo, manera Kryptonite ta pa Superman pa Ayrton. Esei ta e trabou ku mi ta kere nan a manda Eleonard tambe bai hasi pasobra Eleonard ta bai hunga den parti defensivo huntu ku Shari, Trinidad, ku ta Rashid. Rashid Trinidad huntu ku Yanga, nan dos ta bai ta den e parti sentral. I mi ta kere bia pasá Arton tabata ta mas den e parti di mediokampo, un tiki tras di e e e parti ofensivo di Real i einan bo ta tin e Leonard Yanga ta tin un tarea, Arton Cicilia. I el a hasi gran trabou di marka Arton. I awe nochi nos ta bai wak ku e trabou ei Arton lo bai hasiel awe hungando den e parti e liña defensivo. Exactamente. Renny, kiko ta bo pronóstikonan pa awenochi? Mi pronóstikonan ku nos tin un bon wer, nos tin un bon públiko i e dos timnan ta riba tereno. Nos ta mira ekipo di Real Rincon ta sali manda direkshon sùit i Vespo ta bai manda direkshon nort i awe sea despues di deshete aña Real Vespo ta bira kampion òf Real ta mantené su título i butando un rèkòrt tambe komo seis bia kampion. Randy, ya ku bo no ke kontestá mi siki bonochi. Si, duna siki Mike no la Bonochi, bonochi, no sei, no sei. Un rankate a final, anto no sega final awe, awe no sega final. Um, Si. Tòg, tòg, laga nos pasa tòg pa entrevista ku nos a bai tin ku Luti. Um, si. Tur kos ta kla, nos ta mirando ya kaba riba tereno wardando e arbitro. Arbitro prinsipal ta e mucha homber ku a bin ta hasiendo un bon trabou komo arbitro tambe. Sigur, Pero Glenson. nos ta nos tin Luti la nos tende Luti su bos promé ku e partido kuminsá. Nos ta wak wega ta sigui kuminsá pero dal entre. Luti, bonochi, un pabien na bo persona, pita pito a zona i a final di e e Campeonato di FFB ta cuminsa 2023, 2024. Bon, nos ta di FFB nos ta sumamente orguyoso pa nos tin otro final den campeonato. Anto mi ta desea tur dos ekipo exito, pasobra esun cu gana ta campeon di nos e ta, campeon di Boneiru, campeon di nos tur. Nos tin cu bisa cu esaki ta un di e campeonatonan sigur sigur mas bunita cu nos a mira ora bo ta mira di futbol, pero tog na final aki ta tin un smaak amargo, pero nos ta contento pa tin un final. No, esey sigur sigur, ke men di nada cu bay facil no ta No ta, no ta dushi. Ke men di mester tin kos pa bira dushi. Esaki ta luti, homo, ku palabra aki. Nada ku no ta bai fácil, ta bira dushi. Ora bo duna, ora bo pasa den duru, ta asina bo ta hecha. No, Luti, bo mester éxito. Nos ta topa sowieso aki rato trobe pa un interview. Mientras tanto, nos ta bai sigui awor aki p'e wega. Ok, bon, danki. Mientras tanto, e bal a cuminsa drei riba yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta yegando na e prome minuutnan di wega. Esaki ta e narracion cu ta zona ta den bo curason. E bala ta den poder di Ronde. E hungador cu su nomber a zona mas tante dianan aki ta bay di atake riba e banda robes. E ta cruza e bala den man dje portero James. James tin e bala. James ta e portero di ekipo di Vespo. James ta controla e ta bay pere bala, e ta pere alto, largo te den tereno di Real Rincon, e ta wordo cabeza pa Wewe. E bala ta bin cay aki na e ta bounce, yega cerca Nathan van Andeman tocando patras pa Jamison Santiago cu ta dale dilanti pa Ronde. Ronde tocando patras pero kita akinan pa Jandino. E bala ta yega cerca Rondo bek, e ta toca mesora pa van Andeman. E mei mei den buraco bon pa Arton Cecilia. E tin Rashid riba dje. Rashid ta yega na tempo pa saca e bala na banda pa asina. E bira un saque di banda na favor di Real Rincon. Den prome minuutnan Real ta atacando. E bala yegando cerca Garçon, pero e ta perde e bala kinan cu Ronde. Ronde ta bay tira, e ta dale den curpa di Jandino. E bala ta resulta cerca e hungador Jemrick Santiago. E ta perde e bala kinan cu Sencha. Bandera bay laira pa indica cu ta tin offside, pero no tin nada. Arbitro no ta pita e bandera ta na laira ketu bay ora cu ta indica cu tin un offside. Verhaar, Felix Verhaar tabata den posicion Adelantá. Sí, no sé, no sé, kina un otro final, un gran final, anto manera Lute bisa hoy, no? Ta bo tin ku pasa den tempu duru pa bo yega na algu dushi, algu bon, i ban spera ku nos por gosa un tremendo futbol paso e publiko sigur sigur yegando. Esaki ta e gran final di Boneiru, Vespo kontra Real. E ta serka Arton, e balon, e ta dominá. Awe Arton tin. Su sapatu ta ros, e ta kita bai riba e banda links, e tin ku laga e bala bai, e no ta laga e bala bai, ta buskando kompañero, ta opta pa krusa, rechaso ta bini di Yanga, e ta kai bèk serka akinan e hungador Santiago, e ta pèrdè bala, pero Papu t'ei, Papu ta toka patras pa Wèwè, Wendrickson Martins na banda pa Jemrick Santiago ku ta abriel e mas na banda pa Hirik, Hirik meimei tereno pa Veranderhaan buskando Verhaar, pero kita akinan pa Piar, Piar di Vespo ta domina e bala, e ta lora pasa meimei dos hungador, e un pitaso. Un pitazo ta bini ku ta indiká un tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. Bos di Boneiru 94.7, narashon ku ta sona ta den bo kurason. E narashon ka bin pa trese ambiente den tur kas. E ambiente i asta alegria tambe den tur kas. Tiro liber pa ekipo di Vespo. E bala saká largu dilanti riba e banda robes kabesá pa Santiago. E ta yega serka Piar. Piar ta kita bai. E ta entrega mas dilanti pa Agustin. Agustin ta kita meimei. Dos tres hungador riba e banda robes. E ta bira un sake di banda ku ta faboresé ekipo di Vespo. Tur dos ekipo a sali riba spit ora ku nos ta yegando kuater minüt di wega. Sake di banda pa ekipo di Vespo. Sanchez ta e hungador ku ta bai hasi e sake aki. Aki rato nos ta puntra Raya un pregunta. Raya ta ken hinka e gol pa Vespo bira kampion djeshet aña pasá? Bo ta kòrda? Ey, ate chikitin para grita pa Real, enton e kos di mas preta, segun mi Jairo ta net un meter sesenta, pero el a marca gol e dia pa Vespo si. Tiro di skina pa ekipo di Vespo si ta Jairo awe ta para coach ekipo di Real Rincon. Dieshet aña pasa Vespo bira kampion ku gol di. E bala cruza, e cabezazo ki tiro alto. No, e bala no ta sali. Buscando Alberto, e ta tene e bala bon den buraco, pero e ta dominele pa Van Aneman, pero e mes ta incapi, e bala ta dal den Van Aneman sali na banda. Nou nos mira, e ta bira na favor di Vespo, correctamente. Si, no, 17 aña pasa na dos... Si. Na 2000 na 2021 tambe na bira si si korekto. Agustin ta bai cruza, cruza ta bin den área, portero ta sali, ta sali, ta pompa e bala, e ta kai serka, e peliger ta ei, Piar ta cruza, rechazo ta bini di Wewe, domina pa Sencho riba e banda robes, pero e no por controla e bala, e ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vespo, nos ta yegando seis minuut di e wega. Renny, mi tin ku bisa bo sigur sigur awor ei ambos ekipo ora nan yega den di e seis nan no ta hasi wega ke kruse nan tei e ke ambos e pertero mester a bini akshon awe. Korekto. Malon ta kabesá e bala ta pons kai serka Wewe. Ta entreg'é na Santiago. Santiago ta rement'é mand'é laira. E ta den parti medio kampo ora ku Nathan ta kòp. Buscando Papu Marta, Mapu ta rechasa adilante, bala ta cay cerca Jandino, e ta purba na domina, e ta lag'ele pa Chando, Chando ta pone na banda pa Alberto, Alberto ta bira bay, e tin Jamison riba dje, ta bay meimei den area grandi, e ta hinca pia, dje ta keda ke bala, e ta tokele kinan pa Piar, Piar ta butele pa Jandino cu ta tira den man dje portero. Rayo, bo wak e skop di Jamison Santiago hoor, eh? Si. Hera! Hela hera! Hè! E bala saká, e ta sali na banda. Abi m'a mira ku nan a pone e hek, e drangheknan na otro un banda di tereno. Kiko esei ta nifiká, Ryan? Si no, esaki ta pa hendenan no ta muchu serka nan, no no daña e e ku mi koe e duki di kampion. E bala ta den parti defensivo serka Wewe. Ta entreg'é na Arton. Arton pa Marta. Marta dilanti pa e hungador ku ta Ronde. E pase saká. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor dje ekipo di. Anto esaki atrobe pa mi Renny tin motibu dikon nos tin Glenn awe nochi kinan. El a laga e bala bai. Mira ku no tin un voordeel saká fo'i dje i mesora el a bin bèk. Korekto. Nos tin shete minuut di wega. Tras e bala ta Papu. Marta, Ercel, Marta. E ta entreg'ele na Amir Winklaar. Mas na banda riba e banda drechi e ta haña Santiago. Santiago ta bai dilanti. No, e ta kana bin riba su pia drechi. E ta lastr'ele den sirkulo buskando kinan Arton. Nan ta pusha Arton. Arbitro no ta pita, no tin nada. Agustin ta gana e bala. E ta entreg'é na Arberto. Kòrtiku pa Jantino. Dilanti buskando Piar. Jameson, esaki ta Jemrick. Jameson no, esaki ta Hiberson. Piar. Giberson Piar no por a controla e bala, e ta resulta cerca Amir Winklar den parti defensivo di Real cu ta dale dilanti, rechazo ta bin di Chando, bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Cero pa Real, cero pa Vespo, e gran final. Nos tin cu bisa cu un stadion lata lata, esaki ta futbol boneriano, esaki ta ambiente. Mi por sinti e sabor, pero si bo ta na cas bo no ta sintié, pero bo ta bo ta e vibracion ta zona si. Tin un pushamento ei. Tiro liber. Nos a tende Chapi, Chapi ta zona. Chapi ta zona den tribuna. Nos ta mira hopi hende na kora, hopi hende na blauw. Hopi hende di Kòrsou. Hopi hende di Aruba. Hopi hende di Hulanda tambe. Nan ta sigui nos riba nos plataformanan. Saludo pa Joy Mercera. Preparando un tiro liber tras e bala ta. Jemerick Santiago. Jemerick Santiago ta tras e bala. Wardando pitazo di Bernabé. E pitazo tei. E cruce ta bini alto den area. E portero ta sali. E bala ta bon sali na banda. E ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Por poko e portero a sali. Mi ta bisao, pero Fabio tambe un tiki mas atento einan, pasobra e e bala pasa hopi serka di Fabio, Renny. Sí, of a lo meno kaminda nos ta mira aki, e ta mustra hopi serka. Fabio ta hasta bisao einan, ya, esei nos no por mira tampoco, ta bisa ke e ke e portero a mishi ke bala. Pero den e kaso aki, refri ta mira i e ta disidí lokual ku e ta mira. Den e kaso aki mi tampoco mira esei no. Sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Nos tin nuebe minuut di wega. Nuebe minuut di wega. Empatá na sero. James ta dal e bala duro. Riba e banda robé buskando Agustin. Kabesá pa Santiago. E bala ta resultá na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Riba e banda drechi kual ta e banda robes defendé pa Vespo. Den nan mes teritorio. E bala saká. Verhaar ta purba na dominá. Verhaar ta traha ke bala, e ta entreg'é, rechaso ta bin di Trinidad, sake di banda na fabor di Vespo. Reni, mi tin no diga yaba, ami si ta hopi contento ke Dranghek, awor ku mi ta pens'é, ora bo a mira e ultimo final, tambe bo ta mira e FFB Cup, n'e momento ku e pitazo final a subi, zona publico ta bula drenta paden. Esaki ta hasié un tiki mas dificil ora ei, pasobra berdad ta bo no kier esei un tampoco. Korekto. Rato bai nos ta mira mas hende ta drentando stadion. E bala saca dilanti cabeza. E ta cay cerca e hungador Chando. Chando buscando Alberto. E rechazo ta bin. Rechazo ta bin di Cabuya. Cabuya. E bala ta cay cerca Arton. Arton bringando e bala kinan. Arton ta kita na bailaga un. E ta lag'e pa Rondo atacando Real Rincon. Arton ta cruza. Mucho larga e cruze. E bala ta bay sali ten otro un banda di tereno. E ta bira saque di gol na favor di equipo Di Vespo, un bon atake awor formá pa Arton, Ryan. Randy, mi ta kere esaki ta e motibu di kon hopi aña pasá nos a duna Ayrton e nòmber Bip Bip. E ta bip bip no solamente na su speed pero su pianan tambe ruman. Bo wak e e manera ku el a saka awor hopi rápido den pia, hopi rápido den su moveshonnan. I aki nan a mira algu, Arton ta hungando tras di Felix. Felix Verhaar i bo ta haña ku Jandino a yega e trabou awor ku e tin ku marka Arton. E ta purba. E ta purbando i na dos okashon bo a mira ku Arton a bai lag'é. Sí, no, e ta, e ta, e ta difísil pa kualke hungadó pa bo ta defendé un hungadó asina di e kaliber ei. Atrobe pa mi Ayrton no mester ta ni na Boneiru. Mi ta kere opinion di tur hende ku mi a papia kuné a yega bisa mi mesun kos tambe. Sí. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon en partido ta empatá na sero nos hungando 11 minuut di wega. Riba e banda drechi e bala Verhaar ta tira! No! No! No pasó nada! Niki, Verhaar no, su fam eigenlijk, Verhaar, pero eigenlijk hoy ta Van Nistelrooy. E homber aki bo no por pifia kuné Renny. Un chance, e me, un mitar chance mes e homber aki tin mester. Sake di gol pa ekipo di Vespo. Pasando un rato den un tiki stijf. Mirando ku e ekipo di Real Rincon ta domina riba nan tereno na e momentonan aki. James, e portero ta bai dal e bala. Duro riba e banda drechi. E bala ta kabesá pa Arton. E ta bounce bai kai serka Trinidad ku ta poniendo e bala abou. Abriendo na banda poniendo Sentje na kareda. Sentje ta sali riba e banda robes ku un pase dilanti duro buskando ken. No, e no ta hañando niun ado. E bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vespo. E gran final di campeonato di FFB. Otro sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Sake di banda pa Real Rincon. E dos ekiponan di Rincon. Dje bario di Rincon. Rincon ta dushi! E bala ta bek den tereno, otro sake di banda. Otro sake di banda. Ki bo por bisa? Nos yegando diestres minuut, Ryan. E e prome diestres minuut aki. Como ta mirando e dos ekiponan? E dos ekiponan ta moviendo, Randy. Mi ta kere tin ku duna tòg tòg e edge di bal bezit na e ekipo di Real Rincon, pero no muchu. Pero lokual ku ta strea mi ta e tempo. E tempo ta subi ba. Te men e tempo no ta keda riba un nivel alto. Na dado momento e speed ta subi, bo leba bek. Pero mi ta kere kada bes ku e speed subi, einan ta kaminda e peligro ta sinta pa ambos ekipo. Bon publico, esaki esaki di manda te den area grandi, den man dje portero! Wow, Ruanda yega cerca ei Ryan. Exacto. E portero ta pere bala buscando Alberto. Alberto, e bala cabeza pa Santiago. Jameson Santiago ta cabeza e bala na banda, saki di banda pa Vespo. Bala saca rapidamente, domina pa Marlon. Marlon mei mei dos tres hungador, e ta sali bon fo'i nan. E ta entreg'ele, no, e ta mes ta purba na bai, awor e ta entreg'ele na Hirion Alberto. Hirion tocando pa tras pa Cabuya. Cabuya ta dale dilanti, bala domina pa Artoni, e ta yega cerca Alberto. Ora cu e bala ta dal sali na banda na favor di ekipo di Real Rincon. Cero pa Real, cero pa Vespo. Verhaar ta domina riba e banda robes, e tin e presion di Trinidad su tras, e bala ta sali na fabor dje ekipo di Vespo, e ta bek den tereno mesora, ora ku e ta bounce bai kai serka Arton, Arton ta kita bai laga Jandino, e ta entrega e bala na Verhaar, muchu larga e pase ta yega te den pia dje portero James di ekipo di Vespo, e ta bai dale bek riba e banda drecha, e ta buskando kinan Alberto, Alberto bai laire ta kabesá, e bala ta bounce, e ta sigui bounce, e ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa ekipo di Vespo. Aki den gran final di kampionato di FFB. E bala ta yega serka Verhaar riba e banda robes, e ta lora bai. E arbitro no ta pita, o si arbitro ta pita un tiro liber. Nos mira kiko e ta indiká. Tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. E ta un gada, mi ta comprende Philip, e ta un gada cu eigenlijk por wordo categorisa como un kaartje geel einan. Pasobra esey ta ta puramente tenemento di Felix Verhaar, anto no buscamento di bala einan Renny. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon nos ta mira Amir Winklaar tras dje bala. E partido ta empata na sero nos tin diesinku minuut klaba di e prome tempo. E bala cruza te den arant di area cabeza einan pa Arton e ta bounce sali na e liña final y e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Ainda nos no ta mirando e e toke di balon serka e dos ekiponan aki, No, nos ta Ryan. mirando e bala largu hopi, anto vooral den e prome minuutnan aki, esei ta lokual. Pero mi ta kere esaki tambe usando e e e e e tipo di hungadónan ku nan tin ta hungadónan di speed. Anto esei nan ta buskando hende yega. Pero mi ta kere n'e momento ku e toke bin rendi ta e momento ku kada ekipo ta bai ta mas peligroso. E bala ta yega serka Marlon, akinan Cabuya ta gan'é, e ta buskando Alberto, su pase ta kòrtiku, kitá, e ta kai serka Ronde, Ronde ta kana bai, e ta purba sali for di Jandino, e ta pusha Jandino, Jandino su pase bon pa e hungador No, Cabuya, nan esaki ta sí ta tumba karchi. Cabuya. Esaki sí ta karchi, Renny. Nos ban wak e karchi ta bai kai. Hugada basta fuerte. Hugada basta fuerte, tiro liber pa ekipo di Vespo, 16 minuut nos ta un gana empatá na sero. Andy, nos tin ku bisa ku esaki ta un pordon. Mi ta kere na komienso di wega asina aki, esaki ta e promé pordon ku Glenson ta duna. Sí. E pase tira dilanti buskando e hungador. E bala ta yega serka Sentje. Sentje, Sentje ta dal e bala. No, e ta yega serka Jandino. Jandino ta purba na bai, e ta bai krus'é. E bala kita di kabes bon pa Santiago, ta bounce den sirkulo sentral. Verhaar ta dal e largu na liña riba e banda robes pa Ronde. Ronde, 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 Ronde ta sigui bai, tin Kabuya riba dje. Kabuya ta drenta na tempu. E bala ta bira tiro di skina, tiro di skina, tiro di skina na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta formando atake riba e banda robes. Ta kere e boi riba e counter ei sigur sigur ta un ku por a bira peligroso pa ekipo di Real Rincon. Einan Kabuya yega na tempu. Net net. Net net p'el a saka e bala na e liña final. E kruse den área largu kabesá pa Arton den área grandi peliger te e tiru ta bini e bala! E bala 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 ta den gol! Fabio, Fabio Irek na di 17 minuut a manda Real Rincon ariba 1-0. Y Ryan ta bisa bo. Ami ta gosta di e muziek ku tin den background. Dal bo kibra, Real Rincon, dal bo kibra. Mi no sa di unda e sonido ta bin, pero mi ta rekonosé e beat ku ta bisa dal bo kibra, Real Rincon. Mi tin ku bisa bo, Renny, Einan pa mi, Michel James mester a sali na e momento ku e bala bai di kòp pa Ayrton. Sí. Pasobra ora Ayrton ei, Ayrton por poko por a yega e bala, e bala bai haltu, tin un pa dos sekonde òf un sekonde i mei ku e bala ta den laira, einan bala mester ta di portero. Korekto. E bala ta sigui trai riba yerba artifisial na nòmber di James Pablo Kroon habiendo e bala riba e banda drecha, e bala bon sali na banda. Sake di banda pa Real Rincon awor dilanti uno sero. Gol a kai na di diesshete minuut. Anto e mucha homber ka hinka e gol su nomber ta Fabio Irek. Fabio Irek. Fabio Irek ta subrino di Patrick Kluivert. Ta berdad ku Iraya? Ami, ami, ami sa e mesun informacion cu abo sa. Cu ami tin cu duna abo razon. Atacando Real riba e banda drechi cu Fabio Iren, autor de gol, e ta bai laga Zencher, Zencher ta pushe, arbitro no ta pita, Zencher ta keda ke bala, Zencher ta bai den atake, Zencher ta dale bala dilanti, aki nan ta Hiberson Piar, Hiberson ta poniendo Malon na careda, coriendo Malon, coriendo Amir, coriendo Arbo, Amir ta sake bala na banda. Amir No ta tuma risiko awe mes. Manera nos a papia awor ku DT di nos selekshon nashonal tin bista riba Amir Winklaar awe nochi tambe. Tin scout, bo a komprondé tin scout den públiko. Scout den públiko pa nos selekshon òf pa No. Scout di timnan di Hulanda ta den públiko i bista ta riba Amir Winklaar. Amir Winklaar, tremendo! Futbol di Boneiru. Un dje futbolnan mas alegre den Caribe, Ryan. E sigur ku si. Awor nos ta bisa di Aruba, Kòrsou. Ami ta bisa bo di Caribe. E tiro di bal dje portero! Awor e ritmo ta parea Rincon serka Ronde. Ginel Ronde, e nomber mas famoso di Buelta 4. Bala ta bira un tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Ora ku nan ta derumba Ginel Ronde. Randy, mi ta kere Vespa tin un problema akinan parando Ginel i parando Ayrton. I tambe Ferrar. Si. Ferrar mas bien e no ta baila cabo, pero su pasenan ta crucial. Anto esei Ferrar a demostra di awe atrobe. Bon publico awe nochi nos ta gana 20 minuut e partido ta uno zero na favor dje ekipo di Real Rincon. Jamison Santiago e ta dale bala na rand di area grandi di ekipo di Vespa e ta bons den area kita pa Sencho di kabes domina pa Chando Chando ta bute bala abou ku pechu e ta lope dilanti muchu largu e ta buskando kina e bala ta kai serka Jamison ku no por kontrola e ta bira sake di banda pa Vespo sake di banda pa Vespo te na nos mira e hungador Alberto sende Pero awor ke ta purba nan no bai, e ta perde bala, Chando ta gana e bala, e ta saka e bala kinan, buskando e bala ta e hungador, tin un pitaso arbitro ta pita pe atende ke dos hungador ta wira hugada di fair play. Si. Hugada di fair play e ta bai bira. E ta yamando tur dos tur dos hende subi no, sensi ke ora tur dos hungador por keda riba tereno. Tur kos ta ok ku e hungadornan, tantu Sí. Verhaar komo Chando. Esaki ta ta un clash den un momentonan ke sin ninguna topa otro, pero Randy mi tin ku bisa bo ke partido, ke partido estamos viendo hoy. Para ke tu? Rashid Trinidad ku un pase largu dilanti buskando Agustin ku ta purba modo di to bute bala abou. Si ku mira bute abou ku man. E ta parse mu es bale, pero e bal ta sali na e liña final. Ami ta duna e beneficio di duda. Sí, mi tambe. Mi tambe. Pasobra einan bo tin ku saka bo man pa verleng bo verlengstuk. Anto e bala manda e dal den su pecho, schouder. Ta mi ta bisa ku e fifty fifty. Tin refri ta kanti hands bal anto tin refri ta laga bai. Sake di gol pa Real Rincon dilanti uno sero. E bala di ta resulta den tereno di Vespo. Ferrar ta buska e kabesa ta bini di Yanga. Ora nan ta buskando kinan Jandino. Rechaso di Kabuya. Buskando Alberto. Jamison ta kop e bala. Marta tambe ta kop. A Marlon si ta buti lebou. Marlon, e colombiano, meimei dos hungadornan ta tub'é tiro liber p'e ekipo di Vespo. E tiro liber aki ta na un lugar sumamente peligroso, Renny. Meimei tereno ku bista riba gol. Korekto. Den e momentonan aki, ke victoria aki of ke resultado den e momentonan aki, Real Rincon ta sinti e sabor di seis. Nan ta sintiendo e sabor di seis. Vespo. Vespo ku un tiro liber. Ban wak kiko ta bai pasa for di e tiro liber aki. Un barera di uno, dos, tres, kuater homber forma pa ekipo di Real Rincon. Tras e bala ta Rashid Trinidad. Tambe nos ta mira Jandino. Jandino. Rashid, kua di nan dos? E ta parse mi Jandino. Jandino ta bini ku un tiro muchu haltu, largu i leu. Andy, mi tin ku bisa ora bo wak e tòg awenochi dos hóben di dieshete aña den basis pa ekipo di Real Rincon ta Amir Winklaar ku Sifmar Santiago. Pa mi sigur un sorpresa Sifmar Santiago, pero kisas Real ke oportunidat pa duna Sifmar e chèns tambe pa scout por mira. Por ta tambe, esei tambe ta importante. Riba banki nos no ta mira, bo a mira Richie Sonsu Frans su nomber riba? No. E ta lesioná. E ta lesioná. Bo a mira nan traha duro kuné den siman rònt atrí. Bala kabesá pa Kabuya. Koriendo kinan Rondo. Rondo ta yega promé ku Rashid. Rondo ta dominá riba e banda robes. Riba e pia drechi, no, e pia robes. E ta purba na sali for di Rashid. E ta krusa. Portero! Bala den su poder. Ora ku Ferrara drenta peligroso i nana Ryan. Tene kuenta kuné. James ta pere bala duru altu den tereno di Real Rincon. Einan nos mira Agustin ta buska, nan ta pusha Agustin. Nan ta drenta duru riba Agustin. Tiro liber pa ekipo di Nan Vespo. lokual ku a pasa un jugador pia promé, anto despues bai laira. Anto e pia ta lokual ku a stroba Agustin einan. Ta pensé mi ta kere Agustin ta haña un tiro liber na su fabor awor aki. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Vespo. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial. E ta serka Senche riba e banda robes. Mas dilanti e ta buskando Agustin ku ta gana e bala. Agustin hinkando pie nan ta Santiago. Tiro di skina, tiro di skina, tiro di skina pa ekipo di Vespo ku ta pèrdí uno sero. Nos tungando 24 minuut di wega. Sí, Renny, biniendo bek tambe ora nos a kuminsá, no ta pa bisa awor aki, pero pa mi ya kaba pa varios wega kaba ami ta tin ekipo di Real Rincon, un ekipo un tiki favorito, pero ata awor aki e resultado tambe ta ainda, dus Laga nos mira kon e partido bay termina y kiko debe bira henter e partido, henter e campeonato abanochi. Atacando Arton riba e banda robes, e ta bai laga Cabuya, e ta cana bai meimei tereno, e tiro ta bini ta dale den curpa di Rashid. Akinan Jamison Santiago ta gane riba e banda robes, ora cu Marlon ta slice pero e no por kita e bala, Jamison ta capo nende riba e pia drechi, e toke mas patras pa Rondo, Rondo ta domina, e ta purba sali for di Marlon, e ta keda ke bala, e ta tokele bon kinan pa Jamison, kita bon kinan pa Cabuya, E bala ta resulta den serka Mirwin Clark ku ta tokele patras pa su portero Santiago, Sifmar Santiago. E taña Wewe den su banda, e pase di Wewe, e pase ta serka Wewe riba e banda drechi. Wewe ta lastre dilanti buskando Ire, kita bon pachando e ta bira sake di banda na fabor di Real Rincon. Esaki ta bos di Boneiru, ke narashon ku ta tembla bo kurason. I si nos paga tinu bon tin basta un tok publico di e team Cora, e team di Vespo. Nos mira e stadion tin basta hopi hende, hopi fanatico, sigur sigur di e team di di Vespo. E sake di banda Gerhard ta kabesá, e ta kai serka Agustin. Vespo ke bala den nan poder. Lastrando e bala dilanti buskando e hungador. Nan ta tumba. Irion Alberto, e ta bira tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Perdí 1-0. Perdí 1-0. Den un tren partido, trempan partido, perdí 1-0 tòg nan no bai kai den defensa, nan sa di sigui ataká, sigui ku nan futbòl, pasobra e ta yòn yòn mucho mucho ainda. Den e sirkulo sentral, nèt den e banda dominá pa Vespo, e bala riba e banda drecha ta yega serka e hungador ku ta Yanga Kabuya. Largu dilanti e ta bounce bai kai serka e portero Sifmar Sentiago. E ta dominé ku su pia. Uno pa Real, sero pa Vespo, mientras Sifmar ta bai pere bala. Sifmar ta pere haltu, largu den tereno di Vespo riba e banda robes. Eintje bala ta bounce sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Nos ta hungando 27 minuut di wega. Uno pa Real. Gol di Fabio Hire ka kai na di 17 minuut. Bala ta bon llega cerca Piar. Piar tiene bala bon de buraco pa Alberto. Alberto ta keda ke bala portero sali. Alberto tiene bala. Bon defensa di parti de portero. Alberto de área grande ta pone para atrás. Altino ta tira tiro de esquina. Aki nan e portero Steve Marta sali tres un bon salbashon pasobra ta un hungada klave ku el haña su nan mano mano ku Alberto i por poko e partido a heri empatá aki nan na Renny. Sigur sigur un bon pase nos tin ku bisa bo di Piar ka yega serka e portero atento ta sali i trese salbashon. El a bira un tiro di skina na fabor di Vespo ku ta pèrdí uno sero. Hirion Alberto Kòrsou bo ta lantá e bala krusá den área e ta bons den área rechaso ta bini. Dominá ku pechu pa Chando. Chando ta dale dilanti pa Agustin. Agustin ta lope den laire e bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta gana uno sero. Nos ta hungando 28 minüt dje promé tempu. Ta bai tin un kambio den ekipo di Vespo Trempan. Nos ta mira kinan Esteban ta subi na lugá di Yanga. Joelson Yanga ta e bandoná. Mi ta maginá e motibu di lekshon. Joelson ta un hungadó ku den kaya seisnan aki nos a kominsá mi no ta era a bin pa ekipo di Vespo pa bin yuda i el a duna bon presentashon si. I aki nan bo ta mira mesora e kambio riba tereno, nan ta manda Jandino ta bai den parti sentral, Rashid ta bin riba su liña di kustumber i Marlon ta sak pa bai hunga den e parti mediokampo. Si no, mi tin ku bisa bo si Renny, pa Esaki no ta algu ku OB prepará p'e, mi ta kere esaki no ta algu ku Young Coach ta prepará p'e, pasobra e último partidonan bo ta tin eindelijk Rashid ku Dembélé mei mei tereno. Un gran final awor aki e taña tin ku kambia su dos centerbacknan, yun di dos di esunnan ku kustumber no t'ei, un pa medio di Garchi Corá, un pa medio di un lekshon awor aki, i bo ta haña tambe ku tin ku trèk Marlon bèk awor aki den medio kampo pa asina ki traha lugá pa Stable por bai den delantero. Pero atrobe wega ta yòn, ambos ekipo ku hopi hamber pa yega pa gana, e wega ta sigui. Atacando Arton den circulo central meimei Rashid a kita e bala Chando ta ganeta meimei dos un otro ta lora bai laga nan coriendo duro ta Arton tiro liber na favor di ekipo di Vespo mientras Rashid tambe nos ta mira ta tene pi Ryan. Si, Renny anto mi tin ku bisa bo tambe, un ta kos ku nos tin ku kòrda nèchi, pero Rashid ami ta bis'é su su puesto favorito no ta riba e rèksbèk. Si nos ta kòrda un di e golnan di mas bunita marká akinan di nos ta kòrda di di Jong di Flamingo ta ora Rashid ta hungando riba rèksbèk. Ke men esei ta sigur bo tin ku tene kuenta kuné ku pa ami ami mes pa ami Rashid ta puru sènterbèk. Ke men e ta e ta yuda su kurpa tur kaminda pasobra Rashid ta un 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 hungadó di klase. Ke men e ta unda ku bo pone hunga e ta hunga. Pero sigun, pero sigur sigur esaki ta algu ku mi ta kere naturalmente manera mi ta bisa yun coach no ta plania p'e, esaki ta sosodé. Anto oki ora bo hasi e kambio riba tereno bo tin ku bai wak kon esaki ta bai resultá, mirando kinan ku ta un gran final, awe no tin mañan. Ke men, nos a yega e final. Korekto Ryan, manera bo ta trese dilanti esei ta nifiká ku unda ku mi bo ta bo hunga, bo tin ku hung'el ku kurason. Tiro liber. Yanga mas dilanti akinan pa Marlon. Marlon ta dale largu poniendo Alberto na kareda. Tiro di skina pa ekipo di Vespo. Tiro di skina pa ekipo di Vespo ku uh, Ryan awor ki of Siki Coucho. Vespo ta buscando gol di empate prome ku halftime aki. Si, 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 sigur, sigur, pero nan por bin bek den e partido manera Ryan a bisa bai. No tin final, no tin mañan. E bala krusa! Arton ta kop. E bala buta abou pa Agustin. Riba e banda robes. E ta keda ke bala. E ta keda kana e kruse ta bini. E bala ta bounce yega serka Piar. Hiberson Piar pa Sentje. Sentje tin ku laga e bala bai. Sentje ta bira riba e banda drecha. Van Arneman tin ke pia saka e bala na banda. E ta bira saka di banda pa Vespo. Vespo perdi uno sero. Aki den e gran final. Bos di Boneiru 94.7 un rankate final nos ta manera nos a priminti bo. E ta birando un sake, un tiro liber. Mes bal ku ta na faborece ekipo di Real Rincon. Nos tocando 32 minuut di wega. Real dilanti 1-0. Awor nan manda Yanga. riba e banda drechi, defensa drechi, i manda Rashid bek meimei. Segun mi nan ta tende Ryan papia. E bala na kabesa. Buskando e bala pa Kof. E bala ta kai serka Arton. Den sirkulo sentral e ta purba na bai. Arbitro ta pita. Chando korektamente laga su kurpa kai riba Arton awor ei pa para e hugada. Esei ta inteligensia di un hungador, Ryan. Exacto. Esei ta sigur sigur. Anto Ayrton sea bo ta par'é of bo ta sufri su konsekuensia. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. E bala ta sigui drei. E ta riba e banda drechi serka Santiago. Jemrick Santiago mas patras pa Winklar. Winklar mei mei tereno pa Papu. Papu ta lope dilanti bon pa Fabio Hirek. Hirek ta pone bala den area grandi. Portero James ta sali. James tin e bala den su gobi. 33 minuut nos ta hungando. Edat dje homber. Ora ku James ta prepara. E ta saki bala ku man pa Rashid Kala bin bek riba e banda defensa parti drechi tokando dilanti ku Marlon den parti mediokampo. Marlon ta perde bala. Arton ta bai den atake. Arton ta den area. E ta kap bunita. Arton ta krusa. E bala ta kai serka Fabio Ire. No, e ta lag'é pa Verhaar. Verhaar ta tok'é patras pa Fabio Ire, koutor dje gol. Fabio ta krusa largu pa Arton. Arton ta bute bala bou na rand dje area grandi pero riba e banda Robes e bala cruzá, ora cu Irek ta bay laira, e no ta yega e bala suficiente p'e kope den direccion dje gol, e bala ta racha riba su cabes y sali na banda na fabor dje ekipo di Vespo. Si ekipo di Real tog a bes en cuando e ta bin toke bala, bin cu un atake pa buta peliger, despues nan ta hala set up bek y manera nos mira awor aki no ta un plan de atake mas aki. Akinan ta Rondo pa Hirek. Hirek buscando Van Anneman. Van Anneman Nathan mas patras pa Santiago. Santiago ta riba e banda drechi. E ta atacando, buscando akinan Armir den parti defensivo. Amir ta lastra e bala bon pa Papu dominando den teritorio di ekipo di Real di Vespo. Akinan Jamison ta ricibi e ta lag'ele pa Arton. Arton treciendo trankilidad ke portero Santiago. Santiago habiendo e bala riba e banda drechi pa Winklar ku ta buskando e otro un Santiago ku ta bek pa Winklar. Winklar mas patras pa Santiago e portero ta buskando Wewe. Den su banda tin Jamison Santiago. Jamison ta bai dale largo dilanti. E bala ta bounce yega serka Verhaar. Verhaar ta punta e bala abou e ta lora bai laga Yanga. E ta entreg'el e bon pa Arton. Arton ta den area grandi e cruza e ta bin e cruza e ta bin Fabio Irek na banda. Os mi a ripará Reni ora den e kambio ku nan a sirba Joelton ku e hungador Frans a bai bek den defensa i nan Vespo a pèrdè un tiki e bala den parti medio kampo ku nan no por a sigui ku e preshon manera nan ta buta den e parti promé di e promé binti minütnan dje partido. E bala saká duru den sirkulo sentral, kabesá pa Santiago Verhaar ta entreg'é na Ronde. Ronde ta lope dilanti buskando Verhaar, drentando bon sencho di kabes, kitando e bala. Rechaso ta bin di Trinidad. E bala ta bin bon serka a Winklaar. Winklaar ta rechasá. Sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. E bala saká, e bala mester ta tin un hungador. Sencho a keda lekshoná. Nan tin ku atendé ku Sencho. Uno pa Real, sero pa Vespo. Nos ta hungando, laga nos mira, 36 minuut di wega. 36 minuut di wega nos ta hungando un stadion, un stadion bala bala. Yen yen. Aki den tin hende di Aruba, aki den tin hende di Kòrsou, aki den tin hende di Boneiru, aki den tin hende di Hulanda, aki di scout di Hulanda, tin hende di Merka, tin hende di ni unda mas, m'a mira un chines tambe, ke mas tin? Dubai! Nos ta den Dubai, mas dushi ku Dubai. Bos di Boneiru, un saludo pa Feliciano aya na studio. Saque di banda pa ekipo di Vespo, nan ta perdi 1-0. Bala saca aki nan, ora cu Piar ta purba na domina, Marlon ta ricibi, Marlon tin cu laga e bala bay patras, bon pa Yanga. Yanga ta dominá, e ta bira bai riba e banda robes, einan e ta haña Chando. Chando ta dominá, e ta bai krusa. E ta krus'é el haltu, buskando su ruman, pero kinan Jamison ta yega promé. Ora ku e hungador Genel Ronda ta ku e bala bon, pero e no por kontrol'é. E ta sali na banda, bala dominá pa Marlon, dominá pa Rashid. Rashid ta entreg'é na Alberto, Alberto ta buta e bala bunita abou, isando Karawak su toke dilanti kinan. E kita pa Marta, ku ta rement'é e bala sak'é na banda. Asina kita peliger for di dilanti di arco defende pa Santiago. Saque di banda pa Vespo. Mientras e oloshi ta cana tic tac tic tac tic tac nos ta hungando 38 minuut nos ta yegando. E ora cu un tiro ta bini den man dje portero. Sifmar Santiago. Rene mi ke sa den koe tambe nos segun mi senche na seleccion normalmente senche sa bini pa haci esaki. Pero den e caso aki Alberto mes a yega haci esaki pasobra Sencho no a bin dilanti loke ta haci normalmente. Karchi el e prome karchi el ta kai dje partida ta pa Giberson Piar di Vespo. El a kai na di 38 minuut. E prome karchi el ta kai. E arbitro a kuminsá disidí di saka karchi. Sí, Randy, mi ta kere e tambe mester a kenta den wega. Karchi el nan ta kentando, awor aki nan ta kayente. Real ta toka riba e banda derechi, nan ta drenta den teritorio di Vespo ku Amir Winklar, e ta bai den atake, e ta lòp e bala den área, e ta bons yega serka e portero James di Vespo. E ta pone bala abou, hisando kara buskando kompañé, James i buskando kompañé ta tresiendo trankilidat, e no ta hañando e buraku kaminda e ke ke sali pero awor si e ta haña. Jandino Frans cu a bay den parti defensivo. Jandino su pase ta hopi largo tira den bashi buscando Jandro Steiba pero yegando eynan Santiago ta kap lora cu e bala bringando e bala cu Jandro bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Vespo. E ta na fabor dje ekipo di Vespo no. Nan ta dunele na Real. E bala ta bek den tereno rapidamente. Ta serka Fabio Hirik. Fabio ku su pia robes e ta dale buskando Arton. Arton ta kita unu. Arton den atake. Nan ta tumba Arton. Arbitro ta pita. Tiro liber to Karchi ta bai kai pa e portero. E ta pafó. Karchi, nos bai wak kiko e desishon di arbitro kita. Karchi el. Karchi e rayo la mi tende bo comentario. Driehoek. Bo sa kiko ta mitad arinan? Bo sa kiko bo sa kiko ta? Ami ta di akuerdo. Esaki ta un gran final. E ta un e ta un kaminda ku bo por a duna karchi kòrá, bo por a duna karchi hel. Einan abo komo árbitro ku ta dirigí e partido di djawe ta tuma e desishon. Na mi pareser e desishon korekto. Atrobe einan mi no sa kon e ta bai, bo tin ku wak den e n'e momento ku Ayrton ta bai, e bala ku el a dal, el a bal den direkshon di kòrner, pero konosiendo Bibib, e lo ta, esei mi ta bisa anto, e bo no mag husga a base di esei. Pasobra ami ta garantisa bo si e bala e bai, e speed ku Ayrton tin, e ta kore ku e prome ke dis yega ni ni rant di di dieseis, ku e speed ku e tin. Pero bo ta husga si e direkshon ku e bala ta bayendo. E bala no ta ta bayendo rechtdoor, e bala no ta ta bayendo direkshon gol, Ayrton a dal e bala pa e bai ku e liña di corner. Pero e speed ku Ayrton tin tambe na Randy nos tur sa ku si Ayrton lo pasa hoy ta gol. Ta gol sigur sigur e ta. Bo sa dikon mi ta ta hari? Ora mi pone e e e e hugada aki kompara ku esun di Dembele, mi a sintié wa, mi a sintié, anto mi ta bisa mira un un wega ku no ta tin ningun nifikashon kon un hungador ta sali perhudiká na modo di papia, anto wak ku hugada awor aki ku nos ta mira den un gran final, anto e keeper ta sali privilegiá, laat mi pone asina, no. Sí, esaki ta bon mes. Mi tin ku kòrda e partido segun mi ta di mesun mesun Ayrton ta kore bai segun mi ta kontra Flamingo, no, òf ta kontra Estrellas. Ayrton ta kore bai keda e keeper ta keda sin mishi ku bala mes, keda sin haña karchi i despues lokual ku ta sosodé ta Ayrton tenia e tiro liber na su fabor. Awor ki at least e refri a aktua korekto i e tiro liber ta bin, mi no sa ken ta hañando tratamentu mi ken pero atrobe e lugá ku e tiro liber aki ta Renny no tin un dòktor den ekipo di Real Rincon. Nan tin vários den e posishon aki. Ke men e e tiro liber aki manera bia pasá mi a bisa bo tin ku trat'é hon komo si fuera un pinalti. E tras e bala nos ta mira Arton. Claro bon, bo tin un papu pa tira un tiro liber ki di. Arton a move awor ki ta Rondo ta tras e bala. Rondo ta tras e bala. Sinku homber den barera. Sinku homber den barera. Portero ta drechando ketu bai su gol. E awor si e tin e kla. Atenshon! 42 minuut. Rondo ta tras e bala. Rondo ta kla. Rondo ta tira! No, no, no pasó nada. Un poko. Si el a skuif e bala hoy pa mi Ryan, Verhaar ta ta na tempu pa kaba e bala den gol. Mi ta kere Rondo a skohe pa tira. Anto si el a hunga e hugada ei, mirando Verhaar ke kana drenta djei, lo tabata un tremendo gol. Kere esaki ta algu mi ta kere pa Shield Club tog. Un conseho, train stille momenten, train momentonan para ketu, train bo corner, train bo train bo free kicknan. Sòru pa bo hungadónan sa delantá kaba na e momento ku un hungadó ta tras e bala ei, kita bai sosodé. Korekto, sake di banda pa Real Rincon. E partido ta unu pa Real, sero pa Vespo. Ora ku Verhaar tin e bala, e ta bira bai. Su toke dilanti pa Van Andeman. Ta pèrdè bala ku Piar. Piar, nan ta tumba Piar. Arbitro ta pita? No, sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. Mi ta kere Vespo sigui. Vespo ta pasando den un tiki pijnbank awor aki. Sí, manera a bisa fe ora ku nan a hasi e kambio riba Yanga ku Franks mester a bai den defensa, ya nan parti medio kampo a pèrdè un hende ku por a traka e bala, por hasi algu ku e bala. Dus awor aki nan ta hunga un pase largu anto mirando Gigio subi e no ta hungadó di speed. Korekto. Bo tin ku pasa e bala den su pia laga e hung'ele pa Alberto, pa Marlon asina, pa ku Gerson. Sake di banda pa Real, e bala ta bek den tereno. Kabesa, rechaso di Jantino. Buskando e bala ta Sainz, e bala ta Bons, e ta kai serka Agustin. Nan ta trapa Agustin, Agustin ta bai di atake ku Gigio, e ta gana e bala, e ta sigui bai riba e banda drechi, drentando Amir na tempu ta saka e bala na banda. Amir anticipando hopi bon sigui. Sí, Amir ta bibi nan, paso si no nan manera un gana, manera mi a bisa un gana ta Gigio a ricibi e bala anto tuma e ta domine cu lomba pa gol su gol, e gol ke ta ataca anto busca su alanan, busca nan liña cu si tin speed cu por trece peliger riba ekipo. Sancho, su toke dilanti, kita akinan pa Arton, e ta kai serka Verhaar. Verhaar ta lastre un poko dilanti pero yegando Yanga, akinan Yanga ta slip kai, atakando Real, Jadino na tempu, ora ke portero ta sali, kita pasa aki, arbitro a pita. Loke ku a pasa ku Yanga, el a kuminsá su selekshon ke ta tin den elekshon ke ta tin den selekshon, el a bolbe tene su pasobra mi ta mira ke ta tin tape parti pa la su pina. Anto den un gada ei, el a manera bolbe sinti e Sí, mi ta kere e leshon. sinti su pia. E ta bai bira un algu ferfelu pa ekipo di Vespo, mirando ku Otro Yanga, cambio nan tuvo bin. Yanga ah, ta biniendo for di un lekshon i nan ta bai duna ocho minuut Nan- adishonal, mientras e hungador Yanga, eh, Yanga ta lesioná, mi ta kere ta algu di atenshon. Nos ta mirando, nan ta traka e pia di Yanga. Ryan, abo por deskribí algu? No, mi ta kere esaki ta souiso, Renny. Mi tin ku bisa algu, den futbòl tin algu nos ta yama wedstrijdritme. E, e Yanga no ta den e wedstrijdritme, ta biniendo bek for di elekshon. Naturalmente, sin duda mi sa sigur ku Yanga no lo a subi tereno si nan no lo a teste regularmente den training. Pero e preshon ku tin durante di un wega, Renny, esei ta algu sumamente haltu. Esaki atrobe no ta kualke wega. Un Esaki ta final. un gran final esaki ta. Ke men, naturalmente, Vespo, mi no ta bai gaña niun hende. Vespo tin mester di Yanga riba tereno awor aki. Pero naturalmente, nos salud ta bai prome ku tur kos. Ke men, awor aki ta dis tene na kuenta. Ban spera ku Yanga por regresa bek pa sigui duna e bon trabou pa ekipo di Vespo. Pero manera ku sigui tambe bisa awor ei, N'e momento ku ta tin kambio den ekipo di Vespa, mi a bisa, Yun coach no ta prepará pa esaki. Amen. Esaki ta algu ta sosodé bo. Awor ki tin ku bai wak ku e reakshon ta. Danki Dios awor ki bo ta mira half time ta un bes aki, apesar ku tin ocho minuut extra time, pero esei ta e kaminda ku coachnan ta bai traha riba ekipo. Korekto, i mientras e bala ta den atake, seke muchanan di Vesbo. Akinan nos ta mira Alberto. Bon pase pa Malone! No domina e bala bon. I awor e ritmo ta pa Real Rincon ku Ronde. Ronde ta biele na banda pa Hirek. Hirek tin un gol riba su nomber. E bala dilanti pa Arton ki tapa Jantino. E ta kai serka e hungador Santiago. Drentando fuerte Agustin ta gana e bala. Pa ekipo di Vesbo tokando patras pa Jantino. Jantino ta biel na banda drechi. Aki ta haña Trinidad. Rashid ta bai di atake. Tin hopi espasio. Akinan e ta buskando un kompai. E ta tarda un poko. Awor e ta entreg'el na Alberto. Alberto ta traka e bala. E tin dos hungador riba dje. E ta hañando akinan Yanga. Yanga ta bai pone e bala bek pa e pase rechasá pa Wewe. E ta bons kai serka e hungador ku ta Akinan Yanga ta bai di atake. E pase ta pa Agustin. Bek pa Yanga. E ta ponele pa Sentje. Sentje su pase no ta bon. E ta lora sali na banda. Yanga si Renny segun mi Yanga ta tin mester di e slai p'e bin bay. Yanga no solamente a regresa pero el a regresa cu furia ruman. Esaki ta gran final, esaki ta Real Rincon, esaki ta Vesbo, esaki ta e bario cu ta mas lushi cu Dubai. Si bo paga tene mucha homber Alberto aki tambe ta un peliger hopi grandi hopi grandi mes pa ekipo di Real kada be ke haña e bala e ta tene tra ke bala nechi den su pia y E bala e ta por bira serka peliger. Alberto atacando e tanta tumbe arbitro ta pita na rand di area Arton ta cabe hugada. Bon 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 atrobe mi ta kere Glenson riba hungada eynan mane ku sigui bisa e versnelling di Alberto ta gewoon no real. Anto locual cu mi ta si wak e bon. E versnelling di Alberto hopi bia e ta usa su pia links paso tur wak nos tur sa su pia favorito pa tira ta esun rechts. El a bisa esey akinan den nos programa. Pero su versnelling y su kap ta cu links. Anto e ta saca hopi pero hopi hungador pa skill paso na un momento e ta kap bay links na e momento cu e ta kap bay rechts. E ta pesey e prome bia el a bruha mi cu ta links e ta of rechts. Pero el a bisa nos akinan den programa rechts e ta pero e hungador aki sigur sigur cu un tremendo versnelling. Tiro liber pa Vespo. Barera di 1, 2, 3, 4, 5 homber formá pa Real Rincon. Nan ta Vespo ta perdí un pa nada. Tras dje bala ta Alberto Rashid tambe tei. Preparando. Rashid ta tira den barera. E bala ta bai kai serka Rashid bek. E ta tokele patras pa Yanga. Yanga ta klant'é dilanti bon buskando Agustin. E bala ta dal e man di Agustin. Esei si ta handsbal duidelijk. Busca, entonces ta busca. Dus e hungador a saca su man, busque. El a wòrdu pordona aki nan. Tiro liber pa Real Rincon dilanti. Na duna ocho minuut. Nos ta serki yega na final di e prome tempu. Ora ku e bala ta yega serka Agustin riba e banda robes, e ta purba sali for di Santiago. Santiago ta gana e bala for di dje, ta entreg'é meimei tereno pa Papu. E bala kita pa Marlon, e ta resultá serka Wewe den parti defensivo. Awor ta Santiago. Jemrick Santiago tokando ku Winklar. Winklar ta kita bai riba su pia drechi. E ta entreg'é na Santiago. Santiago tin trankilidat. E tin sa kara wak, filtrando e bala buskando Arton. E bala dominá akinan pa Yanga. E ta buscando Alberto den círculo central. Vespo ta bai di ataque. E pase largo na liña corriendo. Iverson Piar. E bala no ta bai yeg'é. Ta sali na banda. Saque di banda na favor, na favor, na favor dje equipo di Real Rincon. E arbitro ta bai tuma e bala. Esaki ta nifica, no? Kiko ta bai indica? Saki di banda. Sowieso tin tres minuut. Sowieso tin tres mat minuut di bai, pero algo ku e parti e e arbitro aki bisa mi, ora e duna e extra time e ta extra kiko playing time. Men e ta konta pa e wega. Anto den e kaso aki Yanga drumi aba un rato, dus e kere lo wòrdu pará un momento e ora. Verhaar, Verhaar ke bala, Verhaar, Verhaar ta tarda. Akinan Hirek ta risibí, e ta entreg'el, Saintje ta gana e bala, e ta sali na banda na fabor di Vespo. Vespo den parti defensivo, James ta toka, e ta lag'el pa Jandino. Jandino ta avansá, E ta bai riba e banda drechi, e ta haña Rashid Trinidad ku ta kana drenta. Rashid buskando konekshon ku e hungador Alberto. Alberto ta riba e banda drechi, e ta kana bai bèk riba su pia robes, buskando un kompañé ta haña Yanga. Yanga ta abri e bala na pa Jandino. Jandino ta sigui kana. E ta entreg'el na Seintje. Seintje ta riba e banda robes. Seintje tin ku toka dilanti, e ta buskando Agustin. Agustin, nan ta tumb'é, arbitro ta pita. No, e no ta pita, e wega ta sigui. Akinan nos ta haña Chando ta gana e bala, Chando ta bai, Chando ta bai, e ta perde e bala, arbitro no ta pita. Jamison ta gana e bala pa ekipo di Real. E ta tok'el mei mei pa Van Andeman mas dilanti pa Arton. Arton ta swing den Bashir. Bala kita bon pa Agustin tokando ku Alberto. Alberto. Alberto nan ta tumbe un bia mas arbitro ta pita. Mi ta mirando e hungador Jamison ta kabe hugadanan na tempu. Wega no por sigui. Mi ta kere sowieso e arbitro a para e wega. Pero lokual ku mi ta gosa Randy anto mi tin ku bisa esaki mi ta bis'é gewoon. Ami ta bezig ta wak futbòl, bo no sa bezig ta wak EK, nos ta bezig ta wak Copa America. Ami ta ta haña ku nos hun nos refrinan ta ta mi ta haña ku nos refrinan ta eigenlijk lokual ku ta pasa ta mi ta haña ku nos refrinan ta muchu ami sa fluit muchu tukos chikí. Kaminda na momentu ku bo ta mira ku den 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 Copa America hungadanan fuerte, hungadónan ta drenta otro duru, e refri ta bisa sigui hunga. Pasobra esaki bo no bisa nos ta bisa na papiamentu brutu esaki ta wega e hòmber, pero mi ta gosa ku awe si na hopi okashon e refri ta laga. E públiko ta reakshoná, pero ora e kuminsá wak futbòl. Rashid ta bai purba un tiro di distancia, ta dal den curpa di Nathan. Rechazo ta bin di Santiago. Jamrick Santiago, e bala ta resulta te den tereno di Vespo. E ta yega cerca e portero James. James ta na tempo ta cu e bala raro, ta jag bon no. Ora cu e bala ta yega cerca Trinidad. Trinidad ta cana, e ta dal e dilanti. E bala ta resulta cerca Piar, e ta entreg'el e bon pa Alberto cu den posicion adelanta. Sí, akinan Alberto ta bisa Piar fe trempan di un mesora, manera mi yega mesora, Piar a para e bala i nan Alberto ta kore bira offside mesora mesora sin e por yuda. Esaki mi ta kimen ku e playing time. Bo ta mira ku nos a pasa e ocho minuut kaba, nos yegando kaba nuebe minuut. Esaki ta e lokual ku e refri ta splika. Korekto. Tiro liber pa Real Rincon gana uno sero. Nos ta yegando half time, awor si ta pita pa termina e prome 45 minuut. Nos e mesa pone nechi bek Randy tuma. Ok, nos ta yega na e parti di half time y cu Real Rincon dilanti uno sero. Gol cu a cay na di diesshete minuut tabata Fabio Ire cu a score e gol pa ekipo di Real Rincon. Y nos ta bay den e parti di caminda nos tin Ryan cu ta bay duna un relato di e prome 45 minuut. Sí, Randy, mane mi ta kere, nos ta bezig akinan den durante un gran final, mi a bisa kaba hopi expectativa ta tin pa ke wega djawe nochi, sigur sigur di ambos ekipo lokual ku ta sosode awe, nos a primintí di tin un gran wega i na half time nos ta barka akinan na un score di un pa sero pa ekipo di di pa ekipo di Real Rincon. Gol marká na di diesshete minuut pa Fabio Hirek, pero esei no ta un ku ta bisa tur kos. Lokual ku nos tin ku mira ta den e gran final aki, E ekipo ku ta tin ku hasi un kambio ta ekipo di Vespo. Mi ta kere ora bo tin ku hasi un kambio durante wega e mester bai ku instrukshonnan. Anto mi sa sigur ku DT Obi Rast Winklar a sa di asina ki duna tur lokualnan ku e tin ku duna su instrukshon na su hungadónan pa por hasi esaki. Pero lokual ku ta importante awor aki ta e halftime aki mensen. Akinan ta e momento ku kada coach por bai bèk den su seno i asina ki sigur sigur lokual ku por hasi ta trese e kambionan nesesario i kambia e strategia kaminda tin mester. Nos ta bin un rato mesora ku nan mi tin Jairo Oliana papiando di kambio strategia. Jairo Oliana, segun mi bien kinan, Jairo Oliana pa ami sigur sigur un mucha hòmber ku ami a kere den dje. Nos a bai selekshon nan huntu ami komo team manager. Dikon? Ora bo ta papia di strategia di wega, e mucha hòmber para aki mi dilanti. Awor i mas i wega, mi di, ma bo sa, ma no mi sa, mi a bisa ku bo ta un sesenta, bo por korigí pasobra bo ta tiki mas largu ku un sesenta. Pero nos ta papiando over di e gol ku binka pa Vespo si Niki sali kampion. Pero strategia di wega, abi sigur. Awor aki, aba pusha e bala den hopi su skochi. Sí, sigur, sigur. Esei tabata e loke ku nos a train p'e. Nos a bin hasi loke ku nos tin ku hasi, trankilo, nos no tin purá. I hasi e loke ku nos tin ku hasi ku ta buta e e bala abou, hunga nos futbòl manera nos mester ta hung'é i pa nos por yega na e gol. Nos mester a hinga dos tres mas pero tiki tiki ta bai. Mi ta kere manera mi a bisa e bala ta seka obi e tin ku bai hasi kambio riba tereno. Bo ta mira e e echo ku el a pèrdè un defensanan e mester a schuif den su weganan. Esaki na mi pareser a sali den boso benefisio te ainda. Sí, sigur, sigur, sigur. Kada un kambio nos tin ku mir'é, ami tin ku mir'é, anto pa mi por tres'é na Igmar, anto pa nos tambe por mira na unda nos tin ku kana, na unda nos tin ku drenta pa nos bin ku mas gol. Bosnan ta ta sigur sigur peligroso na mas ku un okashon, Ren, Jayo. Na. E e e e e resultado di un sero no ta bisa tur lokual. Kiko ta eigenlijk bosnan ta bai bin pepe di dos mitar aki? No, dos mitar nos a bai bin pa nos hunga, sigui hunga nos futbòl, nos ta hungando, so nos ta hungando bon, un par di kos chikitu di derecha, pero nos a sigui, nos a bai riba e mesun ritmo, sigui buta prenshon, anto pa nos por logra hinka sikiera un pa dos mas, anto pa bo seya e viktoria, pa bo por hunga mas trankil. Nos no ta duna yu nomber prome ke nase. Éxito. Sí, danki. Esaki tabata Jairo Oliana. Sigur sigur un de coachnan di strategia, sigur sigur Sam Sam huntu ku DT Obi Ras awe, dos coach di gran forma ku ta sinti ki nan trabou. Manera mi a splika, esaki ta e momentu, esaki ta e ora, half time ta e kaminda kada coach ta bai i ta duna chèns i instrukshon. Obi den e posishon ku el a hañ'é ta tin ku trese kambio den su ekipo pa medio di elekshon, pero mi ta garantisa bo ku den half time aki e ta preparando pa e di dos mitar. Mi tin aki nan tambe, Randy ta keda trese hende pa mi aki. Randy, kòrda bo mi tambe ke bai dal un koi bebe, no? Yega aki nan, pasobra mi ta kere ku Aaron a trese koi bebe pa mi aki, pero Aaron no a trese koi bebe pa mi. Aki nan, nos a bai papia un ratu aki nan ku presidente di e ekipo di, no, esaki tambe nos yama presi-coach. Pasobra no ta solamente presidente, pero e ta coach tambe. Aparte de de unan anto, laga no bisa asina, pero nan kere ku ta wega mi ta hasi, nan kere ku ta den grandi bo ta coach, pero bo ta yuda e unan tambe. Aaron nos ta presencia akinan dilanti di un gran partido djawe nochi. Kon bo ta disfrutando di e wega? Ryan, Renny, bonochi. Bonochi na tur e televidentenan, radioscuchanan di e tremendo emisora Bos di Boneiru. Un bunito wega. Un bunito wega. Ambos banda bon bringa. Atrobe, futbol ta gol. Exacto. Futbol ta gol. Na spañol nos un dicho ta usa, el que no hace, le hacen. Exacto. Mi tin cu bisa bo tambe, awe, pa ken bo ta? Anto, tende ki dou ki bo ta bay contesta, paso ta depende unda bo ta drumi awe nochi, riba cama of abou. Ken bo ta awe nochi den e partido aki? E parti ku bo a puntra ei ta pa mi kasá. Mi kasá ta Real Rincon, tur hende sa. Chusi Lusi. Souiso mi ta sostené semper den tur loke ke ta hasi, pero den futbòl no. Awe bo ta Vespo? Mi no ta Vespo, pero mi tin un kolega nobo nobo ku a kuminsá traha na Ackerman ku ta bou di mi, ku ta Gilbertson Piar. Ke men hungadó di Vespo. Ke men palabra mester ta hopi. Kla, bo a bisa sufisiente kaba. Mensen, danki. Esaki tabata Aaron Maas, e presidente di ekipo di ATC. Nos ta Éxito bai na mesora. dos ekipo. Éxito Sí. na dos ekipo. Ke Thanks. Nos ta bai mesora pa e siguiente presidente. Nos tin akinan e presidente di e fa e ekipo mas famoso awor aki den Boki Pueblo. Asina ta. Den Boki Pueblo ekipo mas famoso awor aki ta ekipo di Atletico Flamingo. Ya. Bon nochi. Bon nochi Ryan, un felis anochi pa bo oyentesnan, televidentesnan. Nos ta ei. Nos ta ei den gran forma presenciando un gran final aki. Aaron, kon e ta sinti tog? Pasobra mi ta mira bo ku un smile riba bo kara, pero e smile ei ta skonde algu su tras òf no? Pasobra no mester ta realístiko. Esaki ta oportunidat ku mi ta haña, pero mi ta haña chèns di puntra bo. E smile ei ta skonde algu tog òf kon nos por mira esaki? No, souiso Ryan, bo sa sintá den stadion aki na Rincon, sintá banda un par di hende, mi mester bisa bo frankamente ku ku duel na mi kurason, mi tabata kier a hunga final, pero no a logra esai, pero ya ta di tra pa e próksimo temporada. Awor, mi ta bai ku un pregunta fervelu. Ami a komprondé, Flamingo no ta give up. Nan ta sigui ku e kas aki te na final. Ki nos ta komprendé bou di esei? No, bo a puntra un pregunta hoy ku eigenlijk mi no por kontestá bo. Bo sa ke a pasa nan pa desaroyo di futbòl mi a kere mihó nos bai asina aki, anto traha riba e e foutnan ku tabata tin pa próksimo temporada nos ta mas tòg mas firme ku nos por haña un mihó kampionato. Ami tin ku bisa bo, Aaron, mi kurpa ta ku e kepa vèl pasobra kita mi fe base. Mi no a ferwagt e kontesta aki di bo at all. No, asina ta no, real. Pero. Ora un ta Aaron so tuma e desishon komo direktiva tòg nos a kere tòg ban kita kofe man. Otro aña nos lo traha pa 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 un miyon prestashon wak ku nos ponga final otro aña. Mirando ku bo a hasi bo a sorpresa mi, mi ta na bo oportunidat. Unda e kamera ei ta? Na bo oportunidat pa e kamera ei. Bisa hende nan di Flamingo ki nan tin ku hasi pa bo pasobra kuminsá prepará pa siguiente aña ori. No, no, awor ki ta di prepará pa otro aña, otro aña, ya, mi ta bisa Flamingo kampion, pero nos lo hasi nos bèst pa nos ponga final. Exacto. Aaron, danki pa e oportunidat, danki pa e tempu. Yave, tur kos bon. Danki Ryan, bo oyentesnan. Ya, un éxito pa Vespo ku Real. Pero bo ta Vespo. No, ku bo puntra mi kua team mi ta awe, awor ki para aki nan den Stadion Antonio Trinidad mi a bisa bo ketu bai Flamingo. Bon, ketu bai. Kla, nos ta bai ora sin aki pa un break komersial. Un tisi ki nos ta bek den e gran final akinan entre Vespo, Real Rincon, Costa Cayente, 1-0 di dos vital 45 minuut mas pa trese kambio. Ora nos Doet u? Ja. Ja, dit is klaar. Je, het is eigenlijk klaar. Dus nu Oké. we wachten 1, 2, 3. Want we hebben maar heel kort zometeen het begin de wedstrijd. Dus ik probeer daarna nog eventjes kijken. Boris! Hm? Bon nochi, bon nochi. Mi ta schakel un rato over asina aki na Hulandes. Mi ta kinan sinta hunto cu Yeltsin. Uh, Yeltsin ta, is, mi ta bisa na papiamento, ta un sportmakelaar. Hij is hier op uitnodiging van het Voetbalbond van Bonaire. Ja. En uh, jij bent eigenlijk zakenwaarnemer, sportmakelaar voor sporters, voor voetbal. Klopt. Je bent hier op Bonaire nu voor het eerst. Ja. Uh, wat valt je een beetje op van het voetbal, van het voetbal op Bonaire? Nou, wat mij opvalt is dat dit eh, een, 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 een eiland is wat voetbal ademt. Iedereen heeft er ongelooflijk veel eh, zin in. Ze zijn enthousiast. Ongelooflijk leuk om ook hier te zijn. Maar wat je wel ziet is dat eh, alle enthousiasme moet uiteindelijk ook ergens toe leiden. En je ziet nu wel dat, eh, ook als je nu naar de wedstrijd kijkt, zie je dat eh, twee teams ongelooflijk hard werken. Alleen, het, het, je mist toch, zie je dan toch eigenlijk wel een beetje de basis, de structuur, de tactische eigenschappen. Daar ontbeert het aan. En, eh, maar tegelijkertijd, eh, nee, ik denk dat het een eiland is die heel veel potentie heeft. En eh, de komende tijd zal moeten blijken eh, of men het hier voor elkaar krijgt om toch die stap eh, v- vooruit te maken. Ja, dus de tijd zal het leren. Eh, als sportmakelaar, heb jij enig potentieel gezien hier op het eiland dat jij denkt van nou, daar kan ik al mee helpen? Het hoeft niet alleen de speler te zijn, maar zoals je zelf zegt, bij de club, bij de bond. Ja. Ik zie wel een aantal potentiële eh, jongens, die eh, zowel de voetballers, er zitten een paar voetballers bij, die met een klein beetje begeleiding misschien wel net weer die extra's kunnen brengen. Maar dan heb je het al, een stukje begeleiding, een stukje training. Ik zie ook een aantal eh, goede trainers die heel graag willen, maar ook daarin weer die stapje naar boven moeten maken en ook een stukje begeleid moeten worden. Ja, ik denk dat, het, dat, het, dat als je mij vraagt, zit de potentie eh, bij de teams, bij de spelers, bij de trainers? Antwoord is ja. Hebben ze iets meer begeleiding nodig? Iets meer professionaliseringsslag nodig? Antwoord is ja. Dus als we dat voor elkaar krijgen, kunnen we hier hartstikke mooie dingen doen. Ehm, kan ik zeggen dat jij eh, misschien ook de zakenwaarnemer wordt van de, van de, van de bond? Ik eh, sta ervoor open. Ik ben hier ook niet voor niks. Ik ben eh 14 uur eh, bezig geweest om hier te komen. Gisteren 14 uur gereisd vanuit Amsterdam. Gisteren en vandaag goede gesprekken gehad. We zijn op dit moment nog in de fase waarin we elkaar even moeten beter leren kennen. Maar vooralsnog ziet het er goed uit. Oké, ik wil je graag bedanken, want we gaan natuurlijk, natuurlijk, we zijn hier voor de wedstrijd. Zeker. We gaan verder met de wedstrijd en we spreken elkaar zeker nog. En het, en, het was een aangenaam kennis te maken. Dank voor het interview. Dankjewel. Yes, Bye. thank you. Osa sigui mesora ke wega. E wega den gran forma intentando waka Renny Winkler. Renny llega. Bala que nace Rashid. Mi te quiere oportunidad na cada DT, mi te quiere den halftime que nace equipa trece cambio necesario. Tabata taya de 5 minutos, después de 5 minutos que nos 45 minutos más babay. Entonces aquí te gran, pero gran fútbol aqui na Boneiru. E final entre equipo de Vespo, e final entre equipo de Real Rincón. Aqui na nos um saque de bana bala que nace ka Piar, domina pa Ayrton Cecilia. Ayrton Keto vai na carreira, Tico busca Fábio Hirik, tá Fábio Hirik na linha. Fábio Hirik com oportunidade de cruzar, eta cruza, largo, alto, James. Ta puxa bala, leu assim que bala que cai na segunda ronda. Ronda pa Van Arneman. Arneman ta cruza. Eta busca Montanha, Ayrton. Ayrton, ai, que tá aqui na pa Piar. Piar que não que pa bala que bala em seu poder. Eta logra saque bala, não, que não tá Fábio Hirik. Tá dale bala, tá vira um saque de gol na favor da equipe de Vespo. Cinco bisa de primeiro minuto que não primeiro ataque, tá pertencendo à equipe de Real Rincón. Olha que não se Ayrton. Ayrton buscando aqui na ronda, interceptar na para Rashid Trinidad, com tranquilidade na parte defensivo. Rashid buscando aqui na sua defesa principal, o noite com Jantino, Franz. Jantino tem essa Carawak buscando na linha, tem a Gerson, domina aqui na de Copa Santiago. Bala me mete no se Marlon, Marlon tá dominando, puxar aqui na lomba para coisa para Piar, Piar tem que ter bala, não. Esta perde bala que não Steba buscando na linha, não tá ganhando que não Santiago tá interceptar. Realmente se que não se ca Vespo, se ca Wewe Martes buscando que não long, long, largo assim que bala de Sifmar Santiago, buscando que na ronda, bala de cabeça para ronda, buscando que não Ferrar. Ferrar tá dominando, não, é, um curva dura que não, sim. Ok, nos ta back. Nos ta back. Ryan, danki p'e parti kaminda Ryan a trese e parti narashon. Wardando nos bini bek. Kantidat di premio, esei mi tin ku bisa, kantidat di premio ta bai tin awe, tantu paden di stadion komo pafó tambe di stadion. Wak mi Facebook page. Of wak mi Facebook anto bo mes ta mira ta kuante premionan ta. Un saludo nos kier a manda pa Skip directamente for di Kòrsou. Tiro liber pa ekipo di Vespa esaki ta Bos di Boneiru. Nan di ku mi no grita. Nan di ku mi bo tin hopi emocion pero sorry te volume ta muchu haltu. Sake di tiro liber pa ekipo di Vespo. Tremendo publico awe. Raya bo ta kere nos a kiba tur record we? P'e aña aki souiso. Pa tur e añanan mi por bisa bo ainda. Nos tin ku warda e konteo bini di parti di FFB. Atakando Vespa bala ta den resulta serka e portero ku ta Sifmar Santiago. Uno pa Real, sero Sero pa Vespo. Real ta sinti e sabor di seis bia kampeon nan ta kibra rèkòrt si nan logr'é. E bala ta bounce ali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Vespo tin ku bai traha duru pa nan por yega na empate i wak ku nan por bai ku e viktoria. E bala saka rapidamente pa Rashid Trinidad kabesá pa Marta. E ta kai serka Arton. E ta purba na Lope. Arton ta keda ku e bala. E bala hinká akinan na banda pa Fabio Hire ke tin Sencha riba dje. Ta buta un tiru altu largu i leu. Popcorn Randy ta come. Krish, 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 krish. E bala kinan seca Jandino Frans e parti defensivo. Bala largu. Buscando pa conecta cu Steba. Di Copa Amir Winklaar. Kinan bala cu ta cay kinan seca Gerson Agustin buscando su compañero cu ta Marlon. Pero akinan tin un handsbal. Referee ta indica. E ta trece bala bek. Ta sinti un tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Bala kinan seka Wewe Martes buscando kinan long riba e parti defensivo riba links. Bala bek seka Wewe buscando kinan Papo Marta. Bala ku ta bai lag'é pero ta kai seka Ginel Ronde. Ginel Ronde den parti atake. Un, dos, Ginel Ronde ketu bai ku un, dos, ketu bai e bala ta lora ketu bai den su pida. Rashid Trinidad ku sliding akinan pa kidando bala pa Marlon ku ta manda kinan Ayrton bis'é mi ta bai bin bek pa bo. Marlon ketu bai buscando kinan na banda hayando Alberto, Alberto, ku long su dilanti, e ta kabin riba su links. Alberto ketu bai ta kita un fo'i su kurpa. E ta krusa e bala largu, altu i no tin un hende para einan. Santiago ta defendé e bala sin nan saka kinan buskando kinan Hirek. Hirek un ta konsite kinan buskando kinan Van Arneman. Van Arneman bek pa Hirek den parti di atake. Ekipo di Real Rincon buskando, buskando pa medio di Felix Verhaar. E tin saka wak buskando kinan Fabio Hirek. Mi ta kere woi tambe den posishon delantá. Mientras e bala ta yega den circulo central e ta cerca Alberto. Alberto ta bai den atake, su pase bon filtra pa Jandro Seiba drentando e tiro na banda di Augustin e tiro kita. Bon oportunidad pa ekipo di Vespo Ryan. Esaki no ta bon oportunidad, esaki ta e oportunidad Rene. Anto mi tin ku bisa bo oportunidadnan asina ki den weganan asina ki ta oportunidad ku bo tin ku kaba. Bo no tin Ningun garantia ku bo ta bolbe haña e oportunidat ei un bia mas. I e pase. Einan, Gerson ku oportunidat klave pa ekipo di E Vespa. pase tabata tremendo di parti di Girion Alberto, no? No, tremendo. E echo ku e ta kap bin riba su links anto buskando e ta habri e defensa for e otro kompleto kreando oportunidat pa su kompañenan. E bala ta den e ta resulta cerca Marlon. Marlon ta ponele pa Seintje. Seintje ta tarda un poco. Hirek ta hincapia pero e bala ta resulta cerca Augustin. Atras, mas patras pa Seintje. Seintje ta tokele duro pa su portero James. James ta domina den area grande, ta abriele na banda. Ke hungador cu ta Yanga. Yanga saliendo pa ekipo di Vespo. E ta bay ke pase duro dilanti. Aki na ta Jandro Steba di cabes. Kita di cabes ta pa Santiago. Buscando e balga Jandro un bia mas. Bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana unu sero. Tremendo publico. E rechaso ta bini. Otro sake di banda pa Real Rincon. Un saludo pa Skip Martes directamente for di Kòrsou. Hopi hende di Kòrsou. Nos ta djis dal un buelta hoor den e publico Ryan. Nos ta mira kuantu hende di Kòrsou tin di bishita na Boneiru. A bini special pa mira e gran final aki. Hopi great Renny. Mientras tanto ku mi keda kinan kombersá, mi ta tin un kombersashon ekstenso ku un chòmber sportmakelaar ku ta akinan for di na petishon di FFB. na Boneiru anto di di lokual ku el a mira e ta bisa sigur sigur hopi oportunidat pa kresementu ainda den nos futbòl aki na Boneiru. Korekto. Arton ta rechasá. E bala ta bin bounce na rand di área grandi. Portero James ta sali e ta kòp. E ta kòp e bala. Agustin ta rechasá. E bala ta kai serka Ronde. Ronde ta dominá. Ronde ta bai riba e banda robes. E ta sigui avansá. E ta kap, e ta warda Rashid. E ta bai laga Rashid. E krusa, e ta bini. Ferrar ta den offside. No, Ferrar no ta den offside. Ferrar no ta den offside, Renny. Ferrar no ta den offside mientras tanto ke no, ke no bai, E ke bandera bandera no no bai bai laira. laira. Pero locual cu mi ta bisa trobe, Renny, mi ta keda bisa koe e posicion favorito pa ami anto, pa Rashid sigur sigur no ta riba e rechts einan. Riba e rechts. Anto woi rei, mi ta kere Rashid tin problema cu su rudia. Si. Pasobra mira el a ranca bai e no por a bira bek. Exacto. Tiro di skina pa Real Rincon e cruza den area portero ta sali ta pompa e bala peliger ta e rechazo ta bin di Agustin e bala ora cu Marta ta entrega e bala kinan Agustin ta pasa kita pero Arton ta gane e ta lagele pa Marta Marta pa Santiago Santiago ta tene bala den tereno Santiago ta bay di atake yegando fuerte kinan ta e hungador Yanga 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 ta saka e bala na na liña final e ta bira tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Tiro di skina pa ekipo di Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon, Ginel Rondo. E ta cruza e bala na penalti. Un tiro ta bin, rechazo di Jean Rashid, tin peliger. Arbitro ta pita, Ferrar ta keda ke bala no, kita kinan pa Vespo. Agustin ta dale dilanti, Ferrar ta bolbe bringa e bala. Y awor e ta bira un saque di gol na favor di ekipo di Vespo. Saque di gol. Jandino. De parti defensivo pa Rashid. Trinidad riba e banda drechi. Cortico pa Chando. Chando ta bute back pa Rashid. Mas dilanti. Nan ta haña un jugador Piar. Piar ta dale bala. E ta perde bala kinan ku Winklar. Winklar ta toka ku su portero ku ta Santiago. Santiago di Real Rincon tin e bala. E ta isa kara wak. E ta bai ke pase largo te den tereno di Vespo. Buscando Verhaar. Verhaar ta bai di atake. Atacando Real. Atacando Real. Arton, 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 Arton. E bala, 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 gol! Oh! Oh! Real Rincon Arton ta castiga equipo di Vespo. Bo ta tende beat? Bo ta tende beat? Na di 55 minuut. Jinga laga jinga. Jinga laga jinga no ta den wega. 55 minuut si. Pero bo ta tende beat? Dal bo kibra. Real Rincon. Dal bo kibra. Mi, ami no por saca afó di di unda e ta bin, Renia. Bo ta tende? Pero di unda e ta bin? De público patras di gol einan. En ieder geval, Real Rincon tomando nan tempo pa celebra aki. Esaki ta 2-0 y nos tin cu bisa esaki ta practicamente awor aki Obi Rast mester di mas ke esey pa asina ke e por bin dilanti, pa asina ke por wak con pa trece un cambio necesario. E cos a bira perta awor pa Vespo. Nan ta tras 2-0. Tocando den nan parti defensa. E bala ta yega cerca Sencho buscando Agustin. Agustin, trankilidat, tokando meimei den sirkulo sentral, Ginel Rondo ta kita, Ginel Rondo ta bai riba lei, Ginel Rondo ta ataká pa Real Rincon, e kruse, e kruse ta den área, ta kai serka Arton, Arton ta tira, e portero ta saka e bala. Renny. Mi tin ku bisa bo, sin gaña. Meta pa meta henter e teritorio mas klase kantidat mas sintonia pa ora esaki ta Bos di Boneiru gobierno meta pa meta henter e teritorio aki den Stadion Antonio Trinidad Bari bay un Real Rincon butando prinshon riba ekipo di Vesbo atenshon Boneiru kos ta birando kayente kayente olanan grandi ta dal den barankanan di Norkan aki na Onima warda bo kupa sinta duru Ryan Marta drenta pa mi. Randy, mi tin ku bisa bo sin gaña, awor aki Vespo ta dunando oportunidat na ekipo di Real Rincon. Pasobra esaki ta un pase ku ta bin aki nan den medio kampo pèrdí, pero no ta un pase ku a, eso ta un pase ku praktikamente hinká den pia di Janel Ronda, ku ta nèt e persona ku bo no ke pa risibí e bala. Janel Ronda ta bai krusa e bala, e bala ta krusa na pinalti kita di kabes pa Agustin. E ta kai serka Arton. Arton ta den área grandi, e ta bai krus'é. E bala kita aki na un bia mas pa Agustin. E bala ta bounce yega serka Amir Winklaar den sirkulo sentral. Rea Rincon tokando di links rèks, dilanti patras. Den nan mes teritorio e portero Santiago ta risibi e bala. Na banda e ta haña Wewe. Wewe ta riba e banda drecha ta bai bek pa Santiago. Santiago ta domina meimei tereno pa Papu. Papu ta bira ta push'el e punti pia dilanti kita aki nan pa Jandino, pero arbitro ta pita tiro liber na fabor di Jandino. Randy, bo ta mira mi ta kabi papia esei nèt promé ku e di dos gol a kai i bo ta mira mesora ku Obi Ras a hasi e kambio tòg riba tereno i manda Rashid meimei i manda Siniki e Leonard Yanga na e banda rèks. I e bala ta sali riba e banda drechi, ta yega serka Leonard Yanga, mas dilanti buscando Alberto, Alberto ta sali bon for di Santiago, atacando ekipo di Vespo, den causa perdi di dos pa nada, den arante area, e bala ta bira tiro di skina, no, sake di gol. Sake di gol na favor di ekipo di Real Rincon cu ta dilanti 1-0. Esaki ta dos di Dos pa Boneiru. sero, mi ruman. 2 pa 0, 2 pa 0, sorry ruman, Ryan ta atento, 2 pa 0 pa Real Rincon. Anto e kos aki ta interesante. Bos di Boneiru. Kos aki. Nos no ta pretendé ku nos ta number uno. Tampoko nos no ta pretendé ku nos ta number dos. I ménos nos ta pretendé di nos ta number tres. Wak e kámara unda ku bo mira ta bos di Boneiru. Un ranká te final nos tabata. Anto e rechaso ta bini den teritorio di ekipo di Real Rincon. Amir ta drenta di kabesa, ta purba tenele den tereno, e ta saki bala na banda. Saki di banda pa Vespo ku ta tras 2 pa 0. Aki den Stadion Antonio Trinidad nos ta yegando 60 minuut. Atacando Alberto, nan ta kita bala for di dje. Awor ta Ginel Ronda ta bai. E ta purba sali bon for di hungador Yanga, pero nan ta perde bala ku Marlon. Marlon ta bai di atake. Marlon ta kap warda. Marlon ta entrega e bala na banda pa e hungador Alberto. Alberto ta pone bala riba su pia robes. E ta kita bai bek, e ta wanta un rato, e ta bira bai bek riba e banda drechi. Alberto ketu bai ke bala ku dos hungador riba dje. Su toke ta bini pa Piar. Piar ta purba na bai awor riba e banda drechi, e ta krusa. E krusa ta bini den area, e portero ta bishi ke bala. Ah, un te, un chalaka chikito einan ta di hungador Agustin. Tiro liber. Nos mira na favor di ken? Na favor di ekipo di Real Rincon ku ta gana 2 pa 0, Ryan. No, mi ta kere einan sigur sigur Renny ku bip bip na kareda asina ke pa yega e bala. Sencha hasi lokual ke ta tin ku hasi na e oportunidat einan. Loke nos a bisa sigur awor ke wega di un tiki hopi importante paso Vespo atras su score di 2 pa 0 nan ta sali buska wega bo ta sali buska wega anto buskando wega abo tambe por encontra golpe ku sea ta kabi likida e partido mes mes of bo bounce bin back pa hasi wega mas interesante den e final aki. Ryan, nos hay un app aborate. No ta Real Rincon ta hungando, pero no ta Real Rincon ta hungando, ta mas bien un team, nan tin ku kambia team su nomber a yamele Unión Estudiantes. Mi a keda ari ku así so. Un saludo pa mi brother. Oh. Exacto aki. Unión Estudiantes. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Nan ta dilanti 2 pa 0. Nos ta den Stadion Antonio Trinidad. Gran públiko. Awe no ta yo no keda acá pa mira Copa America. Brasil no gana hoy. Sí, anto nan a kabi riba un penalti. Sí? Nan a kabi falla un penalti pa komprendé. Atrobe ke me vega ta 0-0 ketu bai. 0-0. Barrera di 1, 2, 3, 4 homber. Nan hinka gol. Sí. Vinicius Junior. Vinicius Junior hinka gol. Paquetá tira penalti afó. 1, 2, 3, 4 homber den barrera. Tras e bala Fabio Ire. Arton Cecilia. Prepara. Tur dos tin sapato ros na pia. E Arton ta bini den barrera. Tiro di skina. Tiro. di skina. Nos ta para aki na un momento faltando 28 minuut pa historia den futbol boneriano wordo marca. Esei ta berdad. Ke victoria aki ke de e ventaha cu Real Rincon tin, nan por bisa nan ta campeon pa seis aña consecutivo, algo nunca a sosode den historia di futbol di Boneiru. Arton ke bala, Arton ta caba e riba links, e cruza ta bini, e portero ta e bala duro tene den su man. James ta saca e bala, e ta bay pere, e ta pere duro riba e banda drecha, e bala ta core buscando e bala di nan ta Jandre, e bala ta bounce ali na banda. Saca di banda pa Real Rincon. Nos tongando 62 minuut di wega. Bos di Boneiru. E radio ku ta trese narashon ku ta sona te den bo kurason. Kaminda bo ta skucha narashon ta meskos ku bo ta mir'é atakando. Saincha ta kita e bala. Jandino ta rep, eh, swing e bala, e ta ponele pa Agustin. E ta kai serka Santiago, e ta dale dilanti. Kinana Saincha ta bai gana e bala promé ku Fabio Ire. Ta dale duru dilanti buskando Steiba. Steiba ta bulo bai laira, pero e bala ta kai serka Marta. Marta ta dominá, tokando patras ku su portero ku ta Sigmar Santiago. Sigmar ta rement'é, mand'é den sírkulo sentral. Rashid ta dominá, mata kon pecho poniendo e bala abou. E tin ku laga e bala bai, e ta pèrdè e bala kinan, pero Marlon ta ei pa yud'é. Marlon ta buskando Alberto. Girion, Alberto, di e bala. E ta purba na bai laga Santiago, e ta bin riba su pia drecha, e ta krusa meimei tereno. Bon e tiro di! Ai, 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 ai! Gerson Agustin un bia mas, Ryan. Nos tin ku bisa, Renny, ku e lei di futbòl ta, si bo no hinka, e otro ta hinka. Bo ta mira e oportunidat di Gerson a presentá pa igualá e partido, hasiel e unu unu, e no ta kabe wega ni un algun minüt mas despues Real ta hasi wega dos nada. Aki nan a troba e oportunidat pa ekipo di Vespo. Anke ku bo ta bisa, mi no por bai bisa awor aki pa Gerson ku esaki ta ta un fásil, pero e promé ku ta ta esun di importansia pa igualá e partido, esei ta pisa mas awor aki sigur sigur pa ekipo di Vespo. E bala ta cerca, e hungador nan ta bira un saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Aki nan mi ta sinti toch bo ta mira e diferencia cu un hungador ta haci den e wega aki, cu ta Daimerick Casper. Mi ta kere, a besey Reni, ami ta ta e dia ey mi ta tey akinan, den e parti narashon ku ami ta tin ku nara yawe, si bo ta wak mi reakshon ku mi a duna na e momento ey, mi ke kere mi kurason te ainda ta hasi doló ora bo ta mira un final asina aki sin Daimerick Casper. E bala ta den área grandi. E ta kai serka Rashid, e ta rement'é. Sakele na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon dilanti dos pa nada. Ante minütnan ta kana, nan ta sigui kana, nan ta tik tak, tik tak, tik tak, 65 minüt di wega nos tungando. Si nos paga tin un e chèns ku Gerson haña wey si el a mete un ke gol tambe si e partido debe kambia hopi no e partido debe kambia mi un empate manera bisa Ryan nan e partido lo bounce back anto pa final un partido asina ta konta un partido di emoshon di ambiente ku ta laga bo sinti ku hey esaki ta un final anto un final bale la pena. Verhaar, riba e banda links, e ta kana bai, nan ta tumb'é, arbitro ta pita. Verhaar ta lanta, awor e ta e ta wak e hungadó den su kara. E, ora ku e arbitro ta yama Marlon pa papia kuné. E ta yama Marlon, e ta bisa el bunga rusto, trankil, Because no sali for di man paso si no e ta ñe ta saca karchi. Yo ta ina sumi no te rata dos karchi so kai toch dos. Un saludo pa Arthur Sealy. Arthur Sealy digo nos no narra e futbol. No worry kiko e refri ta hasi. Saludo pa Arthur Sealy. Tiro liber pa Real Rincon na banda. No pasó nada. Tur kos ta mesun kos, dos pa nada pa Real Rincon. E bala ta den parti defensivo di Vespo, e ta serka Eleonor Yanga. Eleonor Yanga ta purba buskando dilanti, pero akinan Papu ta kòp, dominá pa e hungador Ginel Ronde ta pèrdè bala ku Marlon. Marlon di Vespo na banda pa Piar, Chando Piar ta sali for di ronda bunita, e ta laga, e ta purba sali for di e di dos, e ta manda Jamison, Jamison ta hinga pia pero e bala ta resulta, arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Vespo. Ekipo di Verso Urbano tòg ta ainda. Nan tin tempu, wega nan tin yòn ainda. E un gol nan tin ku hinka pa nan por krese, manera nan a krese den Kaya seis, krese anto bin bèk pa bin wak ki por resultá dje partido. Pasobra mirando gol no kai si, tur kos ta kómodo pa Real, nan di seis kopa ta na kaminda. Mi ta haña ku e hungador Alberto hoy ta ta e a skòp e tiro liber? No. No, el Number no. seis. Chando. Chando. E ta manera u manera nos manera ku la nos entregá numa. Saka di gol pa ekipo di Real Rincon. E bala saka duro dilanti den tereno di Vespo. E bala ta bounce sali na banda na fabor di Vespo. Atras dos pa nada nos tin 67 minuut di wega aki den Stadion Antonio Trinidad. Bo ta skuchando e narashon ku ta sona te den bo kurason. E narashon ku bo ta skucha ta meskos ku bo ta mir'é, bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é, pasobra Alberto ta bai den atake, ta drentando den área, e kruse ta bini, no tin niun jugador di Vespo. Awor Jandro Steiba ta yega e bala, Jandro ta lastra e bala patras, kita akinan pa Van Anderman ku ta rement'é esaki na banda na fabor dje ekipo di Vespo. Randy, mi ta kere ta yega un minuutnan ki bo tin mira e minuutnan ta kanda bai tik tok, tik tok, tik tok. Nos yegando faltando binti minuut mas. Ta yega na un momento asina aki ku mi ta kere ku e ekipo di Vespo tin ku bai kambia opstelling. Mi ta kere un sigur sigur ku na mi mi ta kere lo bai favorece Vespo awor aki ta e kambio, bo ta bisa un kambio, un defensa na lugar di Jandro Steba i pusha Marlon bek den e parti delantero kaminda Marlon por ta mas peligroso pa bo. I tambe por ta kambia opstelling asa ku kuater delantero, asina ku bo ta hañando Gilbertson Piar awor ku ta moviendo mas tantu den bolante pa ekipo di Vespo, pusha e tambe dilanti asina aki pa bai wak. Pasobra mientras tantu ku e skor ta asina aki, bo ta pèrdí kaba. Bo no tin nada mas di pèrdè ku no ta bai buska pa empatá wega i asina aki bo ta moda di gané. Korekto. Korekto. Bon públiko ora mi mira e e. Bo sa ki mi ta sinti falta den stadion awor aki? Esunnan ku ta wak nos via di live streaming ku ta sintá den stadion ki boso a lanta dale hola pa mi mira, dale hola pa mi mira. Wak un ratu, djis aki ratu nan ta nan ta hasi hola. Wak e hola, ban ke hola. E hendenan ku ta sintá den tribuna ku ta sigui nos via di live streaming riba riba nan telefòn, ban ke hola, ban ke hola. Mientras tanto Renny, Na Merka ya e ora mas grandi ora ekipo di Brazil ta bay riba score dos pa nada. Esey ta Copa America. Awor ki nos ta nos ta den Stadion Antonio Trinidad. Laga Brazil un ratu pa mi afo despues mi ta bay wak cuanto e score ta. No, por ta esnan cu por ta esnan cu ta desea cu ta bay sa wak e weki nan keda di update. Eso nan ta si, awor nan ta nan ta cu dos television na casa nan ta wak. Tin no tin no por. Si ta na trabou bo ta, bo no por tin dos television. So nan Brazil ta gana dos pa nada, anto ki dia nan Real ta gana dos pa nada di Vespo. E wega nan ta dos pa nada. Tur dos ta dos pa nada. Bala ta serka Rashid den sirkulo sentral, abriendo na banda un saludo pa Prucho Reynes. Ora ku Yanga tin e bala, e ta yangele dilanti buskando Chando, Chando bek pa Yanga. Yanga ta kambi'é awor, e ta haña Jandino riba e banda robes ku ta den teritorio di ekipo di Real Rincon. E ta laba p'e dilanti den área grandi buskando Senche, e bala ta sali, portero ta sali, portero ta sali, e ta drumi ku e bala. Segun mi, tur e scoutnan ku a bin ki den a bin pa wak e portero, anto pa wak Amir. Nan ta e dosnan di mas hoben riba vèlt awor, sigur sigur. Tur dos tin dieshete aña, sigur sigur prospektonan di futuro di Boneiru. Pero e mucha hòmber ku bala den pia awor aki tambe, Jameson Santiago, tambe ta binti aña, ke men ora bo wak e Renny, e hobennan akinan ku hopi talento. Ayrton tambe su 22, 23 aña, ke men ta hopi, Fabio Hiri segun mi tambe, nè, mi no sa di Fabio ke un bieu e ta, pero nos tin hobennan ainda den den desaroyo. Anto einan mi ta bisa bo eigenlijk ku e kambio mester bin defensa pa sinti ki pabia helaas un di e forsanan Vespa bole perde ku ta Jamison Piat. Atacando, rechazo ta bin di Trinidad, e bala ta resulta te cerca Amir, Amir ta lope mand'e dilanti, domina kinan pa Arton, e ta pasa kita, Arton ta mustrando su velocidad, e pase pa Irek ta mucho duro, Irek ta coriendo, Sencha ta yega prome, Sencha ta wanta un rato, e ta sali for di Irek, entregando na Marlon cu no por domina e bala, e ta bira saque di banda na favor di ekipo di Real Rincon cu ta dilanti dos pa nada. Gol di Fabio Irek anto cu gol di Arton. Bek den tereno. E bala ki ta pachando e ta bira tiro di skina na favor di ekipo di Real Rincon buscando mas gol. Henny bo ta mira na Chando tande ta Chando tambe ta kokochai nan. Esaki sigur prome ke wega ki mi a bisa esaki ta no awe na radio ki mi a bisa awe ta bai den un wega si pa nos wak kua di e hungadónan kua ekipo ta esun mas saludable esun ku tin e hungadónan sin lekshon. Korekto. Anto, Bala ta kai serka e hungador Jemrick Santiago. Jemrick trahando ku e bala, no ta tumba e hungador Augustin. Tiro liber na fabor di Vespo, tras dos pa nada. Manera pa bisa berdad Ryan, aki nan bo ta mira e parti di Vespo ta e lekshon ta pone ku bo tin e Vespo aki riba tereno. Exacto. Ke men esei sigur sigur ora bo ta mir'é fo'i awe merdia m'a bis'é Renny den programa, bo kere ku ta den programa akinan m'a bis'é, pero ta merdia den programa den deporte m'a bisa esei, ku awe lokual ku ta bai determiná ta eigenlijk e opstelling ku kada coach por pone anto e kon Salú e hungadornan Si, nan ta bisa esei eigenlijk na bo den basketbal bo tin e hopi ke men depende kon bo injury list ta kon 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 bo hungadornan ta hinká den ku bo por sali ku un echt e hungadornan fresh fresh esei ta hasi un diferensha grandi. Marlon ta perde bala, rechaso di Marta. Bala ta bounce sali na banda na fabor di Vespo. Vespo ta purba na na Vespo ta purba na tur manera di wak tòg kon nan por saka nan mes for di e partido aki. Chando su toke dilanti ta kai serka Jandro Stable ta lag'é legi nan pa Agustin. Agustin ta haña Seintje. Seintje ta dominá. Seintje ta avansá. Seintje pa e hungador Clara. Clara ta lastra e bala bou den área. Rechaso ta bini di Anderman. Bala ku ta yega serka Verhaar. Verhaar ta purba na bai. Tin Jandino riba dje. Verhaar ta bai purske bala bunita kinan. Jandino ta yega promé. Jandino ta kapo anta. E ta bai laga Arton. E ta yega ku Verhaar. E ta dale dilanti koriendo Marlon. Marlon ta pusha un tiki nan i e bira un tiro liber na fabor di Vespo. Kon bin el a bira tiro liber? E ta mustra man. E referee ta mustra señal na su man. Ta kere ta ensbal el ta di e keme. Ok, e ta un ensbal na fabor dje ekipo di Vespo. Tras e bala ta Clara. Clara, wardando pitazo dje arbitro, e pitazo ta igaba. Clara ta kla pa cruza. E ta bai cruza e bala na rand di area, den area grandi. Cabezazo di e defensa. E ta cai cerca e hungador Alberto. Irion Alberto tras pa Yanga. Yanga meimei tereno pa Chando. Chando ta tira alto, largo y leu ta den kunuku. Oink, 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 oink. Saca di golpe equipo di Real Rincón. Nos tongando 74 minuut Real dilanti 2 pa nada. Real awe. Ne momento nan que mar tan butando un historia nobo den futbol di Boneiru. E prome equipo ku ta gana 6 título consecutivo te ne momento nan aki ke di dilan e, e marcador 2 pa nada dilanti pa Real Rincón. Dos bala riba tereno. Bon públiko, m'a gosa e públiko aki. M'a gosa e públiko aki. Sigur na Rincon. Promé bia den historia ku nos ta mira un públiko asina aki mirando un partido di kampeonato di Boneiru Raya. Sigur, sigur. Mi ta kere Renny awe si esaki ta komparabel na momento ku selekshon a promé bia den stadion aki na Antonio Trinidad. Atacando Vespo, pero e bala ta resulta cerca Santiago. Y no se miró Liana, mira nervioso. E bala ta cerca Wewe, Wewe ta kap. Aki nan Jando ta gana e bala, nan ta tumbe, rechazo ta bini, e bala ta corriendo ki nan Verhaar. Verhaar ta bringa e bala ku Jandino, e ta wanta un ratu. E ta keda ke bala, buscando Arneman, Nathan van Arneman, mei mei tereno pa Arton. Arton ta lag'el pa Ronde. Ronde ta pone riba su pia drecha, ta sigui gana bin pon den buraco buscando Hirek, rechazo di Jandino. E ta kai cerca Clara. Clara ta entrega e bala na Marlon. No, Carla mes ta sigui bai. Esta tin un jugador na suela, arbitro no ta para e wega. Awor si el a dicidi di para e wega. Manera mi ta bo ta bisa aki Ryan, mi ta kere ku Obi tin ku kuminsá hasi un kambio den su parti ofensivo, sigur riba Shandro Steba i i trese un par di mucha yòn ku speed dilanti. Eksakto, mi ta kere Renny esei ta ta eigentlik nesesario. No awor ku un tiki mas trempan mes, mirando tambe ora bo tin Amir plus Wendrickson Martes, Shandro Stema ta un hungador sigur sigur mi ta bisa bo di eksperensia, pero atrobe na momentu nan oportuno Jandro Seba yega demostrá su kalidat i su su balor tambe pa ekipo di Vespo. Pero awor aki sigur ami ta kere mi no sa dikon pero bo tin e piar chikitu ku ta enkele gungando links, awor aki bo tin ku hasi un kambio numa buskando wak kon bo ta hasi pa drecha pasobra bo tin mester di wak pèrdí dos nada bo opstelling mester kuminsá bira ofensivo. Bo no tin nada mas pa pèrdè awor ku no ta solamente ku bo ta pèrdí dos nada kaba, men bo tin ku tuma lokual ku nos ta yama risiko. Tin coach ta gusta warda hasi esaki den e ultimo dies minuutnan pasobra tumando risico tambe esei ta nifica cu bo e ta pisa riba bo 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 hungadónan. Paso atrobe ora bo tin tur di atake, ora bo tin ku hasi e omschakeling, e ta bai bira hopi mas difísil pa e defensanan ku tin ku bai warda riba e hungadónan pa yega pa asina ki forma e parti defensivo. Pero na otro banda e ta e manera tambe ku bo por krea mas oportunidat pa yega na gol. Anto n'e momentonan aki, kiko Vèrs bo tin mester sigui? Gol. Eksakto. Nada mas. Nada, nada mas. Wak, bo sa ken tambe ta hasi falta den Vespo awor aki? Ku un dje hungadornan tambe ku ku ultimo weganan a bin ta demostrá bon futbòl, ku bo por bisa la ku e su drive mes ta Giovanni. Sí, sí tambe sigur sigur. Un piesa clave sin ekipa Vespo. Atacando ekipo di Real. No ta penalti niun caminda paso e hungador cu a yega e bala prome ta Sainch. Aki nos a mira Marlon ta ta consumi un tiki pasobra e ke men di Sainch mester a lanta fecha e bou, e bala ta den nan poder pa wak con leu nan por yega rai. Sí, pero einan bo no sa precies pasobra wak Sainch mester a duna tur away di su banda, era rek largu pa asina ke por yega, pero den manera ku mi ta mira Sainch tene mi ta tende manera ta tene su no e ta bai mustra su pia si ta su pia mes. Kimen bo tin ku tene kidou pasobra kinan e kaminda ke ta tene ta hamstring. E rek ei pa yega e bala wei tiki nèt nèt pasobra el a rek yega e bala nèt nèt promé ku Fabio Hirik i hopi bia un a ta hasi posishon pasobra e ta ta yegando e bala promé kaba. Pero esei ta kondishon òf el a sinti pia kaba òf e ta sinti ke no por a sigui kore. Pasobra si no bo no ta bai sliding ta algu ku komo futbol ami defensa esei ta mi last resort e ultimo kos ku ami lo hasi. Ke men mi ta kere biniendo kinan Sencho lo a sintié kaba mientras tanto ke ta kore el a hasi uso di esaki pero atrobe kiko esaki ta bai trese kuné? Mi ta mira kaba ku awor ke si e nòmber ku mi a menshoná awor ei si mi ta mira mi ta mira nan tin un linksback ku ta piar ke men hopi diferensha no lo bai hasi defensivo pasobra mi daña e hungadó piar tambe sumamente talentoso vooral pa su edat ke men mi ta kere e defensa ta bai keda stabil pero lokual ke ta nifiká si pa Vespo esaki ta un kambio mas atrobe lokual ku ta e kambionan kaba ta esnan ku a trese e diferensha awe sigur riba tereno to ta pidi kambio kinan si bo ta yanda ku Senchi kinan no por sigui mas Renny mas ku mas e wega ki sigui yave Mas i mas bo ta mira lokual ku mi a bisa awe mèrdia ta kristalisá su mes. Awe ta bai ta gewoon un partido di ken ta e ekipo, no, mi no por haña e palabra na papia, mi ta bisa, bo por bisa salú, pero salú no ta e palabra. Ku no tin, ata e ola ta bin tòg Renny. Nan a skucha mi masha ora, pero awor ta bai bin. Pero kua ta e ekipo ku ta bai tin e oportunidat pa tin e miyon opstelling? Nos a mira ei, ora ku nos, pa, ese ta djis pa bo sa kendenan ta skuchando bos di Boneiru. E bala ta sigui drai riba yerba artifisial ku ta na nomber di James Pablo Kroon saliendo riba e banda drechi Vespo. Ku e hungador Yanga rechaso ta bin di Jamison Santiago e bala ta pika na rant di ale kabesaso. E bala ta den man di James, e portero di e hungador di ekipo di kos di Vespo saliendo ku Marlon. Meimei den sirkulo sentral e ta haña Alberto. Alberto entregando e bala bek na Marlon. Marlon ta pusha Marlon e ta keda ku e bala e ta biele na banda pa Yanga. Yanga Leo Leonard Yanga mas dilanti pero kita akinan pa e hungador ku ta Santiago sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Vespo di buskando nan gol di kòrta ventaha. Arbitro ta pita. Sake di gol. Karchi ta bai kai aki. Tiro libre ta bira segun mi. Karchi ta bai kai aki. Ta pa ken e karchi ki ta bai kai? Pa e hungador di Vespo? Long. No, long. Real. Real ta haña karchi el. Karchi el ta bini. Tiro libre ora i ta bira pa ekipo di Vespo. Santiago ta haña karchi el na di 81 minuut. Tiro liber pa ekipo di Vespo, perdi 2 pa 1 ante minuutnan ta kana. E minuutnan ta kore. Nan ta kore, nos tin 81 minuut. Tik tak, tik tak, tik tak, dos homber den barera pa ekipo di Real Rincon. Bos di Boneiru ta kla. Alberto tambe ta kla. Ban wak kiko ta bin afó for di hugada aki. Arbitro ainun ta kla. E arbitro ainda ta kla. Awor si e ta kla e ta bai pita. E pitazo ta bin di arbitro. Alberto ta bini ku su pia robes. Kita di parti di e defensa. E ta yega serka Jemrick Santiago ta bira tiro di skina pa ekipo di Vespo ku n'e momentonan ke a lanta for di soño ku tur ku tin ku lekshon o sin lekshon nan ta bai buska e gol di kòrta ventaha. Sigur sigur mester busk'é pasobra no tin mañan, no tin mañan. Esaki ta e final, nan ta preparando un cambio mas, e gai otro piar ta prepara pa E cruce e portero den gran forma ta bai laire ta pica e bala. Aki nan e bala ta rebota den defensa nan mes di Real y e portero aki nan trankilo den salvacion. Un tremendo portero sin duda, aparte di su edad e ta un bon portero, un futuro briyante su dilanti. Gilmar den gran forma ta trece salvacion. Por poco ta tin un autogol. E bala ta bounce aki nan, Saintje tey. Rondo ta bira lora. Rondo ke bala ta bay tin un pitazo tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon ta bay busca mas gol Ryan. Sigur sigur Renny. Mi tin ku bisa bo ku manera mi a splika awe nochi kisas no ta lokual ku Ba spera, pero esaki ta locual cu ta futbol. Futbol es cu hinca gol ta gana. Y n'e momentonan ki sigur sigur ekipo di Real Rincon a hinca dos, ekipo di Vespo cero. E cruce den area, bala ta bon su empushamentu. Tiro liber na fabor di Vespo. E minuutnan ta canando, nan ta birando chikitu pa Vespo. Cu ta perdi dos pa nada. Bala ta sigui drai, e ta ser cachando, arbitro ta pita. Para e wega pasobra e hugada ta den e area grandi. E bala tin cu sali for di caminda infraccion a tuma lugar y tin cambio den ekipo di Vespo. Ta bay drenta e partido. Sencha ta sali y esaki ta Kurtley? Si, Kurtley Pliar. Kurtley Pliar ta drenta e partido pa ekipo di Vespo. Bala kabesa pa Winklar. E ta kai serka Agustin. Awor ta Yanga. Yanga ta entreg'é dilanti, pero kinan Jamison Santiago ta kita e bala. E ta entreg'é na Fabio Irek. Su pase bunita. Hinkando pie nan ta Jandino. Sake di banda pa Real Rincon dilanti 2-0. Bon publico aki den stadion. Mas cambio, awor nos ta haña Zacaria Lopez ta bai drenta na lugar di Papu Marta. Un bon cambio. Sí, mi ta kere Zacaria Lopez ta un hungador hopi mas defensivo den parti di mediocambio pa ekipo di Marta y ganando 2-0 Renny ta esey tur locual cu bo tin mester. Un hungador defensivo cu awor aki ta bay defende e 2-0 pa bo. Un saludo pa Skip Martes for di Kòrsou. Aki den stadion ta kana rond. Tur tur aña Skip ta bin Boneiru bin wak e finalnan di Boneiru. Sigur. Skip Marte tremendo hungadó tambe ora ke ta da. E ta e ta veterano kaba pero e ta e ta move bon. E ta move den Willemstad. Mañana tambe tin final tok di veterano to? Como la mañana ta final di 50 plus. La Fama contra Champs otro gran final tin. La Fama nos ta hunga pa di tres y cuater lugar. Deportivo Rincon Vets. E bala cabeza pa Jamison Santiago. Ta cai cerca Yanga. Ta Lope dilanti. Domina kinan pa Alberto. Ta lagele pa Jandino. Back pa Alberto. Alberto trahando ke bala. Ta perde bala kinan ku e jugador. Ta Lazy Pauleta drenta wegey. Sí, Sí, sí. ta Lazy drenta. Atacando Real Rincon. Ferrar ke bala. Ta tira! E gai aki ta un peliger, un peliger. E ta mane un asesino pa gol, un asesino pa gol. No pasó nada. E bala ta bek den tereno, ta serka Elionar Yanga. Elionar Yanga hisando kara wak, e ta haña Jandino. Jandino ta entreg'é na Alberto. Alberto ta kita bai laga Irik. E ta entreg'é bek na Jandino Frans. Jandino trahando ku e bala ku Irik. E ta keda ku e bala kita akinan. Bon pa Lazy Pauletta. E ta kai serka Lazy. Lazy ta bai di atake ku Arton. Arton ta entreg'é el bek na Lazy. Ta pèrdè bala ku Kutre. Tiro ta bini di Arton den man dje portero. Pero e bala dal den kurpa di Lazy Pauletta. Shando na banda pa Kutley. Piar dilanti buscando Clara. Clara ta perde bala ku Santiago ku ta entreg'é na Verhaar. Verhaar, Verhaar ta pone Rondo na atake. Rondo den área grandi, oportunidat, e tira, e portero ta saka e bala, Verhaar ta yega. Verhaar, Verhaar ta krusa e bala kita pa Jandino. E ta kai serka Chando. Chando ta bira bai laga Arton. Nos kere Arton aki a kansa. Atakando Vespo. Vespo pero yegando promé. Wever! E hugador penalti! No! No ta penalti. E wega ta sigui. Glaus wak yega penalti. Penalti ta? Si, el a fluit, el a fluit. Penalti. Ay, mi ta kere mester a scucha linesman. Por ta. Paso e manera que el a ta, el, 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 e manera que Paso el a e ta basta tarda. leu tambe, no por Sí, mira. sí. Sí, anto einan di mes bon ta wak, bo ta scuché naturalmente, nan tin e, e, e cosnan cu nan ta, nan, e medio di comunicacion wireless ei, i mi ta kere a base di esei awor ei e penalti a wòrdu kantá. Mi ta kere e linesman tambe den mas miyon oportunidat pa mira einan ta kiko a sosodé i pa asina ki kanta e penalti. Sí, pasobra e refri mester ta te kinan un gada Sí, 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 ta dando un kontratake awor ke men e bala ei, ni si e refri tin turbo 250, e no por yega un gada mas lihe ku e linesman ku ta pará na middenlijn kaba. Dus ni si ta Gareth Bale. No, no, e lo ta tin ku, e lo ta tin mester un tiki mas speed ke esei. Korekto. Sigur ku si, mientras tanto nos ta papiando ki nos ta yegando akinan n'e momento akinan, anto mi ta bisa bo, Renny ta yama mucha homber aki pero bo ta strob'é di fut. Rishi Son, Rishi Son, bo ta dale koe den area, dale pa den nan tende. Bo no ta hasié, no, bisa papia den mic, dale pa nan tende so, hasi miedo ambo. E oportunidad, oportunidad di gol pa equipo di Real, Al, di Vespo. Tras e bala ta Alberto. Su dilanti ta para Sifmar, el hoben di 17 aña. Ta cla, Alberto ta bini, Alberto ta tira. E bala, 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 e bala. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Vespo! Na di 88 minuut, e partido ta bira 2-1 pa Real Rincon. Randy, mi tin ku bisa bo, awor mi ta para bandi Buchi, a guy ki ta sorprende mi kada bes su manera ku e ta traha den su mente pa ku veld, e ta keda bisa pariba, pariba Sifmar. Sifmar un por tende. Pero e bala wòrdu tirá pariba. Mi pregunta ta, ta kon karaha ku e hòmber ki sa? Si un ta fut e sa ta kita e sosodé riba vèlt. Atakando Real ku Irek, bala kita pa Trinidad. E kos a bira interesante. Awor ta Clara ta bai, e ta dal e bai Santiago ku e bala saki di banda pa Vespo. E kos ta interesante, 2-1 Real ta gana. I minuutnan ta kore. E bala dominá pa Manon, e ta laga pa e hugador ku ta Seiba, e bala ta yega serka Jantino, e ta ñando Alberto, kita aki na pa Jamison Santiago, koriendo Ferrar den atake pa ekipo di Real Rincon, e dios ta interesante, Ferrar ta drenta den area, Ferrar ta kapi, e mina ta kita e bala bunita for di dje, e bala ta kai serka Leisi Boleta, Leisi, e bala ta bai laga Leisi, rechaso ta bini. Sake di banda! I ta bai tin cambio. Drent ta bai drenta, no? Sí. Leonard Drent. Nos tin Buchi, Richardson Frans. Buchi no ke papia ready. Muchu emocion awey. Bo ta imagina bo esaki ta un final anto e no por tey. E rechazo ta bini. Nan ta duna 6 minuut adicional. Tiro liber, mientras, no, saque di banda e bala kita na favor di ekipo di Real Rincon, mientras Verhaar haña un alguien a subi pa atende ku Verhaar. Interesante wega. Nos ban wak kiko mas ta bai tin. Nos ban wak kiko mas ta bai. Verhaar ta bek riba pia, mientras e wega ta 2-1, nan a duna 6 minuut adishonal. E 6 minuutnan aki ta di oro pa tur dos ekipo. Sake di banda pa Real Rincon. Jamrick Santiago. Esun ku ta bai hasi sake. E ta sak'é le kòrtiku kinan pa Lacey. Lacy ta domina e architecto di Real Rincon e cruce domina pa e hungador Agustin cambiando e bala buscando Alberto. Alberto ta domina riba e banda e banda derechi di equipo di Vespe ta bolbe cap den parti defensa e ta pusha e bala dilanti aki nan e ta haña Adrian ta domina Adrian ta perde bala ora cu e hungador Zacaria Lopez ta entrega e bala meimei tereno pa Santiago. E bala kita pa Jandino. E ta kai den tereno di e ekipo di Real Rincon ku Marlon. Marlon ta dominá. Marlon ta buta e bala abou. E ta purba lora na bai laga e hungador. E no ta logra. E ta bolbe kap. E tin ku laga e bala bai. E ta tarta ku e bala. E ta dale den kurpa di Amir. E rechaso ta bini den área grandi. Drenta drenta. E portero ta sali. Bala ta keda abou. E tiro ta bini. E bola! E bola! E bola no! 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 De keeper a bula. No! Na nos parecer, esaki si no ta ta free kick. E defensa nan mes di Real a stroba e portero den esaki. Sigui. Ami ta komprondé si un hungadó, wara, ami ta komprondé si un hungadó bai stroba e keeper. Pero abo komo keeper no por bin tira un superman bin kai riba un hungadó ku ta ta pará einan, anto haña tiro liber, si, si, anto haña tiro liber na bo fabor. Bo a komprondé ki mi ke men a haña? E bale, wak, atrobe, yes, keeper ta reaccioná, pero awor nos tin ku bai wak. E guy aki, bo sa kon Sifmar mester a rèk awor sa di Superman pa yega bala, pero esei ta ta su desishon. E hungadónan tur ei ta ta pará ei kaba. Yu hungadó no a bai pa strob'é ni nada, tur hungadó ta ta pará na nan posishon kaba. E kos ta ta kaba. No, pero e koi pa mi atrobe, bo por defendé un keeper, pero no e ora e keeper mes sali bai, ruman. E kos aki, sorry ku mi ta bisa esaki, si, no. Esaki pa mi ta gol, anto ta gol zuiver. Men, no tin, no, no tin duda den e kos aki. No tin duda den e kos aki. So, atrobe, bo, bo, no, bo no por defende ekipo. Si na, ya, si ta tin VAR, no por bai VAR. Pero aki nan no tin. Pero atrobe te keeper sali bai. Na unda bo ta duna? Wak ki desishon e referee ta tuma aki. Tiro liber. Ok, na pone tiro liber na favor di Real Rincon. Nada un pasa. E bala saca largo dilanti. E ta pica sali na banda. Pa Vespo. Nan E bala saca. E ta back den tereno. E ta cai cerca Santiago. E ta kop. Kita akinan pa Agustin. Entregando e bala na Alberto. Alberto ta kap. Nan ta perde bala ku Zakaria. Zakaria ta dal e bala duru dilanti. Purbando na domina e bala ta e hungador Chantino. E ta entreg'é na Agustin. Agustin ta bai di atake. Nan ta bash'é la bou. Nos pa mira tiro di skina. Tiro di skina. Diferente mesa rondó rond di nos awor ki ke bala ta penalti, ke ta gol, ke ta kiko, tur esei. Tiro di esquina pa equipo di Vespo na minuto final. Interesante. Interesante. Alberto ta cruza de área. Cabezazo na banda. E cabezazo ta na banda. Anto Minitanga sigue move. No se llega 96. E árbitro ta yega na sírkulo sentral. E árbitro ta yega na sírkulo sentral i Boneiru ta bai marka historia. A duna dos minüt mas. Nan a duna dos minüt mas e bala saka. Den teritorio di ekipo di Vespe ta bounce. E ta sigui bounce. E ta sali na banda na favor di ekipo di. Atacando equipo di Vespo. Nan ta tumba Chando. Atacando Rigel Ronde. Oliver Yanga. Saque di banda. Pero ora si bata bai den bala, Marlon ta nan kaba. Marlon ta strob'é di bèrdat. Ke men. E parti defensivo, Winklar ta dale bala dilanti, ta yega serka Chando. Chando ta dale dilanti, e bala ta sigui bai, e ta kai serka Malon, atakando Vespo, e bala ta serka Clara, Clara ta butele pa Jandino, Jandino ta bira bai, Jandino ta tarda, e bala dor ki tapa Winklar drentando Clara, e bala rechasa pa Wewe, e ta bai kai den tereno di Vespo, E parti ta kai serka Chando. Chando ta bute bala abou. E ta tok'é kinan pa Eleonar Yanga ku ta bai den atake. Eleonar ta pusha Alberto ku e bala. Alberto ta kita bai laga un. Alberto ta kana bin meimei. Alberto ta sigui avansá. Alberto ta sigui move. Alberto ta sigui kana. Alberto ta entrega e bala na Malon. Malon ta den área grandi. Malon ta krusa. Drentando dja tira tiru den defensa. E ta kai bek serka Clara. Clara ta bringando e bala e ta bira tiro di skina. Wow! E bala saca. Alberto ke bala. E costa interesante pa Vespo. E ta cruza. Portero tin e bala. Anto e publico ta riba pia. E fanaticonan di Real Rincon ta riba pia. Renny, mi a bai wak e replay awor di e hogada di penalti, no penalti, free kick ni final. Ami ta bisa bo berdad, ora mi wak e den ripeticion, mi no tin suficiente conocemento pa mi por duna un opinion fair riba e hogada. Pero atrobe for di e parti futbolistico, ami ta bisa e ta gol. Pero atrobe di e parti di locual cu un referee tin cu wak cu e strobamento di e portero, e hungador ta einan, locual cu bo ta mira duidelijk ta haci caba cu Marlon tabata ta pere einan caba, anto Sifmar ta core bin pa busca e bala. Ke men, den momentonan aki esey no ta conta mas, pasobra e hungada a pasa caba, locual cu ta conta awor aki ta e dos pa un, ganando e ekipo di Real Rincon cu practicamente niun seconde mas a sobra. Nan ta haciendo un cambio caminda bo ta haña cu Robert Frans ta bay drenta. Mi ta kere ta un cambio di honor esaki ta harai. Sí, mi ta kere kinan bo ta mira a Webe Martes ta ba, ta tene pie nan sí, pero awaki wanneer bo ta bisa rente bia soldanan ta muri, nan tin cu muri riba veld. Sí, sí. Esaki ta un cambio di honor, esa cambio ki ta pasobra mi ta kere na e e esaki ta lo ta bay bira e ultimo hugada tambe dje Mira ki e arbitro ta kore bin sirkulo sentral i Sifmar ta bai pere bala i pitazo ta bai bini final. Real Rincon kampion! Real Rincon kampion! Pa di seis aña konsekutivo! Una cosa toch, esaki no por. Real Rincon campeón pa di seis aña consecutivo den futbol bonoriano. Un bon batalla di dos equiponan aki. Pero otro ora cu bo hinca, t'esey ta si bo campeón Ryan. Rani, esey ta futbol. Futbol ta simpel. Futbol ta mas tanto tambe bo ta bisa. E un esun cu hinca mas gol, esey ta bira campeón. Awe nochi Real a sa di hinka dos gol, Vespa sa di hinka un gol. E score aki final dos pa un, Real Rincon campeon seis aña consecutivo. Nos tin cu bisa cu historia, historia a wordo marca awe nochi den Stadion Antonio Trinidad. E prome ekipo den historia di Boneiru cu ta cu e seis aña consecutivo campeon akinan na Boneiru y sigur sigur mi tin cu bisa un gran pabien na ekipo di Real Rincon cu esaki. Esaki ta un logra sumamente grandi kesey. Ke men nos tin cu wak atro mi ta bisa e parti cu ta laga publico subi riba tereno mensen esey si sigur sigur ami no ta eens cune. Atrobe bo ta mira kinan Ryan, pero laga nos ta sincero si. Con lo bo bay controla e parti aki? Bo mester lo tin bodyguard For di e prome, no. For di e prome bia cu a sosode ta tin un a subi. Si esey lo haña un straf di un aña sin mag drenta stadion, niun hende mas no ta tribi subi. Ja. Bo ta komprendé ki mi ke men? Mi ta komprendé ki bo ke men. N'e Raya momento den un un ku lugar, tin un wega straf. final, bo ta mira el sosodé afornan tambe ku na sierto lugarnan fanátikonan ta subi pa selebrá ku nan ekipo kampion. Sí, no, bon por bon por tene. E ta e ta un tiki difícil, pero at least bo sa warda te ora ku refnan bai bèk riba nan tereno, wak ora nan bai Sí. ku nan ta para e koi. Anto esei bo tin ku wak kon ta hasi e koi. Amen. Ya. Nos tin ku bisa bo, manera nos a bisa bo, Ryan a bis'el awe merdia. E team ku ta mas saludabel riba tereno ta bira kampion. I sigur bo a mira e hungadornan di Real, nan tabata bon físikamente, bon mentalmente, bon táktikamente tambe. Sí, anto bo sa ke ta hasi un diferensha pa un coach Renny, bo ta esaki for di un un punto di bista di un coach. Kambio obligatorio ta otro for di un kambio boluntario. Obi añe awe tin ku deal ku kambiosnan obligatorio. Anto esei naturalmente ta un diferensha hopi grandi for di Real Rincon ku su kambionan tur, pero tur, pero tur kambio di Real Rincon ta ta kambionan voluntario, algu ku ta e desishon di coach ku pa trese kambio riba vèlt. Esunnan di Real Rincon, esun di Vespo tabata praktikamente gewoon bo ta bisa esaki ta un momento ku ta tin lekshon ku a eigenlijk forsa e man di Obi Rast Winklaar asina ke pa trese kambio riba vèlt. Bo ta mira tambe ku e kambionan ke trese ful un dinámika diferente tambe pa ku e e e e e final, pa ku e wega, apesar ku den e último minütnan nos tin ku bisa Vespo sigur sigur a lanta for e soño, pero nèt un tiki muchu lat pa asina aki por duna i hasi e diferensia. Bueno, nos ta bai mesora mi ta kere awor aki na premio di subkampion, premio di kampion, etcetera, pa asina aki awe nochi sigur sigur pa prepara pa esaki Renny. Nos a, mi ta bai wak ku tòg nos por haña pa nos por riba kombersashon. Sí. Nos ta bai wak tòg ku nos por haña ken di parti di e kapitan òf nos por trese Lacy tambe. Un hungadó di wega ta den wega hungadó di wega. Mi ta bai ku den e kaso ku e portero di Real Rincon. E portero di Real Rincon sigur sigur haciendo un tremendo trabou. Sí, el a trese, el a hasi un par di hugada salba e ekipo di Real na hopi okashon. Nos tin ku wak. Mi ta kere Renny. Dos nos tin? Dos tin? Dos tin? Dos Sí, sí, tin. ta dos tin. Ora laga nos bai ku e dos hóbennan djawe-nochi. Nos tin Real Am- Rincon, nos Amir, tin Amir Amir i huntu ku Sif eh, Marsenja. Sigmar. Mi kere Sigmar. dos hóbennan di 17 Siete. aña aki a sa di demostrá ku un final no ta muchu grandi pa nan. Ya. Ok. Laga nos ban wak ken nos por hiba pa kombersá kuné. Ryan, bo ta sigui tene un rato, mi ta bai wak hende ku nos por Sí. kombersá kuné. Mi ta kere awe sigur sigur bo ta tende den background e Vespo, Real Rincon, lokual lokual ku sigur sigur mi ta kere ta bai ta den e e e tapadera di lokual. Nos ta ekinan den área, nos tin Randy Winklaar ta subi mesora riba tereno. Laat mi wak ku mi ta haña un cameraman pa sigui mi ki. Pasobra e cameramannan lo ta riba tereno ei kaba. Mi ta bai wak ekinan. Ke nos ta haña? Randy, mi ta kere impo. Nos ta kinan huntu ku Igmar Gijsbertha, head coach di Real Rincon, seis aña konsekutivo kampion. Igmar, di e seis añanan aki kuantu abo mes tin komo hungadó, anto kuantu awor aki bo a kue komo coach? Bon, mi tin tres komo hungadó, anto un komo asistent coach di Roger Boekhout, anto dos komo entrenador awoki. Kiko e sintimentu ku abo tin den momentunan aki pa ku esaki i kiko esaki ta nifiká pa bo i kiko esaki ta nifiká pa bo bario di Rincon? Esaki a nifiká un alegria kontentu, hopi hende kontentu ku ta deseá di mira un historia wòrdu marká na Boneiru aki. Nos ta e promé ekipo ku a bai seis sigui, anto no tin nada mas dushi ku ora bo marka un historia. Anto den Rincon, anto hungando pa un ekipo di Rincon tambe. Mi ta kere playa puro modo di stop e paso den playa mi sa ku tin Vitesse tin Juventus pero awoki maske ki historia e dos teamnan por tin nan tur dos ta bay wordo lubida paso tin un new boss in town Real Rincon seis aña consecutivo campeon. Si, esei ta algo magnifico, pero bo no por manera yeg'é facil. Trabou duro, trabou hopi duro a logra. Ta tin hende ku a manera twijfel, bisa no, Real ta hungando bon, nan ta toka e bala bon, pero tin bia bo tin pasenshi. Bo tin pasenshi anto bo a gana gloria. Esei nos a hasi tambe. Un kos mi por bisa, Real Rincon bo no por sak'é afó nunka. Dikon? Pasobra Real Rincon ta un tim na ora bo ta kere ke ta morto, nèt ora e ta lanta. El a demostrá esei tambe aña pasá kontra Flamingo, Flamingo hungando superior hinter kampionato. Ora yega ora di momentu di final, tambe bo sa hasi mesun kos. Mesun skor, 2 pa 1. Sí, wak, e gainan aki nan a kustumá ku e final. Dus ora final yega, aki riba nan a hopi bon prepará, nan tin dominio propio, anto pa mira ku esei ta un resultado. Awe dos hoben a wòrdu saká sigur sigur komo MVP pa e ekipo di Real Rincon. Tur dos pertenesente na e ekipo di Real Rincon, un di nan Sigmar Santiago, e otro Amir Winklaar. Sí, Rice di hopi tinu bon, nos tabata tin Gucci den gol, el a el a kuminsá warm up, el a mester kami bisa mi Igmar e pinta bai mas. Anto mi a mira na su kara ku el a tin gana di hunga pero e pinta logra, el a ser sinsero anto el a geef op, mi bini no worry hermano nos tin Sigmar, ta un team nos ta, si un kai afó otro tin drenta, anto e hasi meun trabou, e men di kon konfiansa den dje i awe bo mira el a duna fruta. Pero atrobe, dos hopi di dieshete aña, e trankilidat ku nan ta hunga p'e, ta manera ku nan a wòrdu kreá pa final aki. Nan un Amir Winklaar, tin bia hende no ta para ketu na su edat, pero dieshete aña hòmber ki tin. Sí, un hoben yòn, tin hopi su dilanti, e tin hopi bon talento, anto si e por sigui ku e bon trabou, e por krese bai bira bira aun mas mihó. Mi ta kere mi ta bai laga bo selebrá un tiki asina ki trankil ku bo ekipo. Ke bòt di shampaña, bo san bai selebrá. Nos a topa un di sigui aki rato. Abo, sigui mi. Abo un bai laga mi. Ke no tin ke sega mi akinan, pa nos wak ken nos ta bai topa next. Laat mi wak akinan. Ken nos ta bai kuné? Nos a mira Jose nan, nos a wak akinan. Obi Ras. No, Jayo tambe a disparsé. Awor aki tur hende ta selebrando na e momentonan aki. Nos tin shot. Di naturalmente e tradishon di Real Rincon. Na momento ku nan gana, nan ta duna eigenlijk, nan ta bai saluda publico. E asina aki nan ta duna publico tur e honor y gloria tambe asina aki pa bin e acompaña nan, no solamente awe, pero durante e campeonato completo. Ke men esaki ta e ekipo di Real Rincon. Nos ta mira ke nan diferente premio ta bai wak di anochi. Mi no sa kon largo nos ta bai keda den aire pasobra ta hopi premio tin pa parti. Un kos nos sa sigur, awe Sanfit, Nos a campeon trobe. Sí, anto segun mi tin, segun mi tin mas premio pafó e stadion ku tin den stadion. Anto e premionan di pafó e stadion ta hopi lukrativo, ruman. Un saludo naturalmente pa Son Doggy Dog ku a pone esaki, pone su skouder bou di e kos aki. I tur, no solamente Son Doggy Dog, naturalmente tur e hendenan ku a sigui e. Anto mi tin ku bisa tambe, lider den liderazgo, esaki ta algu ku bo tin ku sigui. Song a demostrá di ta un lider den komunidat. E mes a yama su mes semper e gai simpel di hotdog. Pero un ta base di kon simpel bo ta, ruman. E ta base kon grandi bo kurason ta. I awe sigur sigur el a sa di demostrá esei. Un saludo pa mi brother, mi amigu di kurason, Son Doggy Dog Yafe. Big up, sigui ku e bon trabou i sa ku lokual ku abo ta duna awe, Dios ta duna bo multipliká esei hopi pero hopi mas tantu bia mas bèk pa abo, ruman. Sigur sigur. Mientras tanto bo ta mira champagne ta bay laira yende muha laga nos keda leu pero leu for di esaki. Mi ta bay segun mi akinan sigur seka un seka un coach akinan Obi Ras na mi bisa asina aki awe merdia mi a bis'e mi a bisa e wega djawe mi sa ku bo tende pero mi a bisa ta bay ta. Kua ta ekipo na basketball bo ta mira e hopi? Pasobra nan bo ta mira ku hungadónan ta sali drenta bèk for injury. Kua ta ekipo ta bai ta mas salú? Awor mi ta bisa Renny, komo coach tin kambionan ku bo ta hasi voluntario, pasobra bo ke trese kambio. Anto awe hopi rasa tin ku deal ku kambionan obligatorio. Sí, tin tin momentonan ku bo ta purba evitá hopi kos durante diferente wega, pero tòg tin momentonan tòg ku tin konan straño pasa ku bo tin ku hasi kambionan den bo den bo ekipo. Anto bo mes por a mira, yu hende por a verwagt un wega di kontra un Independiente sin nada, un hende ku un wega di training nos a baña nos un kachi kòrá, ku bañá bo tin ku kambia bo sistema den bo plantel pa bo por pa bo por logra pa bo por pa bo por logra resulta un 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 viktoria. Anto pa mira ke e e resultado djawe of pa mira ku e falta ku e hungadó a hasi pa nos awe ta un falta hopi grandi. Pero ya, ta di biba kuné numa, mi spera ku nos futbòl di Boneiru por sigui bai dilanti ku e refinan ku no tin aki, anto pa nos por sigui hunga bala pa no wak kon leu nos a yega ku Boneiru. Nos tin ku bisa e desishon mes di e arbitro einan ta un hopi kontroversorio. Awe atrobe un desishon hopi kontroversorio paso atrobe ami ta, m'a bisa ami ta wak for di un parti futbolístiko. Mi no ta bai pretendé di konosé regla, pero mi sa ku ami tambe ta hunga futbòl. Ami ta bisa si ami ta para ketu, ami no ta move, e kiper kore bin riba mi, anto e buska e bala, dikon e ta un dikon e ta tiro liber pa e portero? Pero esei atrobe ta e parti futbolístiko. Otro hendenan ta splika mi, no, e keeper semper ta protehá, asina ke bo mishi ku e e ta bira un tiro liber. Amun sa. Wak, Ryan, e bala ta un kruse. E bala ta un bala, un vrije bala ta, e bala ta den laira e bala ta. Ta nifiká ku niun hende no ta no ta den posishon di e bala. Si un keeper sali bai buska un bala den laira, pafó di su doelgebied chikitu, siendo ku bo sa ku nos ta den un huga, den un duelo ta ku tin un hungadó ku dos hungadó, un defensa di bo plus un hungadó di kontrinkante pará einanan pa kòp e bala, abo ta bula bai dal e lan kai, e bala ta kai imposibel e bala por ta un frikik. Imposibel e bala por ta un frikik. Dikon mi a bisa asina? Pasobra e hugada no ta un hugada ku e hungadó a bai busk'é. E hungadó a para pa bula pa kohe e bala, ba kai riba mi hungadó òf riba bo mes hungadó. Ba kai abou e bala bai, no hinka un gol. Awo e parti mas tristu ta, refi no ta bai seka e linesman ka mas seka. Bo ta bin seka un fourth official ka kastiga mi. Henter kampeonato kinan, ki bo verwagt di e fourth official ta bis'é? Ke bala ta gol? E fourth official di mes a bis'é e bala no ta gol, e bala brik'é ke bala ta. Konosiendo e fourth official ka fluit shete wega di nos den e kampeonato aki su so. E kos di mas importante tambe mira bon adónan sin a bai serka e linesman. Anto importante ta si mi tin ku bisa nan tur ta komuniká ku otro via di e awor mi ta bisa e koi pasobra e sin mi ta kere e promé pinalti tambe e refri no por a mir'é nunka. Esei ta big Venlo Charles a a a disisi a disidí e pinalti einan pasobra esei ta da den un kontratake mi ta kere ni si e refri tin turbo e no por kore yega na un gade pa mir'é. Kiba mi ta kere einan sigur bo ta e echo kaba ku entre nan ku nan mes a tin duda di kiko mester a sosodé na e momento ei ta nifica algo cu ami cu bo como futbolista su bos ta conta. Sí, sí, wak, atrobe mi bolbe bisa mi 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 ta bay culpa Soncho. Un tremendo wega di fluit. Un tremendo wega di fluit, pero tin ora decisionnan, decisionnan abo ka cu cara pa hugada, un por core bin te aki nan mi puntra un forte fisica maleu cu bo riba distancia, kiko e hugada ta bira? Bo tin un linesman pa bo awor, ya se tampoco mir'é, ok, decision keda den bo man. Fine, si bo bisa ok, brik'é, brik'é, kla. Pero no kore bin buta un un fourth official, aba referee di wega, aba bin pone un fourth official, kiko bo tin buta, ki desishon bo tin buta riba hugada asina. Anto einan e koe e koe ya, e koe ta mata bo, bo bisa un empate wey, bo bai un verlenging, bo bo bai mira algo otro, bo comprende? Pero ya. E laatste dies minuut nan nos a mira algo otro kaba. Pero lokual ku mi por puntra ta, kiko ta e futuro pa ku Obi Rast Winklar? Pa mi bisa bo berdad, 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 mi a mi a tuma un desishon durante durante di kampeonato, mi a sinta papia, anto mi a manda un un mail pa pa Vespo apart, anto mi a bisa nan ku mi ta kere ku ta despues di kampeonato mi a wanta, wanta dikon pa diferente motibu, pero esei a keda den nos seno. Pero atrobe bo nan smak di bin usa bo tempu, hinka hopi tempu den koki. Anto atrobe no pa kulpa nan, refnan ta bin gewoon. Ryan, Lalo man serio, den e campeonato di ref nan a castiga diferente team ya be. Ta a perhudica diferente team cu mester den caya bes of cu mester cuminsa la gana. No pa critica ni nada pero no mester gewoon riba un lia. Tambe con cu mi app nan despues di wega mi bisa nan tal y tal cos tal y tal cos bo por haci miyo. Awor asina mi ta straight tambe. So si mi hungadornan tambe haci mi bisa nan tambe cu Ami no ta un hende ka bin veld pa yega aya ocho hende pa mi train. Mi a bai kas. Awel asina mi ta. Straight gewoon riba tur kos. Mi straight ku mi hungadónan, mi pone mi par disiplinario ku mi hungadónan pero no kastigá nan. Bo kastigá nan ora ku nan rabia bo ke bira bo ke bisa si ta mi hungadónan. No, pero hasi kos gewoon straight, real. Gewoon eh. Awo, Obi Ras agente liber, esaki ta nifiká ku Obi Ras ta e siguiente DT di SV Juventus? No, mi sa no tene parti, pero e ta sona un tiki extraño sí, pero mi no bisa nada, mi no bisa nada, pero lo cual sí cu mi por, mi por cuminsa sigura cu um, senior no mas. Senior no mas, mi ta prefera di bay hinca mi tempo den e e unan, den e unan mas chikito. Si mi hay un oportunidad di banda nan, lo mi bay hinca mi tempo den e parti unan. Ami ta tende bo bisa u. Anto tin algu ku bo salta. Dikon bo ta salta esaki? Pasobra ami lo bisa selekshonnan di u tambe bovoorbeeld. No, selekshon, manera awor ku mi a den un un sele un staf di selekshon moe, tambe mi welen pa sali. Mi welen pa sali dikon? Paso bo no haña bo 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 balor ku bo mester tin, bo mester haña. Anto bo mira e kon nan keda lora den mesun hendenan bo bisa ai no. Ma mi bai kansa mi tempu bai duna mi granito forsa di hendenan kon ke bo di ainan. Ami tin mester di konai no. Selekshon U 20, otra aña na kaminda, selekshon U 17, otra aña na kaminda. Ta bai tin mester di coach tantu pa U 17 plus U 20. No, no, tin hopi coach, tin hopi coach, mi kere tin, tin, FFB tin diferente coachnan nombrá ku nan a yama mihó, mi a laga nan drai ku nan coachnan, mi support gewoon, support Boneiru, pero no ku mi interesá den e parti bai coach selekshon. Ok, na Boneiru tin hopi team ku u yawe. Mi ke bisa bo un bon anochi, tur kos bon. Esaki bo ultimo palabranan? Bon, mi kier a yama e fanatikonan di Vespo danki pa a support Vespo henter e kampeonato. Jammer ku nos no a logra e lokualnan ku nos ta kere a logra pa bosnan komo fanatiko di Rincon bolbe yega bek pa mira un ekipo di Vespo riba pia bek despues di diesshete aña. Mi gradisimentu na boso, mi hopi kontento ku boso a support e muchanan henter e kampeonato. Y tambe, ya. Nada mas. Ok, esaki ta Obi Ras Winklaar, palabranan di un homber cu ta conoce futbol, un homber sigur sigur nan tin MD, tin sin papel pero cu hopi conocemento. Mientras tanto nos ta mirando akinan un bunita set up akinan di FFB preparando asina aki pa ricibi e campeonnan. Sanfried, algo diferente. Mi ta corda, e añanan prome ta tin premio pa subcampeon? Mi no sa. Segun mi tin mi wak ku mi daña kualke hende di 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 FFB pa puntra esaki. Aña pasá ta tin premio pa subkampion djayo? Tampoko no ta kòrda. Na mi pareser ami tampoko no ta kòrda esei. Segun mi no tabata tin. Mi ta kere e aña aki mi ta mira diferente kopa di kua di un di nan ta bai tin sigur sigur pa subkampion. Nos ta bai asina aki. Nos ta parando kinan sigur wardando kinan nos ta bai San Piet ban sigui mi wak con Leo ta bai wak kinan cu Boris cu nos ta on nos ta on. Sigur sigur kinan nos ta bai kinan preparando kinan. pa asina ki bai selebrá e kampion i e supkampion naturalmente i diferente mi ta kere premionan ku eigenlijk ta durante di kampionato. Hey. Sigur si. Ose ki nan a Rea Rincon ku Vespa aki separá riba vèlt pero ta di un bario nan ta sigur sigur den e bario di Rincon awe kon ku bai bin kon ku bo bir'é kon ku bo pon'é e bario di Rincon ta di fiesta kampion i supkampion ta di e bario di Rincon nos si akinan riba ban un ratu kuminsá nos si akinan riba podium nos tin Ayrton Cecilia aki pero mi no ta logra tende. Akinan mi tin Chopa. Wak e bisti aki. Chopa, bo tambe tin un di e kampionnan di e seis ei? Sè, di tres. E di tres kampion? Sè, nos a kohe na playa. Ah, sè, sè, sorry. Bo tin bo tin e di tres. Sí, esei tabata Kimen na bo tambe clave. forma parti di historia Real Rincon seis aña campeon consecutivo. Juisto, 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 corecto, corecto. Ya fe bo ta un hungador cu ta hunga bala di curason. Nan ta aweta dor cu nan curason nan por a bai cu e victoria. Pabien guy, pabien n'e bario di Rincon. Bo sa ca ah cua nan ta Ariba Peru so pa kibe rasha di Real aki. E no, exito ruman. Nan ta mas pidi sa, exito. Bo ta sigui bai asina ki Ayrton ta bai ku Ma bai mucho atras? Awo? Bo ta puntra nan. Awor si boso ta tende mi? Bo ta tende, bo ta tende mi? Ok, nos a bai kina mesora. Tende ki pone camera si gai. Ah, ok, no, pero tampoco no ta filmando. Aki na nos tin Sifmar Santiago, no? Sifmar Santiago a sali MVP di wega di final. Mi ta kere ku aki ta alasai di esaki ta alasai di basketbal. Pero nos tin aki nan Sifmar Santiago. Epa! Atei, ta mester ta pone koi riba mi. Bo ta, eh, ta prome bia. Bo comprende, nos ta bira e koi, anto sin sa, e koi ta cuminsa zona riba mi. Si cuminsa aña pasa mi un cos, wa. Ey, tende aki, tremendo, Sifmar Santiago, MVP di final. Esakinan ta cosnan cu nos ta haci aki na Boneiru. Mensen, e aki ta un celebracion total. Si bo no ta tey, bo a perde. Si bo tin hamber, bo tin cu warda un aña mas. Pero mi ta garantisa bo cu tur aña e cos aki ta asina aki. E locual cu nos a trece, e locual cu nos a brinda, segun mi e cos aki ta gewoon algo unico, tremendo, pero tremendo, pero tremendo futbol. Akinan Bruche Yanga tambe ta be wòrdu duná tambe e kampionnan di ekipo Real Rincon awe tambe kampion sigur sigur pa esaki. Nos tin ku bisa tambe mi ta bai un ratu akinan seka sea un ratu tende un ratu pa mi bo papia un ratu. Ryan ta bai buska hende kinan nan pa entrevistá. Ok, nos ta brinda, si? Nos ta ei. Y awor aki tin entregamento di premio. Bucha cabe tuma e premio di Copa Brucha Yanga. Y asina nos ta bay siguiendo entregando mas premio aki. Na, un saludo ata aki. Mira aki un pabien pa señor James Pablo Kroon. Nos ta para riba e yerba cu ta firma na nomber di James Pablo Kroon. Un feliz anochi. Pabien James. Asumi sa cu abo ta real bo ta. Bon, bon, mi ta fanátiko di Real, pero tur hende sa ta team, dos team di Rincon, mi ta felisitá tur dos pasobra mi a apoyá Vespo tambe dia ku nan hunga kontra Flamingo, ke men di nos awe nochi ta algu grandi, un fiesta di futbòl mi tin ku bisa, tremendo transmishon di parti boso tambe, pabien sigui e bon trabou pasobra Boso duna e futbòl boneriano un koló. Mesun kos bo ta wak esun di nos na televishon, bo por mira tambe esunnan internashonal. Anto un tin un tin basi bisa ta mesun nivel. Ke beni hopi bon trabou i sigui ku esaki i awe nochi nos por a mira un stadion manera boso bisa lata lata i sumamente kontentu kon e anochi a desaroyá. Esei ta bèrdat. Mi ta kere ku awe pa un wega di Boneiru nos ta kiba rèkòrt na asistensia di fanátikonan ku a bin wak e wega. Sigur sigur. Nos ta demostrá un biaha mas ku dia ku e stadion a wòrdu. Drechá ku nos por a hunga weganan internashonal i si bo mira nos ekiponan tur, tur ka partisipá na e kampionato, nos nivel di futbòl ta sigui krese i mi ta kere kada hungadó, coachnan, pabien pa e bon trabou pasobra nos tin ku laga tur kosnan ku por ta ta ménos bon pero nos tin ku bisa ku tantu tur ekiponan ku a hunga te final y esunnan tambe ka hunga pa Copa FFA a haci un tremendo demostracion di futbol y nos futbol tin futuro y manera awe nochi e hobennan cu boso a saca tambe ta duna tambe e e e animo na nos hobennan pa nan por sigui y esaki tambe pabien na boso 94.7 y sigui cu e bon trabou aki pasobra awe nochi nos a bibe hunto cu boso tambe. James, Bo sa, bo di nos a saca e hobennan. Esei a nan un señal cu bo ta sinta den stadion aki, anto bo ta sigui e wega riba telefon. Si, claro. Pasobra bo mester mira, bo ta wak, bo tende comentarionan pasobra manera bo sa bisa, tin cos cu e refri ta mira cu boso ta mira, y den caso tin cos cu nos ta mira of cu boso, nos no ta mira, bo si ta mira y nos ta wak y analis'é. Bos de var. Danki James, sigui celebra. Danki danki y un pabien na tanto Vespo, fanaticonan di Vespo y fanaticonan di Real y sigui ke e e bon trabou pa sigui promove nos futbol na Boneiru. Danki James, nos ta sigui combersa. Tin cu trece bo den programa un bia mas. Sigur sigur, nos ta ey, bo mes sa. Un yamada. Un yamada nos ta ey. Esaki ta James Pablo Kroon, e ta gran fanatico di Real Rincon, pero su curason ta bati Den Rincon cu tur team. Si lanta un team mañan tambe, nan yamele cualke otro team mas el a birele tambe. Entonces asina James? Claro. Ok, danki. Esei tabata James Kroon nos a combersa cune. Si, um, nos wak ken mas nos por combersa cune. Uh, ora cu nan ta wardando pa bai entrega premio na e, e medayanan cu nos ta bai entrega na e hungadornan di uh, di Vespa como subcampeon y mas despues nan ta bay entrega tambe na e ekipo di Real Rincon cu a titula campeon. Nos ta wak ken mas nos por combersa, bastante mucha riba tereno, bastante hoben riba tereno. Nos ta wak nos por combersa cu Caluco tambe. Caluco, Nos tin Caluco cu ta presidente di Real Rincon hunto cu nos. Caluco, un pabien, um, seis aña consecutivo. Renny, bo nochi, bo radio escuchanan, bo nochi. Um, sí, sigur cu sí, seis aña, un record nobo. Um, ja, uh, ki mi por bisa, echt uh, emociona, um, contento di mi alma. Um, ta hopi Prome ku e seis añanan aki nos a struggle mane Jayo a bisa siman basa struggle keda sali subkampion, subkampion, subkampion manera dies aña sigui ku ta mas of nos ta kai na di tres luga kai for di e final un bia so si mi no ta era of ta dos den tur e dies añanan ei anto despues ora nos a sinti e e e e dulsura di ta kampion bia nos a sigui ban sigui kuné ban sigui kuné nos a pèrdie e siguiente aña Den ku Flamingo na aña 2018, no, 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 dieseis, dieseis, pero despues di esei, 2017, diesocho, diesnuebe, bien ariba, tur nos a piki te awe ku nos a yega di seis i nos a kibra e rèkòrt ku ta na nòmber di Juventus pa sinku aña sigui. Sigur ku si. Korekto. Awor aki bo sa ku e bo sa logra un dje metanan, pero mi ta bai mesora riba e parti kaminda bo sa tin ku bai hunga den e Caribe Cup shi tambe ku e ultimo añanan ta Real Rincon ta representa Boneiru. Sigur ku si. E siman aki nos ta bai selebrá un tiki, pero otro siman, otro weekend mesora e e kabesnan ta bira pareu bek pasobra nos tin un kompromiso awe. Na un luna nos tin kompromiso na Kòrsou kontra un ekipo di Frans Guyana y ya bo mes sa bo tin cu sigui den running casualmente awe un un ekipo di Boneiru a a pidi mi a a bel mi combersa ey ke hubo nos por dal un par di wega di fogeo pa tene nos den running ya nos no ta de cay den un dip anto ora bo tin cu bay Corsou bek bo no bo no ta bo no ta cla p'e dus ta algo cu mi ta bay combersa cu mi directiva sigur sigur Anto di tal forma cu cu nos por make it happen pa nos keda den running. Nos a kere train sowiso, pero si bo tin un wega di fogeo ta mas miho ainda. Den e campeonato di Caribbean Cup Sheet, Nos a komprendé bos Real ta bai reforsá pasobra nos a komprendé di CFU ku bo no tin mag di reforsá. No, bo no tin mag di reforsá, nan nos bisa manera reforsá nan ke men di un hende ku no ta hungando aktualmente den bo kampionato. Ke men di un ehèmpel, awor ku e kampionato kaba, nos transfer window ta habri. Esei ta nifiká ku ami por hasi un kambio pasobra tur e hungadónan ku a hunga den otro ekiponan na Boneiru ki a hunga den nos kampionato. Dus ku otro palabra, mi por pidi un transfer pa nan si nan ke bini, anto e ora ei bai ku nan pasobra e ora ei FFB ta duna orden, anto e ora ei si di nos ta kontá pasobra nos wendo ta abrí. Pero Kòrsou, dor ku nan wendo ta será, nan no por hasi esei. Anto di di otro manera locual cu Corsou a bisa nan tabata kier a bin cu hungadónan cu ta hunga otro caminda. Cu no ta hunga den manera mi a comprende nan ta kier bai cu Papa cu ta hunga aki y no na Corsou. Jeron ta hunga aki no na Corsou. Diana cu ta hunga aki no na Corsou. Dus ki ta pasa nan no por hunga den un ekipo di di Corsou. Di otro banda di cu Real si nan lo por hunga dicon pasobra nan hunga den campeonato di Boneiru. Esei ta e e verschil ku tin. Pero mi ta kere nos ta bai ku nos ekipo aki ku nos tin aki, ku nos a lucha kuné. Paso bo mes sa, tur hende ta wak, ok, bo a sali kampion. En bèrdat bo tin ku bai afó, anto esei no ta nada leuk pa bo muchanan ku ta kresiendo, biniendo. Nos tin un par ku ta bayendo pa studia afó awor. Nos ta bai hasi nos bèst pa nos bai ku un bon ekipo bai representá Boneiru sigur sigur. Y ya, bo a papia tur cos caba, pero toch mi ke haci bo e pregunta. Ki di berdad tin cu bosan ta kere a reforsa cu Jonathan Libian? Mi no por bisa por ami tin e stafnan yega cu ami nos ta evalue. Nos ta evalue anto anto wak si e ta algo cu por sosode. Pero atrobe nos ta konsiente di e tur e reglanan ku tin, anto a base di esei nos ta tuma tuma desishonnan. Nos nos ta wak tambe nos propio seno kiko nos nos tin. Pasobra nos tin hungadónan ku ta bai for di half yüli kaba pa estudio dor ku nan a kaba skol kesei nan ta bai nan ta bai Hulanda. Dus atrobe tin ta keda pero atrobe bo tin ku wak kon bo kon bo nivel kon nan nivel ta etcetera etcetera. Pero nos tin un bon ekipo ku nos por hasi hopi kos na Club Shield. Danki Caluco. Ultimo palabra. Bon, mi kier a yama danki na tur e fanaticadanan tanto di Vespo como Real cu a bin awe nochi den stadion aki pa apoya nan ekipo. E wega a draai hopi bon, un bon partido sigur cu sigur. Mi ta kere nan haña un catedra di un partido di bala pa nan a mira. Y ya, esunnan cu hinca mas tanto gol ta gana. Pero atrobe mi kier a desea nan tur, como ta bisa, tanto Vespo pabien cu e titulo di subcampeon y tambe na tur e fanaticonan di Real pabien cu e logro cu nos a kibra un record di seis aña sigui. Danki Caluco, asina cu nos a combersa cu Caluco, e ta presidente di Real Rincon y nan a titula campeon y bo a scuchele tambe, nan ta cla tambe pa bay pa Caribbean Club Shield Kemen Corsou, warda pasobra Real ta bin abou seis bia consecutivo campeon, un un historia marca na Boneiru despues cu Juventus tabata ekipo cu ta tin e parti aki di sinku bia consecutivo, despues Real tambe a empata cu nan na sinku, awor aki Real a pasa pa e parti di domina e tabla di campeon como seis bia campeon consecutivo. Nos ta sigui celebra den stadion aki hunto cu e campeon awor aki ta bay tin e momento caminda cu nan ta bay duna premio n'e campeon, e copa n'e campeon di Boneiru Real Rincon seis aña consecutivo campeon di Boneiru. Esaki ta bay den e bukinan skirbi di FFB. Nos ta sigui ku nos imágennan, nos imágennan nos ta sigui kuné pa bo mira tur lokual ku ta sosodé aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos a komprondé ku pafó tambe tin un kantidat di premio ta bai wòrdu partí pa tur hendenan ku ke sa di mi amigu Son. Son el perro caliente tambe a arma su stage pafó ku masha hopi premio mes ku nan tin pa loke ta trata ekipo. nan ku òf e hungadornan ku a wòrdu premiá, ekiponan tur ku a wòrdu premiá tambe pafó nan ta sigui parti premio. Mientras tanto awor aki nan ta bai entregá e medayanan i e trofeonan di e kopa na e ekipo kampion di Boneiru i sigur algu grandi nos futbòl di Boneiru a demostrá un bia mas atrobe ku den Karibe e futbòl di Boneiru ta e futbòl di mas alegre, e fanátikonan, e futbòl di mas kayente kaminda nos futbolistanan ta duna espektákulo, fanátikonan ta duna espektákulo, asta e mamamenti gai ta grandi ora ku nos ta papia di futbòl di Boneiru. Tur kos por pasa, pero aki tur hende ta keda mesun kontentu ku otro. Esaki tabata Bos di Boneiru, Bos di Boneiru kaminda nos a bisa bo. Fe ora nos a kuminsá, nos tabata ta un ranká te final. Ahan, esei ta e team narador i tambe henter e team di Bos di Boneiru, e kamaramennan Double D, tatin Double D, tatin Sam, tabata tin. Sí, tende ki, ata, ata nan nomber ki. Sí, ata tin Daniel. Aha, nos a tin tambe. Justin. Justin, tras di camera, tambe nos a tin, laat mira ki, otro camera, por mira, bo tin ku sali for tras e camera, anto bin para dilanti e camera, anto bisa nan, esaki ta. Ah, esaki ta Miro, nos ta ei. Aha, otro camera man ku ta tin, esunnan ku nos a tin Siki Coucho, Siki! Siki Coucho, bini un rato. Siki Coucho tambe a yuda nos den e parti di e transmision aki. E tabata un dje naradornan. E no ke bini, e ta tambe nos tin Ryan Marta. Ryan Marta tambe tabata e comentarista ku nos tabata tin huntu ku nos den e transmision. Nos ta tin Sharita Silva piloto, awor ke ta ku vakansi. Ami a bai ku vakansi, bin bek, Sharita bai ku vakansi. Saludo pa Sharita na Hulanda. Na studio nos tabata tin, na studio ta Sharkinho tabata ta na studio, awe Sharkinho ta tras e konopinan den e container aki. Nos ta tin Boris, Boris tur hende konosé Boris awor aki. I tambe nos ta tin el Esun mes, esun mes, esun mes ta Feliciano piloto. Feliciano ta lantá ainda shonnan? Feliciano ta lantá? Sa, Feliciano mester ta lantá e tambe ta forma parti di e e team narador di Bos di Boneiru y n'e momentonan aki nos ta mira nan ta entregando e copa na e campeonnan di Boneiru pa di seis aña consecutivo Real Rincon. Ato tremendo organisador organisacion FFB sigur tabata e aña aki atrobe den nos futbol di Boneiru. Awe nos a kiba un record pa loke ta trata asistencia di fanaticonan pa un final den bario di Rincon. Lo nos bai wak cu ta riba den henter Boneiru pasobra ta ora nos haña e resultado di e asistencia nos por bisa bo cu esey ta berdad. Pero sigur den bario di Rincon pa un partido di futbol fanatico de sobra ta tin aki den stadion. Di Playa, di Rincon, di Corsou, di Aruba, di Hulanda. Real Rincon ta celebrando. Nos ta mir'é riba nos pantaya. Nos di Boneiru semper bai a trece bo e narracion cu semper bo a gusta te den bo curason. Ami tabata Renny Winklaar hunto cu tur nos compañenan, henter e staff di transmision cu nos tabata tin, tur nos Koleganan kompañá nos. Nos kier a yama bosnan danki, vuurwerk a bai laira i te na un otro oportunidat ora ku nos bin bek un ranká te final.